amagenderero kera Jumamosi korwa ense eyemo y'amaragoba, Gusii, Kenya, na ense engima nigo etegererete. Ninki okorina kera ase okogenda? Tiga ngotosike omosayansi. Omosayansi eye neyende. Tosike abanto be chipigipigi, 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 tosike abanto be chipigipigi. Bodaboda negasi buna echinde, oyobwate obochai karue asinde, abarundia ababoda nabanto buna intwe, babwate chifamiri nabana buna inwe. Ekeene gekwanu chiakonyire abange, naende timweba chiarikire abande, abande chitaoni abande risabu, otabarokore noaka chisabu. Ntaete nkwano obuya bwaye, egokonya omorundia bwagachera mwaye, akeirie oboibi ase ebinyoro, chikogenda kera ase mpaka ebigoro, chikoira abanto chisabari, chiaira abarwaire nyagetari, abang'ina boigo chiabaira chichiiro, naende chiakonya gosomba emesigo. Tosike abanto be chipigipigi, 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 tosike abanto be chipigipigi. Oyomaete gose buna ebwate ebitoki, kogochiesa monero nabo egogosoki, egendi ng'oraye toyeminyoki, egere edumu ekonya goki, beka ereflector amo nerimeti, okeye eriogi ase eredi, obwate amachiko y'oborundia, kero ore para tegotumia, yogosiba egechenge pungusa koranche, otabwati ebisero birigie koranche, otiringie erieta ri'abanto ba boda, nekeene ngoteba tobaisa gobota, tiga ngotosike chipigipigi, naboigo abarundia chipigipigi, abanto abaronge tosigete, nainwe boigo mosigete. Tosike abanto be chipigipigi, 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 tosike abanto be chipigipigi. Etoyeminyoki egere edumu ekonya goki, beka ereflector amo nerimeti, okeye eriogi ase eredi, obwate amachiko y'oborundia, kero ore para tegotumia, yogosiba egechenge pungusa koranche, otabwati ebisero birigie koranche, otiringie erieta ri'abanto ba boda, nekeene ngoteba tobaisa gobota, tiga ngotosike chipigipigi, naboigo abarundia chipigipigi, abanto abaronge tosigete, nainwe boigo mosigete. Tosike abanto be chipigipigi, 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 tosike abanto be chipigipigi. Ninki okorina kera ase okogenda? Tiga nkotosike. Ninki okorina kera ase okogenda? Tiga nkotosike. Tobasike abanto ba Wahitaji huduma bora za matibabu? The Nairobi Family and Maternity Hospital utapata huduma mbalimbali na kurekebishwa kama upasuaji wa vaginoplasty. Vaginoplasty ni upasuaji unaofanywa ili kurekebisha fistula. Fistula ni Ile shida ambayo mama anapata wakati anaenda kujifungua, yawezekana wakati ulikuwa unajifungua uliweza kuraruka vibaya na hukuweza kushonwa vile inatakikana. Yawezekana hata ukikohoa ama kubeba kitu mzito unajipata umepitisha haja kubwa ama ndogo bila kuweza kujizuia. Hata wakati mwingine waweza kushindwa kufika msalani ukaweze kujisaidia kwa njia ya kawaida. Wanazo laparoscopic surgeries for all gynecological conditions kama vile fibroids, ovarian cysts, hysterectomy, ectopic pregnancies na upasuaji wa kutafuta magonjwa. Pia wanayo hysteroscopy ya kurekebisha infertility, cystoscopy ya kusaidia kuponya magonjwa ya kibofu cha mkojo. Pia wanatibu magonjwa mengine yote katika inpatient na outpatient. Remember, kama umejiandikisha na SHA usihofu. The Nairobi Family and Maternity Hospital wameidhinishwa kukuhudumia katika inpatient na outpatient. Wapigie simu kwa nambari 0711526162 au 0731389389. Vilevile wapata kupitia 0720258887. Unaweza watembelea katika eneo la Upper Hill Egesa, Kisii, katika barabara ya Kisii Nyathieko. The Nairobi Family and Maternity Hospital, because your health matters. Kila rituko rya Jumamosi gochakera ensemo ya maragoba. Abarai n'amagenderero. Abarai n'amagenderero. Abarai n'amagenderero. Nonde emega igana n'ebikoroto bionsi bine echibuti ntegererete omoroberio bwa abarai n'amagenderero. Bwate tariki na Nyachae Brian Brrrr Bright. Oyio ore eriboti y'amang'ana y'oborayi obuya ase gosiya engima. Brrrr Bright. Brrrr Bright. Agotukere na gokoboreria ria kurengete rituko ase erinde buno mo Kenya obobo gose bwanchere gotaiyo. Abarai n'amagenderero kila Jumamosi korwa ensemo ya maragoba Gusii Kenya n'ensingi manigetegererete. Right, asante sana kabisa mwancho muthikiriri Radio Vuna 102.0 FM marugoba ya bene sana kabisa mwancho muthikiriri unana kumanya kuruga buri tang'ani lero tukumulikira e sector ya boda boda obokoreri bwa bana boda boda ane nase e municipality ya Kisii ndi nabara ase sector yuga igase e studio abunde tuguchikonyora kobanko ari bagase kageteri getambe banyare koba bagutukwania erinto soye mase motorero obokoreri ase sector yunga kiere lakini ntaraba ari bagamanyia sombwa aterete korwa erieta sotegerete korwa ase obwango ase obwango gwetera 0704102102 0785 102102 Radio Vuna halo. Halo Radio Funa. Bro Bright. Wairire buya. Wirete buya. Ani muranga suta. Pamoja na watu na Irene Ondora. Right, asante sana Radio Vuna halo. Right, asante sana kabisa my brother. Vuna Radio halo. Ero Thierry Bro Bright wairire buya studio. Inche mbuyanda kabisa. Aiyo kwa ikire masombe batase ntereba yo bokombe botoka. Na watu ko makomo bakegera gukora. Right, asante sana kabisa my brother kurwa sensemeyo ya masongo asoko manyenga uko area sing'encho enkwana iga ya masemo nabana bodaboda Radio Vuna halo. Wairete buya. Mbora kipindi cha maendeleo na kinganyete. All right. Right, asante sana kabisa Geta D Radio Vuna halo. Hello. Okay, Radio Vuna halo. Hello. Ehe. David. David Mugende Ikoro Buriana. Alright. Niko ndani. Safi, asante sana kabisa David Mogende. Radio Vuna, halo. Halo Radio Funa. Samson ondi okuria moni. No tuganyererete amagenderero. Safi, asante. Radio Vuna, halo. Halo, Ehe. Ehe. Maureen Nyaboki fundi wa matandiko. Alright. Boni gangu kwana kurubirongo. Sawa. Naondi. Safi, asante sana kabisa Madam Vuna. Radio, halo. Anje noonde metema mwana atongire. Alright. Mara wa Teresi aliyekuwa karibu. Asante sana kabisa Teresi. Radio Vuna, halo. Ehe. Njende sambamba. Kama kawaida mbora nikisiche kuruchisa mujisamba. Ngotegerete buya nando magenyo nanda magendro atotegete mbia mono no torama kabisa wakati zoko. Safi, asante sana kabisa ngirebire chomweli aseng'encho chensa. Halo. Yofunaro. Ehe. Urabright wairire. Bwerere. Enero isini kibosolo nyanko begatongo. Abutuganyirete batasomi na bakokora igasipara. Alright, asante. Vuna. Halo Radio Funa. Ehe. Samuel Oweri kurunya Kongo. Yes, Samuel. Pamoja mpaka mwisho. Right. Right, asante sana kabisa. Basi bono mwanchi motigiriri yemase monte tonyara koba togosoa nkwani igaso botuko boiga bwarero no botambe chinkwana ngokwariganiria ase omoroberi bwa barai na amagendero tari chinkwana chigotokuna tubuna omogusi korende ne chinkwana chigotokuna buna omokenya. Right, asante sana kabisa bana mwanchi matigili nkonyolinga nkwana igere live aso mutandao o Facebook nabo igaso mutandao YouTube nabo kurigereria masemo nabo nabo kondikira SMS ase 0706102102 bune nkwana yegendera tente chakorwa soko bako kwane gokobe mwaligani murayo liga igase studio. Karibu sana karongo kwali baga igaso gokwania omotegereri na komamanyi biyerietanga ayeningo. Asante sana. Aso twarigani asamareta ngoro kwa His Excellency Honorable James Oyeyo Aminga, eye che overall chairman Kisii Municipality stage ngokora ne ya Quickmart abuno mbwaterete kebago. Alright. Chitaito naroro ni chinyinge His Excellency buno konya koenda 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 mate chiko na komenta buno kona ko qualify kwa mento. Kujenda komenta. So His Excellency nero His Excellency Honorable Honorable Nero James Oyeyo Aminga. Overall chairman. Okay. Kisii Municipality. All right. Yeah. Asante sana. Karibu sana Oyeyo se studio. Asoba tuko boiga bwalera kero tukuchigosanga manga what the stage onirili? Quickmart. Quickmart. Yeah. All right, very good. Kurasa kwa ni guko ni nero morayo ndiga se studio ngoli baganae okwani motegereri na komanyiria tangaye ningo. Nende boyira biyo motegereri. Samaria tanje ngoro kupito boko. Richard igondo mu machoge church. Lakini naongo kolera boda boda ase stage ekor kumenyinkwa. Nende nigonde nachore tumuna omu vice secretary. Tore no muntu okoro ku Deft Omonso. Oyoro mugetutu as my general secretary. Bwe town ingi. Nende bwango iga mbante bindara act as the vice acting chairman ya Kisii Municipality. Igona nje na ikiraiga tukwanira amagenderero tuiguna ki ng'aki boda boda yaitu no mwerekeo no ritukuya. Naki ekindaga tuyo murari. All right. So nyukore acting vice chairperson whatever. Hey. Iga ino vice boyeyo. Yaya. Inche no ye ya stayo to kalaimu amo. Inche gondo mu vice acting chairman bwo muntu kwa bas. Asenge njo mu vice oye orengo ororo otigira mangana boda bo a boda boda ochire isikari atagete kobe chairman. Bono rende nche nkin ke kogeranda atige ntobwaterana na bas asenge njo vacancy njanya kobasobora. Alright. Oyeyo I expected Richard gateba ng'a ere nomo vice chairperson naye noboro chairperson, I expected ng'a nomo vice oo. Obo oborai obo mbori engaki yaye yaerete, oborai bwa basi bwachoretwe 2021, October 17th, bware koera 2024, lakini ase eng'encho omogabana ababwatereire angire gosika richiko ria bodaboda, ogenderere kobabeka omomincha ne richiko. The right leadership ero bono neye bono onde, buna overall chairman, Kisii Municipality. Etitle eye nayetegeti tariki tatu, ekero omochairman oro twachorete gokora nere aresign ase eng'encho tare konyara gasi, agajoin Abasi buna emember, bono agasoa Transcorp Sacco. Ase eng'encho ofisi yatigara bosa, the electoral college eyio egotenenera amang'ana ya obochori na emerobererio ya chikura, bakang'a ribaga erio buna overall chairman. For 90 days nde ofisi ng'ariganie obochori bwa okoreplace omochairman bwe municipality. Igo ase oborai bwa basi mbori bwaerete lakini omogabana abwaterete angire goto recognize we are the intwe intwe abarai baria tore legitimate tobwenerete gosoa ofisi tokore egasi lakini ase eng'encho na omogabana ogokoara abanto basoa ofisi bakora egasi, bono atosiegete lakini ntobwate abanto abange bare ase tore, baria batochorete togokorera egasi. Alright, so for the record, oborai bwa boda boda obochori ndi bwakoretwe riomoiso ase municipality ya Kisii? Tarehe kumi na ilikuwa ni 2021 tarehe kumi na saba motienyi ikomi. 2021? 2021, bware koera tarehe kumi na saba mwezi wa kumi 2024. So babwenerete kobabiisia emiaka erenga? Etato. Emiaka etato. Yeah. Kera engaki So, eye tobwenerete kogenda chikura. Mbarabwo bachoretwe ase obochori obo? Obwo tarehe 21 mwezi wa 2021 omwaka 2021. Yes. Abachoretwe na abasochoretwe buna chairman. Bagachorwa na evice yaye buna Moses, omosecretary general are korokwa Omonso, omovice oye noyo Peter Oboko, ntobwate na abande among others. So abwo nabwo bachoretwe in 2021. Nere na contested. I was already contest at that time, naborete chikura. Obo chairman gose? Obo chairman. Akabua. Engaki eye ya 2021 nkabua. Yeah. Alright. Naende ogancherana. Yeah, I was the only candidate nabasignereti baria babuete, bagasoa office for 3 years kiara kore 2024. I was the only candidate nabeta chikura echio mpaka omoiso, naende baria bairete nkabaagi, nkabaa okoboko, nkabasaina it is in record, nkabatebia batokorere egasi. Lakini ekero ekero goika ofisi bagaonchoka, bagachaka koemboka abana Goika bodaboda. naende otebe ng'aki gwachorete koba evice Alright. echairman. Batera, gocha torabwo Ngocha torabwo, gocha torabwo Peter. So nki kiabete obochori oyo botakorekanete 2024 koreng'ana naye? Onye obochori bogente gokorekana 3 years after. Obochori obo mbwatwarete issue after one years in office, chisegi nchiabete etown, I think you are aware. Abanto abange bagasa abande bagasamberwa chinyomba, abanto abande bakabunwa amagoro na emegongo, bono iga bakorire several operations mbarabwena, ebinto biabeire ebinge, nkwaroche ebinto biarenge copied. Abanto bagoiterwa chipikipiki mogaso igoro, you saw, oborai bokaba obobe, mpaka togatamera the national government, aye tingocha engaki abanajeshi batometwe ko aba abanto ba general service unit korwa Nairobi batometwe, bagacha ase ofisi eria yabo Peter Oboko yarenge. Naende otebe Tiga nkwachorete ndakora. koba evice Okay. yaani Bakayebeka, advisor. bakayebeka, Nachorete koba bakayebeka advisor esirote in that eria- office. Kwaterwa ribaga riao. Kwaigure ribaga. Yes. Bakayebeka esirotebu eria ekomakia ase are buna ecrime scene. Egasiekwa for one full year. Abanto abwo mbatogete mpaka ne kirudi weapons, bagatoka mpaka ne chitear gas, ofisi eria egasiekwa. Ekero yasiekwa, finally eyacha koigurwa rita ring'ao bono, but iga ere out of bound. Igo chikura nchiabwenerete goakwa later 2024, ekero baria boboa ng'a tokogenda chikura, abanto aba bakorundi batwarire ogotaisaneka na oboraai bwabo mbabwati confidence nabarabwo, bakarora nabo barabwo. Alafu ne omogabana oyo oroo, ase eng'encho anchete abarai aba akarora omonto omong'ao ogocha, nabo arabe tamoira buna oyo oroo bono, akaenderera kobwaterera abwo. Mamincha ne richiko ria bodaboda riria basaineti, ekero babwakire chikura. Alright, so you are saying chisegi echio chiarenge ororo oborai boria bwachoretwe nobwo nabwo bwarenge magega ye chisegi echio? Gento getari gento kere bobe citizen record, nkere CCTV, nkere police stations, it is all over mpaka Nairobi mbakemanyete, general service units mbarure Nairobi bagasieka office you saw them. It is in the public domain. Alright. It is not my issue, it is the issue eye ere kera omonto ayemaete. Alright. Eh, oboke ekero ngocha asore kulingana na amaereso aye oiyeyo obochori bwabwente konyara koba okorekana 2024 iga emineti ng'a oborai bono bore bono abise igo ore bore mamincha ne richiko rieno ria bodaboda is that correct? Eh, inche omorai, tinteti goteba ng'a nintete goetete anchera ende yonsi, koreng'ana na aywo agokwana. Ntwachoretwe, ekero twachoretwe ntwarenge na omonto okorokwa Oyeyo, with other contestant ba contesteti under chairman leadership. Na inche oise korigereria iga iga ekero onde as a vice secretary, igo narenge kobwatia omochenero secretary, lakini ntwabwate ebikundi ebinge. bia boda boda, kera omonto akontesteti, na ekero twakontesteti ase amang'ana aya ya leadership, lakini goika omobuya akore ki? Atoke. Na ekero omobuya atogete, oyo oyo namwancheranete. Oyio orenge Abbas. Orenge Abbas as the chairman ya Kisii Town Boda Boda Operators Association, Association, whereby Ekero togoisaransa mpaka toikere toche gochora Abbas, ntoisaransete ase inse y'omote bw'eriembe, aria Nyamataro twabete hosted na omonto okorokwa Mathias Ototo, oyio ore omogetutu buna oyo are omogetutu. Omonto oirete obochairman na omogetu, evice chairman yaye akarwa Nyariba akarwa Nyaribari. Na inche ekero tokoenda as as my general secretary arwete bogetutu, na inche inde buna evice secretary yaye, indwete bomachoge. Lakini ng'ai ngokorera ebiasara biane? Kisii municipality. Togatwara omonto onde okorokwa etreasurer, togatwara evice treasurer, etreasurer erwete Bonchari, togatwara evice treasurer erwete araria Nyaribari, whereby na omonyaribari naende are evice chairman chairman. Togatwara espokesman erwete araria Bonchari, togatwara ecoordinator erwete araria Nyaribari, togatwara etop security erwete araria Nyaribari, togatwara omonto okorokwa evice top security ase under leadership ya bodaboda ere under Kisii town bodaboda operators whereby Monto okorokwa Mike Mose arenge gotoraa, nere twaa kenda ekero twa omonto okorokwa Maina, obointerview, bakora siasa igo na omogabana orenge ororo ekero bakora siasa eywo, orangeria abanto gochia maate iga iga daraja mbili, oteria eria ng'aki ekorokwa onye konyemanyete. Okay, carry on. Njarenge oo. Hoteli eye, baika bateba naki, egento kere ororo nkeria naki, bono omanyete batebire maino atenenere for three months. Twachire twasugumire Abasi osoire as a leader, twasoire oo na omonto okorokwa Gavana Ongwae who is our former governor, tatagete goto recognize. Ntwarenge ang'e kogenda election, ekero twaika election intwe twachorwa chitariki ikomi na isano ibere yarenge on a Sunday, omotienyi o ikomi 2021. Mpaka bono iga, buna twaikire iga, intwe ase taiyo, ase under the leadership of our pass, oyo otebire, abana boda boda mbare basambeire chinyomba, tarakwanera mbare baitire bakure. Tarakwanera mbare babunanuywe mpaka bakorire ki? Basa yaani mbabwati nonye na amagoro, bande mbabwate challenges, mpaka nonye nere oyomo. In that office, ntwacha twasoka korwa ororo, abanto bakorokwa the G7, twagenda isiko under the leadership of Aba Abbas, whereby Oyo ochoretwe nere osaineretie Abbas as the chairman, the chairman. Oyeyo. Oyeyo. Lakini rende ekero twasoka tokabatebia ekemaene. Iga ase Ntoroche amagoso. Iga ase agosaini na obochori bonde obong'ao gose bori bwa 2021. Oborai bwa Abbas. Oborai bwa Abbas. Agosapoti Aba, agachorwa mpaka as an advisor in that office. I wonder. Eywo 2021 bado? 2021, 2022, 23 mpaka 2024. Nere oragotebie ndi arwete koba advisor in that office. Ekero twasoka, abanto seven, twatebire Abbas nabwate amago amagoso. Ekero twasokire isiko twatebire Abbas nabwate amagoso, under disciplinary as a vice chairman, Ing'o orenge oo? Nomonto okorokwa Moses Ondieki. Moses Ondieki oyio okobanga ekero oyo ako advise, nki are go advise chairman, nki are go advise Moses. Ekero twasoa ase amang'ana ayio twakora, rende yachire unit eyio agoteba yatomirwe yasiekire the office. Naki ofisi eye yasiekwa because of us, because intwe tokorika amarube, twateba ofisi eye ngochanda ere omwana bodaboda, ing'o ore ase advisor? Noyo eyo. Osoire ororo ase an adva ase an advisor. Abana bodaboda baitirwe etown. Ntobwate omonto okorokwa Fred Nunda, Fred Nunda obeire in this industry for a long time, ekero aberire in for a long time, inche egento ndatebe, what our riders na abarai baria bare in the municipality, what they don't want nokobwaterana tobe amo. Alright. Tinkonyara go blame gose na omogavana, lakini kera omonto nabwate a self interest eyio atagete mwana boda boda tanyora. Okay, koreng'ana na amaereso yeyo mwabwenerete kobabisa mpaka 2024. 2024, hiyo ni ukweli. That is correct. But you are still in office. Eyio ng'aki Yes. ekonyarekana. Ng'aki ekonyarekana. Ichiko ki mokobwatia? Ah, twabeire togosiana ase amang'ana a boda bo a boda boda, whereby oyo naende oikire ong'usire korwa ime koba eadvisor ya ba naende no Tigana- no understand ti tiga tong'anchera ase omonto nini? advisor. Amineti Ng'anchera ake igo mobore maswali. Amineti akore, yes. Omonto okoa advice omochairman nkiaganeri goko nkiaganeri gokora. Naende twachire isiko aa, tokobatebia bono tiga togende election ekero obochori bwaikire after Abbas akorwa ofisi ekiagera natigarete na abarai bata batato in the office. Togochi gotema kobwaterana iga iga tokobwaterana, igo Fred nonde obwatirwe na echela akorete ki? Yaani iga are ecollege, akobundusu, inki keganeiri? Torambori goikera gati iga ng'aki ache obwatwe, gento gete ng'aki Ndoche kiaba iga togokwana na iga omonto na taiyo. iga. Eh, okay, taiyo, Alright. but goika torakwane aywo ase eng'encho taiyo aa, lakini naro aa. Ekero yaikeire aa, ng'aki twacha twatoka in office, ntwarangerigwe emeeting, latest, whereby oyo Fred agokwana osokire. Omorari tiga ndamoborie Omonto amaswali. okorokwa Abbas noare. Chistory echi ntambe. Abwo babwate Chistory esegi. ngoko nebiusi Koraigwa? Okay. Babwate Tiga moborie amaswali chisegi, kwanza. Alright. chisegi in the municipality. Bosongo noere. Okay. Ring'ana Tobwate, rimwamu koraigwa, tobwate ntobwate kobori nere. bosongo, Alright, aso- togatwara Kisii Are you municipality boda legitimately boda. in office? Alright, oye. Uh-huh. Yes, Peter. Ofisi eye bare ime, nkoragwere ne richiko Hold on, gose ne ngokwana naki bono riko. batoka ofisi? Ngokwana riko. Ntobwate inche tokwana on confuse, ntobwate egento tokoroka Kisii municipality, Bosongo, boda boda, togatwara na Kisii town boda boda. So Kisii Ng'aki municipality ng'ichete koba ase vice acting chairman onange eki nakio oganeirie kombo no riswali kombora. neri obochori bobwente okorekana 2024 mbokorekaneti and you are still in office igo morabisia ase ichiko ki? Ekero bwaganeire gokorekana, abasikari mbachete bagasieka the office, oyo eye omonyene as advisor nere ogenda oigora the office with the spokesman, with the treasurer, baigora the office. Ekero baigoire, omonto okorokwa Kevin Mbadi ochire, eriaka renge, eria gatato ekero office yaigoirwe. Aaria maate ase yasiegetwe. Omonto okorokwa Peter Omorari Okoth. omorari koratera riswali rira kwanza. Okay, okay. Tiga toratera riswali rira, kwenda torare tosire. Mwe some few seconds sakori. Yes, Egento nkobori neke, Ah, oye, yo, nonye minute. nkenya, A minute, a minute, oye. Ntete Okay. tari bo? Baigwane, Ntete baigwana, chikura nche Chikaro chiare gwaku, oyo Echi ape tarenge boda boda ng'aki chire. oyo tarenge ororo. Iga arenge kogenda go contest as a governor. Fair enough. Yes oyeyo. Amaswali ntete koboria omo omorai oyo buna atebire nomorai are, ntete koboria riswali ritang'ani rigoteba iga, Kenya eye kera omonto neba na omong'ina omogotu namaete ng'a 2027, omotienyi onane, chikura nkora chire ntoki ngwaku chire. Ruto bomane na Gachagua, either Ruto ngomana bare na Matiang'i na Kalonzo, lakini 2027 omotienyi onane, the second Tuesday, chikurangora chire ntoki eke? Ngwaku chire. Emiaka etano yakorire ki? Yaerire ya oborai. Bono oborai obo bwabo, engaki ki bogokoera because Lakini bogotokorera lakini ebinto nokwarenge ime ase eserikali eywo buna omoadvisor, is that one correct? Eyio ne While enkwana I am eyio ne out. enkwana yaya No- agokwana, those are nokwarenge. allegations. Inche tinchoriri gochia ase ofisi eyio. Nkwarenge omoadvisor, yes Okay, said mpaka naye kebande kwaigorete nabwate. ofisi ekero Constitutionally, yasigetwe. koreng'ana ne constitution ya bodaboda, eyio naende inche nayerigete. Inche nabarikerete ngasoa correct views, okay by the way tiga ngotebie iga, bodaboda kura nchia kabere. I'm the founder ya okorosia oborai ase Kisii municipality since 2015. Inche nachete ngaikaransa nse, nkabeka chiregister amo, nkaribwaterana na abanto abange babwate chinsa ase bodaboda etware oborai, nkarosia infrastructure, nkadraft richiko, nkarigia chiofisi, tokabanga infrastructure yonsi pi yogoaka chikura chikaba, nkarigia ofisi tokabeka abanto aba ime, togapanga chikura togachaka koenda chikura. Igo igoro ya oborai ase bodaboda, I'm the founder. Number two, ekero tware kobanga chikura echi, bono chikura chintang'ani, The founder as the governor. Tiga ndakwana kwanza, ngwakwana ekwenda yago gwakora. As the MCA. Alright, hold on, hold on, Hold here, on. Peter. Chikura chintang'ani omonto oakeretwe chikura boronge chiagetwe chikabarwa, nigo are korokwa Mike Mose chiagetwe estadium. Achete through esacco, nere oyatobegete amo engaki eyio agatoa ribaga, tokabanga chikura chigaakwa, baga contest barenge abanto babere na Maina, Jasiba, akabua Maina, akaba omoraia engaki eyio. Ekero asoa engaki yaye eka 2018, nario twabanta kogenda chikura chinde tonyore omoraia. Egaika engaki eyio na Mike nere akaangerera ofisi. Ekero aangerera ofisi, togachaka kwerobereria bono kwa lasima toake chikura ekiagera engaki yakorire ki? Yaikire ya ogoaka chikura. Alright. Ntwaroberetie ekero chiacha chiagochia goakwa 2019 bono, ase eng'encho ya chichallenges echi, chigasuka chikaenda 2019, naende nchiachia gokora gento ki eke? Nchiachia goakwa, ase eng'encho ntwabete na okoburukana. Ongwa atagete aende mo gavana ongwa orenge otagete koenderera na Mike, na intwe ntwatagete koenderera na Mike. Ekero bono tokanyora bono oko enchera ya eshortcut ya okorusia oria orenge oo, na okoreta einterim chairman. Einterim chairman osoete oro for 90 days tomanye kobanga chikura, iga are korokwa Fred Nunda. Ekero asoa that time, yarenge 2019, nere agaika emetienyi eria etato aetwe arobererie chikura, nere agachaka kororekana ng'a tatageti. Tokabanga goetera ase Maina na abande twabwatanete engaki eyio mpaka Mathias, tokamorusia ofisi, tokabeka Maina atenenere. Maina ekero atenenere naye tokaigwana ng'a within 3 months aba ahakikishe ng'a chikura chiakorire ki? Chiakorekanire. Chiakirwe. Alright. Nere egeka gati kabere ekero atagakwanga naria twasoete ime na abande, tokabwaterana, babo Mathias Ototo, gocha korwa embassy gocha tokarigia mpaka Abasi ng'aki nigo arenge, arenge echairman ya makutano. Togacha amo tokarosia eprogram, chikura chia 2021 chigacha gokora gento ki eke? Chigacha goakwa. Alright. Echio bono chikura chiaye chia boda boda chiarenge chikura boronge. Na abarai abwo bachoretwe na okwabwetwe, Abanto barenge ororo ogachorwa buna bagete omoadvisor. the voters barenge oo in record barenge 6042. Abwo nabwo barenge ba participate ase exercise. Did you serve buna omoadvisor ase abisia basi? Later ekero chikura chiago chiaera because konya twachandekire, omanyete ekero omonto airire eserekari because it is a democracy, mogocha naende amo nabo mwagoboria chikura, morosie etimu bono oborai bwara boraria botakeire bwa etown. Alright. Kore ekero kwaburure tari ng'a ogochaka esegi, you you join hands bono mwakora differences mwarusia chigoro bono mwacha amo, mwachaka korosia gento ki eke? Etown. Okay. Bono nabo tware gocha amo because chikura ntwaboreti. And you advised ng'a no 2024 yaikire engaki ya obochori bo bokorekane, oborai obogenderere koba abisi. Inche ekero tosinyanete na Abbas, I'm in record, korwa 2023 ekero bochagete koburukana, nimoereste ng'a bono aa ase yaikire, oborai bwakorire ki? Bwagendire bobe. Ekero nasoka, ngasoka ngatiga So ndi gwasogete? inche ninsogete mapema 2023. So by Etown 2024 ekaba embe mpaka kwanza nkaraenda ngachia korakora matatu for one year. Boka oborai bokaba bobe mpaka ngasoka. Ngatiga bono naria ntigete aba ime, aba nabo barenge abarai that time. Abanto baria bakoruka ng'a G7. Twarenge ime. Abarai baria bakoruka ng'a G7. G7 aba na abarai seven babwatanete, bagasoka bakagirera Abasi oborai. Ase oyo oyomo akorete gento ki eke? Arenge oo. Okay. Abasi agatigana na abarai barenga? Batato. Akarigia abanto bande akementera erigari, akagenderera na oborai obo bwaye. Ekero bono engaki eria eka 2024 tobwenerete kogenda chikura, akarora ng'a togosoka isiko aa chikura tagokora gento ki eke? Takonyara. Omogabana ekero arigereria, akarora abanto abange bangire Abasi, akadismiss amang'ana ya chiku? Yechikura. Yechikura. Alright. Tokagenderera korwana, eserekari gegotokonya ya national government, nabo twachete togasoa bono. Ntwabangete mpaka egaika engaki eyemo ya early 2025, eserekari egacha egatwanchera egatoa mpaka ofisi tokabeka aria ase ecounty commissioner, egatoa security, egatoa chiroom, togachaka koarigania obochori, obo na abarai aba twakorete gento ki eke? Twachorwa bono tore ofisi. Okay, alright. So at some point nkwasogete korwa ase etimu ya bus, ndikweranete Peter. Omorai, gose omorari, otaramborie riswari eri, goika inche buna omonto okorokwa Peter Oboko, ore omwana boda boda, engani komanya what kind of a person am dealing with, because igo kwamo invite buna omwana boda boda, gose iga achete akarigi the invitation gochia estation buna omwana boda boda. Am I speaking na omonto okoboria obogabana? Na omonto okoboria obwa MCA, buna echairman ya municipality, gose buna egeneral secretary ya municipality, gose echairman, gose esecretary whichever the case, arai, ntaete manye ng'a na omwana boda boda are, gose na omonto o siasa, because amang'ana a siasa nigwe nigwete agoteba, oo gavana, oo nani, Tiga morinarie mang'ana aywo inche ting'icheti, ntaeti tokwanere amang'ana a boda boda, tintaeti tokwanera siasa ya abanasia ya abanasia. Inche inde omwanasiasa o boda boda, onye boda boda ebwate siasa, abwo nonde. Tintaeti tokwanere ng'a gavana, tokwanere nyarebe. Naki nakoboreria ng'a at some point otebire nkwasogete korwa ase etimu ya bus, ngaki ki egwachete koirana? Inche buna omwana boda boda, naende kwaigure ogokwana, ayio onsi agokwana iga iga, twabeire tokorangerigwa several meetings, whereby oyo omonyene ataraba legitimately gochorwa koba omwana omochairman bwe etown, Alright. gose omogeneral secretary bwe eta bwe etown. Omonto okorokwa Kevin Mbadi nachia ocha iga iga etown, ekero twatwarire riberera rine, oyio nere orika rirube riagenda Nairobi, ande egento tokoroka electoral college. Ase abarai bakorete ki? Baroo. Na inche ne explain buya igoro ya electoral college, naende ng'aki electoral college eganire gokora ki? Gokora egasi. Whereby Abasi nabwate egento tokoroka Ochiro echoreire nabarabwo egento tokoroka IEBC yaye yogokoria obocho yogokoria obochori. Bono aba naende bachire babeire egento tokoroka IEBC under electoral college egokoria obochori. Ekero agokoria obochori, Ochire otigire amang'ana naende ase achoretwe koba egeneral secretary, akorikera mpaka county commissioner, orikera kera omonto amarube. Otigire. Indi acontested, naende ng'ai akorete siasa buna eria twakorete 2021, mpaka gegaikera ochorire koba egeneral secretary. Tingwancha goteba ng'a nachorire koba egeneral secretary. Rero iga, iga agoteba ere ne echairman. Indiaigete koba evice chairman, indiabete echairman ye etown, rero agotieti goteba ng'a ne echairman ye etown. Inche ng'ai from which angle, from my perspective corner, yogokwana igoro ya abage amagenderero a boda boda, inche na omovice general, omovice overall secretary Alright. o boda boda, oko lead aba vice secretary bonsi pi be town Kristo aikuo time tegerera because I'm seeing you are 79 giving more time. Eh, Echana 79 bari Ogwatore twachorete chinso eye, yes. Eh, ng'ana ekero time. abasi achete agakei twatigarete na 67 stages echi bono iga agoteba inche buna omonto oyo ochire gesonso oyapisheire ororo na omonto okorokwa Fred Nunda Oyeyo ng'ai gose ore? achete oyeyo ng'ai achete gwapisherwa koba echairman ye etown. Alright. For fairness oye oiranerie Oyo mbuya riswali. akoboria, bono iga ebirogo ebiateba bia siasa nkoboria, bono iga ntobwate abarai bachoretwe 2022, abwo bare obisi, borai mborabunwe, ekero bogocha kobunwa, riria twa decidiri twachire twabekire amasakara ime, Nari ndatebiwe ng'a nkoborie inde ekerogo. Bono iga ntoraika ase siasa ye ya national politics. It is too far, omwaka onde omotienyi o sita bono gochia omotwe, nari toratebe ng'a nkerogo ki omonto akoboria. Okay. Egento kende gia kabere, nonye tobwate ebirengererio bia engaki eye gochia koboria, bono iga abarai mbakorete gento ki eke? Mbaro baria bachoretwe bare egasi mpaka next year omotienyi okare ng'a? O sita. Alright. Nonye na kimbwate erango na ebirogo etatu time ekero engaki eye eraike, bono iga engaki eye tore ase bono. Togoteba ng'a bono gwachire gose na ekenyoro iga aria kwanyorire mobwate amatanga ng'a togochorwa obe omochairman bwa amatanga because ngocha koboria ore chikura. Tokoba na ekenyoro ase mochando oyio mokore gento ki eke, moyokore oere. Alright. Bono iga ase ngokora egasi boda boda, I'm an active member and boda boda kera rituko, oborai bogodina na boda boda bokong'a affect in one way or the other. Alright. Goika mparticipate ase okobeka abarai, goika mparticipate ase okobwatana na abande korusia abarai abe bagochanda abanto. Chitaito nchire igaa chia chiakwanirwe igoro yao ase sector ya boda boda chitari nke. Yeah. Obosecretary, Yeah. o- vice vice chair, overall chairman, toerese nko which is which ase title eye. In fact there is also ekende e movement ende ekorwa ng'a Linda Mwana boda boda movement. Yeah. You are still behind it? Yeah. So, toerese nko ng'aki chitaito echi chigocha and nchera ki okonyora ebitari ebi? Okay, tiga nkoe ehistory, ehistory ya boda boda. I'm the longest serving like Atwoli. Na servire boda boda for 17 years. During that time, nabeire na abanto, nakorire ebirogo mbari mbari, nabeire chairman ya estage, nabeire narenge ngaki eyemo echairman ya electoral board ya Kisii, nare gopanga ebinto ebi bia chikura bichiche goakwa, abo Mike bagachorwa, ngaki yabo nonde ngaki yabo Maina, nabeire electoral board. Igo ase eng'encho nabeire ase ebirogo ebinge during that time, bono intwe twagotwana chinyi chinyinge. At the same time, naboririe ekerogo kia oboraai gia boda boda etown. At the same time, nachorirwe buna esecretary general eri tokobanga amang'ana ya chikura chia etown. At the same time, omochairman ochoretwe oresigniri, ojoiniri ekwerende ng'a naerwe ekerogo kia obochairman, overall chairman. So ng'a okoete ekerogo eke kia overall chairman? Members. Members ba boda Ntobwate boda. mpaka ecertificate ere valid. Egati yabo oboko. From which Oboka are association? Transcorp Sacco. No, no, we are different SACCOs. Oyo oborai agokwanera nTranscorp Sacco. Inche ngokwanera oborai bwa Kisii Town Boda Boda Operators Association as today. Whereby enchorire koba evice secretary. Mbaete bagatamera engaki yaera, ecertificate mbare kogenda gokora returns. Bakanyora bono mbakonyara, bakarosia eng'ao bagatama nabo bakiring'eti. Lakini eye yabachorete, Abwo gwechanganyire mono. ebatamete korwa. Gwechanganyire. Eyenchorete inche bono iga, igo nde omorai o Kisii Town Boda Boda Operators Association, ntaete antebi iga are echairman under which association or under which sacco. For fairness, you respond to that. Ntaete koiraneria buya kabisa omorari ombwate buya. I want to be on record. Abanto aba ekero bangererete oborai, igo bebete ng'a ebinto biria bie chikura biabachorete, ebiarenge ase county commissioner. Nabo twabigachete. Ekero bakiring'i na omogabana akaba protect, ntoenda kura baenderere kobera ofisi, ngaki yabo yaetanire, certificate ya Kisii Town tekonyara kobakaba, eyarenge ase esanduku yagachetwe ase omo county commissioner, bakarosia ecertificate eng'ao bwango bwango. Erio mbare eka bachire banyorire ng'a eye ya town tekobakonya, ekiagera engaki at one point, ndira GSU yarwete Nairobi, ekabeka egento keria magega aria ase bare go operate korwa abanto bare koumiswa, ekabeka ase korende esealotep eria ya crime scene egasaraondi ase aria, ase aria akaba named buna ecrime scene agasiekwa, onde tanyara kogenda ororo. Tiga ndakore inche gokwana. Secretary origete Tiga amang'ana aye ndakore. baka egasaraondi. Alright, Tiga hold on. ndakore inche gokwana bono. Ekero yasiekwa baserigwe gokwana eyio abare isiko, Mbare konyara korenda ne certificate eria ekiagera yarenge ase omocounty commissioner. Bakarosia eya Transcorp. Yes. Eya Transcorp bakeroka na esacco, bakamanya komanuva, naende bagachaka koirana obora oborai. Bono risuba ntete koboria omwana oyo ominto iga, Yes. because omanyete richiko ne richiko, richiko ne richiko. Ebinto binde bionsi bigokorekana ase ense eye, ebikorau na gento ki eke? Richiko. Richiko. Toeresa ang'o echiko ki ribabegete abasi naye obisi mpaka bono. Omorari. Ntete komoiraneria buya mono, naende ntete gokwana inche buna Peter Oboko. Bono iga, ore acting vice chairman ye etown, toraigwa riogi, oyo buna ara, iga agokwana korwa Quickmart ase aria, lakini oise komoboria naki tichigete nshida ki ebwate, otebire oeire chi oe ere omonyene oeire chititle chinyinge. Ere gavana oyio akona gokwana, ochire mpaka ase gavana, twachire mpaka ase gavana, mpaka gavana onde na yaya, na inche ekero nkorangeria omokutano, naye buna omonto gwacha kokorete ki? Ndete abere ase Ko- risuari, koraigwa enaboria iga, koraigwa iga atoerese naki nkoirane rinde richiko ki ribabegete ofisi, tiga onye nkoirane story. rinde. Richiko rimbegete ofisi bono Omanyete iga, motion ete gotoira ande omorero. Alright. arangeretigwe, Tiga aratoesa naki ichiko ki, narangeretigwe because oborai ne richiko. gocha Ichiko ki culture ribabegete hall. ofisi? Ere buna omonto. Let us not deviate from the Ekero real omonto issues. okorokwa Mbadi achete. Ichiko ki ribabegete Mbadi is not a Koraigwa, omonto constitution. okorokwa Mbadi achete, Mbadi tari okarangerigwa, constitution. akagenda ase omonto okorokwa Mbadi is county an commissioner. individual obwate kwenda Ekero association aenda yaye ase ya county Nairobi. commissioner, ere nonye na omonto okorokwa oyio bachoretwe nere koba echairman bono iga ochoretwe, mpaka akaimokia ebuku, agokuja, ekero tore Kaljoro, tore abanto chilifu isato, bare ase omonto okorokwa omocounty commissioner, abanto mia mbi mia moja. Omorari we are heading nowhere. Tiga ntebe aye, A tiga conversation nakwane, eye we are wasting time. tiga nakwane. Ekiagera oborai No, ne give him richiko. time. Give him time. Oborai ne Ekero richiko. ekero Yes, asoka, yes, Mote Peter. atorese naki ichiko Tokamwana. kiri babegete ofisi. Alright, oyeyo togakwana, nakogure lakini tokaigwana tomwechingaki. Yes. whereby omonto okorokwa Jared narenge ororo, Chavet narenge ororo, Mpadi narenge ororo, oyo yagukwa. Bakagenda goeapishera gesonso. Gesonso eri ne emunicipality ere under ase ere esub county Alright. ere bo nchari. Ngorere- Bono intwe tore ase egento tokoroka emunicipality. Alright, nkorena tore nkorena tore Debate is ase heading nowhere. Nkoirana Because tore- ikoirana ni machief. Morari tiga nkore. Tiga goteba Oyo naki ichiko ki ribabegete ofisi mpaka bono. richiko That is the question. rimbegete office right now. Esati bari mbabwate neri babwate because inche nimbwate yane. Inche nomo vice N'abanto bande. secretary under Nabwate Kisii Town certificate. Boda Boda Operators Association. Onye ndiri nagotetie omorai kwantetie kera egento, nango nabo nare gokora. Gwatera kaburi tang'ani. Ah, oyeyo also ntete koirana ase ore ase eng'encho tota- tomanye kogenda ase amang'ana amayia ase enchera ya oboikeranu. Eh, you are on record goteba ng'a there is no power vacuum in boda boda Kisii municipality. Yeah. Boda boda will never join Abbas and Moses by intimidation. Yeah. The law is very clear. I've already occupied the vacant office left. Yeah. So I'll ask you the same question. Ichiko keri kobegete abisi. Ntobwate How do richiko. you declare yourself omorai? Ntwaikaransete na abarai econstitution yaito ya boda boda article 11A. Abarai barabwo aba. Gose ninche nkoeresa, noyo okoeresa gose ninche. Barabwo Why aba. why are you directing a question to? Abarai barabwo aba. Tiga oyeyeiranerie. Ndagete omprotect. Omochairman, Alright. omochairman No, no, bwe no, hold on. association yare, Ntwakoa bono iga chingaki. Fred Nuna. Twakoa Ere chingaki. rende ere ng'a omochairman bwa association ki eye? Okay, yes oyeyo. Carry on. Omanyete richiko, ne ritimeni richiko nonya koagiwa, naende bono ganga kwaratobori naki, ng'ai toruete korwa under which association certificate ki? Because bono eyo yonye tinyemanyete. Tabwati certificate ende yonsi lakini nore iga nkoagiwa are nomora, nomorai. Ecertificate yatorete igoro ya Kisii Town Boda Boda Operators Association niko naye, tulitoa kwa county commissioner. Number two, ecertificate ya CBO, toyebwate ere valid. Igo nimbwate abanto nkora, nimbwate na ecertificate ere valid, naende chireturns ngokora tore, naende ntore mpaka ofisi, ntwaete mpaka ofisi na eserekari Tiga county commissioner atebe omonyene. SCPO You declared niga yourself omorai. SCPO. Yeah. You declared yourself Not omorai. declaring myself. It was a committee meeting ya abanto bakora the electoral college. Orori oyo, nemtemo. Richiko ndiro. Bono Nemtemo, ngosomire richiko. nemtemo. Muna nainche tokwane abanto ba Kisii Town Boda Boda So Operators ase Association. statement yao tiga nyeso omenye korwa oye Yeah, ogoteba ng'a the law is very clear I've already occupied the vacant office left by the former chairperson Fred Ndiwa Nunda who resigned to, to join Abbas. We have no committee minutes supporting what Fred Nunda is doing. I am able, willing and ready to work. Yeah, nabo ere igo. Gweapishete buna Raila. Tari ogoeapisha, ecommittee nero. Erigiye. Oyo omanyete are So, Transcorp Sacco. aye gwachoretwe. Aikora Tiga ng'ere, gose inche kwaborire riswali. Ehe, yes oyeyo. So gwachoretwe naende ogetangasa. Twa- nachoretwe. Na An committee. electoral college Twakorete chairman meeting, ning'o bono oyo. No, oboko, your time ngochere. Okay, omanyete I was not prepared. Yes. Go goando egento buna eke bono. Alright. Twabangete, ng'iche as a person. Carry on. Bono timanyeti ng'a is it an arrangement yogo disrupt the agenda No, yekwene? radio buna ekorwa ribaga rire ng'ai nase kera ensemo. Yes. Tokong'eriana rende nkoeresa. Naki nakorire ribaga rire naki you declared yourself omorai. Gweapishete buna omorai. Ekware komboria process. Ask me the process. I've given you the opportunity oye Eyo yokoeresa. process yakorirwe, na inte tontegerere nkoerese. I'm listening. Because ninche omorai bono, Yes. ndo office. No, oboko nao ngokoriberinde mic. Order. Yes oyeyo. Eprocess nero ase oborai. Abarai aba bakabeire last time, ekero ekatiba yarenge ororo etari go provide abanto bago oversight echairman. Echairman yare gokora kende gionsi na bono ocha abasi agokora kende gionsi aenderete koraa atabwati limit, nonye nere atamaete ekero ararwa ofisi. Togacha togaikaransa chikura echio twaka chia 2025, tokarosia emoyo eywo ere constitution egotoraa eria yaake chikura chiria chiaera, chiachi chiaguta January omwaka oyo. Ntete mbobwatire gotorenda amang'ana amayia ase enchera oboikeranu, mwanche botegererie nkorende na tore enkwana eyemo ase eyemo, korwa gega ase estudio ime ya Radio Vuna 102.0 FM ase omoroberi bw'abarai na amagenderero nkoinyore tore live ase omotandao o Facebook naboigo ase omotandao o YouTube. Korende na tore lakini toranyore amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu yokoretwa asore na Nyagitari ya HK International. Eye Vuna FM 102.0 Eredio Toronto. Atotegerere twensi Vuna FM. Atoseseniwe amo twensi. Tokuneke eminero. Omogusii ominto, kwamanyire ng'a enyagitari ya HK International Medical Centre noere ase omochie obosongo? Naende nomaete ng'a nigo ekorenga omobere omogima na korua obogwenia bw'amarwaire buna arthritis, asthma, chiaraji, stomach ulcers, pressure, infertility ye chinchera chionsi, low libido in men, amarwaire y'abana, amaiso goika amaino na ayande amange. Bono kwamanyire, eye HK International Medical Centre, Bosongo. Igo ng'a ekero gwaikire iga iga omochie obosongo ogotwakera enamba eyio ere 07 17 naende 17 63 83. HK International Medical Centre, your health is your wealth. Aya namang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu korwa chinkonko inye chi'ense ime ya Radio Vuna. Chinsa isato chia bono botuko amang'ana maya ase enchera y'oboikeranu ya Radio Vuna 102.0 FM erieta riane Anna Barongo. Abagusii basegetirwe kobwata chikura ase obonge komosira Daktari Fred Okengo Matiang'i. Ababwatani ase esecta ye chisemi basabirwe goikaransa na gokwanera omochando bw'okoyia gwe chisukuru. Na abaibori baborokigwa ikomi na batano noyomo bakwa ase esukuru ya utumishi Nigo barera na gosaba eserekari kobanchera konyora emebere y'abana babo erio bachie koyeenia. Saini ande amange nakwariganirie tomanye ase enchera y'oboikeranu. Ababwatani ao ao korwa ase esecta ye chisemi basabirwe goikaransa amo na kogayana omochando bw'ogosambwa naboigo ogosiekwa gwe chisukuru Oko kwabeire gokoenekigwa bwango iga. Omoteneneri bwe chikanisa ase ekaunti enke ya Masaba North, Bishop Joseph Morema, osabire eserekari na abaibori kobwaterana ase oboang'e erinde gokwanera abana ase ekerenga kiogochia gokora ebikora ebio. Boigo omobishop oyio nigo aganirie abana be chisukuru gotwara chimbu chire chingiya. Nigo nare kwa-appeal gochia ase abaibori bonsi pi amo neserekari yaito ya Kenya, ing'a amang'ana aya agenderete gokorekana ase ense eye iga tari amang'ana amaya ase abana baito. Nare kobainyoria ing'a abana aba baito, ense yaito teri koagachwa ase engencho y'ogosamba chisukuru, ense yaito teri koagachwa ase engencho y'obosaria, korende ense yaito nigo eraagachwe ase obwegenwa na korenta aria moganetie ase emesa akwanerwe, erinde eserekari yaito amo nabarimu bamanye okogania kw'abana baito, baagache ense yaito ribaga ri'ogotagora. Ase igo ntoganetie ense yaito erende abana baito. Ense yaito negwenerete koba nobwegenwa, naboigo nabana mbagwenerete koba abana bare b'amasikani, abana bare abegenwa, naboigo abana bakwegerera ense yaito ya Kenya echa koba ense egosanerwa nebisaku binde bigocha korwa motwe aa. Igo nare gosaba ng'a abana baito. Na tokogenderera komorekera eng'ana eyio y'esemi ase chisukuru, Mokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee, Daktari Fred Okengo Matiang'i nigo aganirie abarai bonsi korwa ase obomo bw'okoamereria eserekari naboigo eserekari kobwaterana erinde gokora omochando bw'okoyia gwe chisukuru ime y'ense. Kagokwana rituko ria rero chingaki aikerana ase ekanisa ya Meru Central Adventist Ase ekaunti ya Meru, Matiang'i osabire omorai bw'ense ya Kenya Daktari William Ruto komorekera eng'ana eyio ase oboime nabamanyi be chisemi anene ase okobeka ensemo obobisa bwabo bwa gesiasa. Ase keri Matiang'i atebire eserekari nigo ebwenerete gwancherana buna omochando noro ase esecta ye chisemi na nigo aganirie abarai gotwara chinkwana chiabene kobwatekana neng'ana eyio. And then slowly we work with the professionals. I would ask the president to get a caucus of these people, plus the role players like the Secondary School Sets Association and so on, and have a honest all parties conversation on the crisis in the education sector. Otherwise, we are going to lose all our children, we are going to lose a generation, and it's not good for the country. So I will plead with my colleagues, even those ones in the opposition, safari hii tuweke sasa shida zetu kidogo kando na tofauti zetu kwa hii issue moja tu ya elimu ya watoto wetu. Tukae chini tuone vile tunaweza kuzungumza, and I hope the government will also be reasonable and, and stop being arrogant and face the challenges they face. And the president can get competent people. They are there in the country. Even within his own group, he has competent people. Let him look inside. He doesn't even have to go outside his group. He can get more competent people within his own group to assist him to move this forward. Finally, mimi nawaomba Wakristo wenzangu wa Adventista, mtuombee because the first thing we ask for is prayers. Na tokogenderera gotigara ase amang'ana ayio ye chisemi, abaibori b'aborokigwa ikomi na batano na oyomo, abwo bakwa kobwatekana nomorero bw'aateka na gosamba enyomba y'oboraro ase esukuru y'abanyaroka ya Utumishi iga aria Gilgil ime ekaunti ya Nakuru, mbaike ase enyagitari ya Naivasha ase bachia korora na koenekia emebere y'abana babo Maiga y'oboringoria bwa DNA goika omoerio. Abaibori abwo babwate obororo obonge na amariga amange, bagokwanera abariki amang'ana isiko y'enkendu ya nyagitari eya Naivasha. Nigo basabire eserekari kobeka emeroberio na kobanchera banyore emebere y'abana babo erio bariganie amatanga ase chinka chiabo na gokora amatanga ayio eri banyare kweba Ase keria abange nigo baenekirie buna batwarire omochando bw'ogoichoreranwa kw'ebirengererio. Sisi Waislamu katika mila yetu huwa tunazika kiharaka, lakini kidogo tulikalishwa eh, goja goja goja, lakini ndio labda ni mpangilio ya kikazi. We, we think the government is not considering the pain that their families are going through because we need to come to a closure of this matter. And without barring or finishing completing the process, it will, it will bring, continually bring the memories of, of our children and also continue to bring the pain. Tunatarajia mambo yetu itasikizwa, walete karibu. Mimi mwenyewe nimechukua leave, mandugu zangu wote wamechukua leave. Leave days inaisha, watoto wenyewe tumewatoa shule, madada wake makaka, kaka watoto, huyu mtoto wetu tumempoteza, wote wako nyumbani. So tunatarajia tufunge hii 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 mambo wiki hii, ndio hiyo mambo ya memorial service hatukatai. Tutajadiliana tuweze kurutisha, kuona kama tutarutisha hiyo tarehe kutoka tarehe 17 mpaka next week. Na boigo abaibori abwo nigo batebire buna mbarochi buya bonde bwonsi barachikonyora korwa ase emisa y'oboamo y'ogosabera emebere y'abana abwo omoroberio ogendererete kwariganigwa neserekari. Abagosaba eserekari kobanchera kera oyomo aire omobere bw'omwana oye na gokora amatanga koreng'ana nokonyara nokogania gwa kera efamiri engaki batebire buna tayari chifamiri chinde nigo chiatumekire nibo enyinge ase okoarigania emeroberi eyio. I'm Pastor Dan from Kajiado, and I'm here this morning as a family of girls that lost their lives in the fire tragedy that happened in Utumishi Girls. And we've waited, and thankfully the government has been able to complete the process of the DNA, and now we are waiting to see the or to identify the bodies of our little children that lost their lives. So right now we are we are waiting to go and view the bodies, and then we've been informed that the government is planning for some programs like the Requiem Mass, and um, this thing has taken already long for us. Some, most of, our, of us as families, we have already incurred a lot of pain and um, trauma. It is already bad for us. Na eserekari nigo gose eserekari goetera ase wizara ye chisemi nigo yararirie gochia gokora emisa y'oboamo y'ogosabera emebere y'abana abwo chitariki ikomi na isano na ibere chi'omotienyi oyo, egento nonya nabo abaibori, abairi, abasani ne chiamate chi'aborokigwa abwo bagendererete gotugutera are na gokana engaki batebire buna chitariki echi ikomi na isano na ibere nigo chirare mono na nigo chiragenderere komenta emechando na amariga gochia ase chinka echio. And um, we've been informed that um, the Requiem Mass is, is, is scheduled for 17th next week, but one, which is very long. We, are to, we consider it too long. And also, we, we think the government is not considering the pain that the families are, are going through because um, we need to come to a closure of this matter. And without barring or finishing, completing the process, it will, it will bring continually bring the memories of, um, of our children and also continue to bring the pain. 102.0 FM. Na togosuka bosio mwenche motegereria abagusii nigo basegetirwe gochia kobwata chikura ase obonge bosio bw'obochori obonene bw'omwaka ogocha, naboigo koeneki buna batwarire obomo bosio bw'obochori obwo. Gokwana korwa ase ebunge ya Bomachoge Chache, oyore neganga y'okorigia ekerogo ki'obobunge ase ensemo eyio Zachary Onduso, nigo aganirie omogusii komobwatesia omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee Doctor Fred Matiang'i oyio okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense. Nonya nabo nigo Zachary Onduso agendererete komochia ogotaikeraniwa kw'amagenderero ase ebunge eyio ya Bomachoge Chache. Bono ono munande richuma ria Matiang'i goika ntebe ng'aki abagusii togende esabari eyemo egoika 2027 lakini esabari ya mambia ndere egochaka tujiweke tayari yani tujitayarishe ntoli gochi koenda esabari ya 27 onye ntorera ntorechika korubono ntoretayarisha korubono abana baito baria abake bara babwate ebibande naende babwate voters card ache korealize rero ng'a adu sabari tabwati none ekebande igo bono abanto na abange batakabwate ebibande seita igo ng'a chikura chiaito nchire seita chisaregete chinyinge sana bono adu sabari oyo mosani oyone chumatatu ndegete komobwati ekebande maambi saa mbiri igo ng'a nomokia kero omonto atware ekebande naende atware e voters card na abanto baito bara einere esegi tobwate abana baito bagocha gokora form 4 na barabwo tobabwate ebibande bonsi pi abagusii ntogende esegi buna abantu abariri totabwati silaha twende vita tukiwa tayari. Na koyakorire omwancho motegereria abaraikorwa ase orogongo rwa Western Kenya nigo berure gochia koba ase omostari obosio komobwatesia omorai bw'ense ya Kenya Daktari William Ruto anene chingaki bagendererete kweroberia gochia koira oborai bw'ense chingaki omorai bw'ense William Ruto akorire engaki yaye. Abarai abwo bakoragwa nomonogeri bw'ebunge enene Moses Masika Wetangula nigo batebire buna nigo barachie gotara chinsemo ao ao chi'ense erinde korigia okobwatesigwa ase nonye nabo Wetangula atogirie eserekari ya Kenya Kwanza ase okoinyora orogongo rwa Western ase ensemo y'ogoikerania amagenderero. Sisi tumejitolea kutembea na viongozi wetu, tunataka kuunganisha kila mtu. Tukimaliza tuende kwa jirani zetu hapa baharini ya Lake Victoria, tuambie ndugu zetu Wajaluo, sisi tulisukuma gurudumu ya mzee Odinga, tukasukuma gurudumu ya Raila, sasa tutembee pamoja, twende kule Sugoi tusungumuze na Rais Ruto, tumwambie tumekusukumia term 1, tumekupa two term. Ikifika wakati wetu, nawe pia usimame nyuma yetu. Twende kule Mount Kenya, hata kama ule mtu anapiga kelele, wao wanajua Muliro, Mudavadi walisimama na Kenyatta, mimi na wengine tukasimama na Kibaki. Sasa a good turn deserves another. Tuambie na nyinyi pia tutembee pamoja. pamoja. Peke yetu hatuwezi, lakini tukiungana we become attractive to others to come and work with us. Ukiangalia serikali ya Uhuru miaka 10, region yetu yote ilikuwa na waziri mmoja peke yake anaitwa Eugene Wamalwa. Goikera bomwanchi motegereri no ngoikera omoeri bw'amang'ana amaya ase enchera y'oboikerano eye radio vuna 102.0 fm biamo ase ogochora koyategerera korwa ase emesa yaito amang'ana amaya erieta riane ana barongo. Oyo noro omwerio bw'amang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu. Eye Vuna FM. Vuna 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 FM. Vuna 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 FM. Ase bibindi bia. Vuna FM. Asamatera mayai. 102.0. Asamaranga mayai. Sese niwe kerengaki. Abararia baya. Nobosemi obuya n'amang'ana amaya. 102.0 FM. Vuna FM torusia. Tokuna ekeminero. Rocky Driving School nakoranyora masomo y'obogende chigari gochakra class A2, A3, B1, B2 light vehicle automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chokubugulia bantu 14, D2 na D3 ye chibasi. Boigo babwata masomo ye class kia F ase abanto bare noborema ne chikosi chinke buna PCD, P Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid ne chinde chinyinge. Rocky Driving School ebanchire na NTSA korwa masomo maya kera rituko ime y'omochi bosongo batarira samagacha Market Plaza Nyakoe Kioge Junction Ogembo banyore chimite mieyemo korwa ebara ya Mosura Nyamire barasa magacho Amanga Sama Petrol Station na Kilgoris Town Mbareo inyora mbabwate ofa ase bari bakorire form 4 bakere simia sin namba 0723 803 503 0723 803 503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Otakorete chenke itwe ebichuchu bia itaiga. Ee omogaka tiga ndanyerera nyomba. Ayayayaya omong'ina damani omogaka biri kunya nkieke mogoroka ebichuchu nkieke tata birekerete nkieke ebinga imwaruseti na rero ebichuchu nkwegwire obosi bwetinga naki togokora rende. Binyoke enoke munyore ebichuchu ebiya ee bono. Abaremi ba Kisii, Nyamira, Migori, Homa Bay, Kisumu, Bomet na Narok, habari njema. Eduka ya Enokem Agrovet Limited na ukubiku kwigena kwao asoboremi netugo yao. Nkuru abarobokoreri buna supply of animal feeds, nkonya baramoyo nechimbusuru chebituma chogosimeka, obotu bweching'eni, artificial insemination services, ebichuchu byerituko, over the counter extension, insecticides, herbicides amo na fungicides, farm equipments and tools, vaccines and hormones, livestock antibiotics and vitamins, means, means, after sale distribution deliveries, amo nobokoreri bondo obonge. Ase chiofa chimboune rigori rigoikereka, Enokem Agrovet Limited, richiburia osobuya bw'ebimeri netugo yao. Tonyora omochi obosongo ang'e na Market Plaza, gose mbarabare na Shell Petrol Station, boigo orosagia ndoreo jogo ang'e na Jogo Primary School. Nabo okobakera esimia ase namba 0701819312 gose 0113388513 boigo nabo okobakera 0740186688 gose 0701817458. Nyamira, Kisii, Kenya, East Africa, Africa, Nensengima. rituko ria Jumamosi gochakera ensa eyemo y'amaragoba. Abarai namagenderero. Abarai namagenderero. Abarai namagenderero. Noonde emega igana nebikoroto bionsi bine chibuti, ntegererete omoroberio bwa abarai namagenderero. Bwate tariki na Nyachae Brian Brrrr Bright. Oyio ore erigoti y'amang'ana y'oboraai obuya ase gusii engima. Brrrr Bright. Brrrr Bright. Agotokere na gokoboreria erio akorengete rituko ase erinde buna Omokenya bw'obogosi bwancherire gotaiyo. Abarai namagenderero kera Jumamosi korwa ense eyemo y'amaragoba, Gusii, Kenya, na ense engima nigo etegererete. Right, asante sana kabisa omwanchi omotegereri o Radio Vuna 102.0 FM. Ekero ndoche iga chiabutokire chidakika emerongo ebere na eyemo chinsa ni isato chia bono botuko, omoroberi ase embeo na omoroberi bw'abarai na amagenderero inche gokondoka ng'a Bro Bright. Iga iga ase estudio, ninde bono abarai korwa ase esector ya bodaboda nkomokwanera James Oyeyo, eh, naboigo Peter Oboko bare iga iga ase estudio ase obotuko obo iga bwa rero togendete gosanga enkwana Y'eyemo ase eyemo. Bono nasinye koba introduce chititle chiaino, egokera oyo agoteba oyo nomorai oyo tari morai, whichever the case we need to progress goika tonyare koba togosuka bosio. So oyo eyo ntete konyara koba ngochaka amo naye. So currently omwana bodaboda korwa ase municipality ya Kisii abwo ase mogoteba mwensi moko represent, what are the issues akonyara koba kagoetera echio chibwenerete konyara koba chikorigererigwa noborai? Okay, ntete goakera omorari mbuya mono. Ase eng'encho bono kwarure ribaga to discuss boronge emechando ere ase abarundi chipikipiki toratige amang'ana ya oborai kando bono. Egento egetang'ani, bodaboda ere revolved iga ere under ecounty government, etore under department ya stakeholder. Intwe na abaa tokorwa ebango gochia ase ecounty government, na ecounty government yatoa ase togotenena services ya mambo nyumba za usafi na vitu zingine, ngotoere services in return for what we are giving to the county government. Bono abanto aba togoakana ebango, aye tore abanto be chipikipiki, ntobwate abanto ba matatu, ntobwate abanto ba echiro, many stakeholders. Abanto aba mbakoenda bonsi ekero babwate omochando bachie korora ecounty government, ngotwara bare abarai babo. A very good example ekero omogabana agosoa oborai achoretwe, nkwaroche obochori bogokorwa daraja mbili, obochori bogakorwa mosocho, very peaceful. Abanto baria bakarwa abanto babo, bakobagwakirisha ase ecounty government. Baria barenge ekero engaki yabo yakorete gento ki eke? Yaerete. Bono omochando twatwarire nori ng'a ekero yaikire ase boda boda, we are not agreeing. Because abarundi bare tayari kabisa, nonye mambia chikura nchibekwa, abanto aba bonsi bakorokwa bagokora boda boda ase emunicipality na ecounty, babekwe amo, banyore abarai bagokora gento ki eke? Bakobaraa. Lakini twatwarire omochando, tore ebikundi mbirobio bire ase omogabana, mbirobio bitari ase omogabana. Now that this is where we are not agreeing and we are not coming out with a solution erabe sustainable ase abanto ba epikipiki. Number two, ase eng'encho twakorirwe ebitari boda boda, yagerire bono bono tokoamba naye, onde bwensi akobwata epikipiki, onde bwensi nabo akobwata omonto obwate omonto, omoire aseeee chiofisi chia emunicipality obeke epikipiki yaye ororo, oake esimi efaini abwenerete goakana mpaka 15,000 etari nonye ase richiko ria ecounty. Omonto oyo ochandwa epikipiki yaye yaenderera kobera oo mpaka ewiki engima, eye nere emechando abanto baanete goetera ase kogari. Ase eng'encho tobwati the right people, bagochorwa baitabire across the board, buna bono for example Daraja Mbili ebwate abarai baye baakeretwe chikura ecounty ekabasupport, polisi ekabasupport, bakanyora omorai ore oo na oyomo omochairman otenenete echiro na ecommittee yaye. Bodaboda ase eng'encho bono ere ebitari, nabo ebwate eshida sana koyaigwanani. Egento kia gatato, egento gekogera bono nonye na amang'ana ayo yoka bagoigwete are etown, we are not one tore ebitari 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 gochia. Lakini ntagete gote gobeka buya rero iga, omogabana o Kisii county iga akorokwa Paul Simba Arati, nere ochoretwe akabua chikura, naende nere okoamba ase emiaka eye ng'a etano, God willing 2027, Nyasaye kararete omonto omong'ao gose amoretain, nonya nere engaki yaye nere oragambe naende akoambera abanto bonsi baria bakomoakera chikura, na baria batari komoakera. Egento kende ntagete goteba nkeri ng'a it is the responsibility ya ecounty government kobeka abanto baye amo especially sector ya bodaboda, ebabeke amo bonsi etegerere bonsi, tiga gotegerera ensemo eyemo, tiga gokora abanto ba bodaboda ebitori, nonye kura togo omonto agoakereti. Lakini kwabeire omogabana, naye bono okobeka abanto bago bonsi amo, then korwa ase abanto aba bao baka omonto oria batagete, okorete amararamisi abo gocha ase eserekari. Bono iga tore ebitari ebitari. Bono inche egento narenge gosaba, konyora esolution ase bodaboda. Bodaboda goika toigwanane, richiko riria tobwate riaito, eserekari eritumeke, etobeke amo, tonyore the right leaders. Number two, ntaete gosaba omocounty secretary nakwana nere juzi, naende mpaka ofisi yaye. Egento nakwanere nkeri ng'aki, atomanyie buya ng'aki, ning'o obwenerete go impound epikipiki ya omorundia ekero atokire are ne rigoso atakanetie revenue. That's number one. Ekero atokire, agokora obstruction, because bono iga civilians bako arrest, abanto baria bako arrest, buna bono bagochanda abanto bobe, batari nonya na abasikari ba ecounty. Nkamotebia na nkamosaba, are gwancha abanto abasikari baria babwate eresponsibility, babwate euniform, ntori gokana ntobwate batobwate amagoso. Bacha aba bare na euniform, babwate ekiagera nonye ekero abwatire agoyeira, nabo okomanya ng'a oyo na omosikari, enamba yaye mfulani, oyo bono oyeirire ase ecounty, rigoso mbwate na estika, gose nate nasabe, epikipiki yaye ere safe. Lakini bono ekero onde bwensi akobwata, you see mpaka ekinde kiakorire ki? Twaeire abaibi amabaga chipikipiki chigosira. Inki motarirere atwo abwo bakobwata abana bodaboda onye mbari mbairi authority ogokora bo? Twaga amarube twarikire namange. Person nachire mpaka ase omocounty secretary ofisi yaye naikaransire Omorari twamoeresa. ntareba tinkomoiraneria ase Tiga amang'ana. ndakore inche naye gokwana riroba neri riane Alright. akore. Nere akwane ayaye ako akore. Ekero twagambete nere, ebinto binde mbire bire beyond control. Because abanto mbare isiko aa bare powerful kobua nonya na abanto baria baire chipayroll, baire na emeremo, babwenerete gokora egasi eywo. Omonto individual otari payroll lakini are powerful agogocommand, agocommand, manya ogocommand omodirector, naende gwatangasa mpaka efine, epikipiki ebwenerete goakwa, etari nonya na ase richiko ria epolisi ya ecounty, Mokwana kwegena naende yaba ase boigo. okoyio oakirwe efine. Bono, naki to ntete gosaba ng'a Mokwana kwegena bodaboda ase konyora richibu, konyora richibu naki somba abwatetwe, abanto abange babwatirwe. Okamwegerera agasoka. Eeh. Ng'aki asogete? Bono, Ng'o omobwate? Alright. inche nare gokora tiga Alright. nkore. Ebinto ebi mbiroo, nabio biumisete abanto, na twarigirie nonya na eappointment riruba bono ntorigerete omogabana. Abanto abande because omogabana oyomo tobwate akorokwa Paul Simba Arati, ntorigetie appointment nere toikaranse, tomoerese omochando ekiagera bono nere oroo, nere ochoretwe oroo bono for five years. Nonye ntomoakereti, nonye twamoakerete, Kisii county nere omogabana, nere obwenerete gotegera abanto bonsi baria abaya na ababe bonsi naba nabaye, Alright. atoe esolution. Mogabana taikaranseti inse atotegerere, nabo to abanto bakoenderea koburuka nario. Omogambi omogabana ototegerere. Okay, fair enough. So Oboko, abanto be chipikipiki nkobwatwa bare, are you aware of those issues and I'm very mwateba aware. nini more abarai abwo, what I'm have you very done about it? aware, naende inche na omorai ore in that office ekero nairanete kogwa kiasi. So nekeene abana bodaboda nkobwatwa bare An na abanto acting batari vice chairman. Eh, so nekeene abana bodaboda nkobwatwa bare. Ntaragenda gokoiraneria riswali buna okomboria. Nachaka ngokoboria, manya ning'o ngo address, na omogavana. No ntwarua otwo abwo. Omoga toraigwane abwo, obeire ogoteba omogavana bono iga tobwate Nsimba Arati, lakini ekero okonyora atete go address gavana, goakoboria obogavana. And there is nothing wrong ekiagera Ere onde bwensi atete nabwate onde go address bwensi nabwate obosibore bwa atete okoboria go ekero address gokwa. gavana, gakoboria obo MCA, atete go address gavana muna echairman, atete go address gavana muna egeneral secretary. Gavana nki atete akore because nabwate ekewango ago deal na abanto bakoboria obogavana nere. Ntobwate omonto okorokwa Machogu, togatwara omonto okorokwa Oyongo, na abanto bande bakobo bakoboria. Abwo nabwo bwako deal Abana nabarobwo. bodaboda Bono ekero ntaete go deal na nkobwatwa omwana bare. bodaboda, abana bodaboda abakobwatwa, na omonto okorokwa Kancho, obegete euniform mwee monto Kancho ogokora na revenue, revenue, iga ere agocha kare na omosikari obegete uniform akobwate and that is what we have been fighting for buna as Oyo ise abanto riders. mbaro bakobwata abana bodaboda batabegeti Ing'o uniform. oyio atamotache erieta buna nainche ngotacha naki, ot oaddress ama amang'ana amange aa, agoteba oh kunsi nchiro gose abanto mbaro bagoaka chisimi, ning'o ogoaka esimi onye ere kare evice chairman gose echairman. Atataeti goteba ning'o ogokora eke. Ekero abwo are echairman, nki atagoaddresseria amang'ana aya na all chairman chie chimunicipality because ntobwate. 67 stages chire within the municipality togo address our issues we never we call governor ngotegerera are ere omonyene under Fred Nunda nachete mpaka estadium agakwana na omogabana that is when nachete komanya naki nagoreretwe ebikoroto. na omogabana, inche tintaeti gokwana komoandamine, but tintaete nkwane ng'a address the issues chire emunicipality naki, it is because of his self interest eyio atagete a address koba egabana, koba bogisero MCA, abe echairman, abe esecretary, ng'aki inche ngocha konyora ribaga amo address buna omorai ore ofisi. So currently what are the issues abana boda boda ba Kisii municipality bagoetera? Abana boda boda bono iga, the issues beiteire nchiri chimanyekaine mpaka ere omonyene amanyete. Buna bono iga amoborie estage yaye, iga agontebia ngwikimate, estage yane menyu nkunde, ase eng'encho inche na omonto ore ofisi, naende buna inde in that office, we must work to not intruders bagokora under the town naende bakoibera chicustomer nonye mbotuko, whereby abwo akwegerera, ntokonyara kwegerera omonto orakoure chibesa botuko, agoake akoure esimi, agoake akoure omogati, agoake akoure gose akoiyerie, ing'o ogochi koboria? Who is the leader? Obisi yaye ng'e bono iga ng'ai egotoka oraende oripoti onye tari ecounty magega aria. Egento nkere ntete mbeke buya. Obisi yang'o yoyo eyo? Yoyo eyo nereri. Nere obwate obisi ecounty magega? Ereri abwate obisi yaye ng'ai egotoka because obisi ere ecounty magega neya bus. Obisi eyio, oyo nere onyie advice as an adviser ya igoro. Inki tokonya korwanera obosegi obosinini ribaga bagotobwatesi ase eng'encho twatigeire bono iga emetienyi emesinini. Toike tarehe kumi na saba, omotienyi o ikomi, omwaka oyo, togende obochori ambue gose mobue, so that naende toirane eground, na inche mopinge buna atete gompinga, nkore self declaration buna atete gokora self declaration, ntogwancha mwana boda boda achandwe. Abanto mbaramensonire, abwo agokwana, premium, abwo akwanire, oyomo otachire omonto okorokwa Nakiso. Bono iga ntobwate ebina bire kotini, oise korigereria nonye na efacebook abwo, batebire, oboka address ng'aki ogokora ebina bire kotini. Latest, omonto obwate gochia kotini, ninche naende anga address ngakwana, ngakwana na abaria twakwana nabarabwo, tokaigwana ng'aki togokora ekina korwa koti kotini. Tokaigwana, mbare abande bare kotini, totigete tokwane torete boda boda etware unity, togokwana in one voice, totige koba divided under politics ya abanasiasa. Inche tindeti komention siasa ya abanasiasa, ntete gokora siasa ya omwana boda boda ng'aki namokonye, ntete nkwane about today, tomorrow and the future, the generation of boda boda neri ase eng'encho buna arere na omogaka. Inki togocha gotigera abana baito because bono iga omwana mbwate iga are moi gesusu, ngocha are na boda boda kegera nkogera agendi are, noroche buna chisukuru bono iga chigachete gokora ki? Gosambwa, bachire, mambia ninche monyore osokire na epikipiki, mwana oyio inki namosomi? Nabwate abana bare university, nki agosomia abana baye? Inki totaete kwegerera abana baito about the future generation that is coming? We must speak the truth and the truth set us to be free. Fair enough. So eh, oyeyo kwa raisirie amang'ana are issues gwateba abana boda boda bagwetera buna bono okobwatwa na amang'ana anga buna aywo. Bono ng'o ogocha kogaya na amang'ana aya ekiagera from oboke enchera akoeresa you don't have the legitimacy ya ogokwanera omwana boda boda. Ng'aki amang'ana aya gochi konyara koba kakogayanwa, they are saying you don't have the legitimacy, ogoteba mbabwate legitimacy, ng'o rende ogocha koigerera omwana boda boda? Omanyete ekero obwate documents, you are legitimate because the documents to read are issued by the government after gi after satisfying the law. Nabo ogotwara amasakara lakini Ekero onye ngoteba banto mbarakoa chinguru ekero baria ngoteba okoraa. abanto mbangete chinguru tayari, I'm not here on my own, ekero nachete aa kobeka appointment ndwarete na abanto. They were here, I was not alone. Yeah. Igo bono intwe totagotebia, Yes. Egento gioka keragere omochando ore bosongo ere nakoeresa, boda boda ere devolved, ere ande county government. Ekero kaa Obeke county government tiga appointment ndakora korwa my nyomba friend. mwago, oche kogambera abana boda boda, elfu kumi bono iga etown. Tokore debate buna eye etabwati Carry on oyeyo. moderation, we are heading nowhere. Let us face the real issues as they are. Because richiko nari riragere abanto baende na omochoko ande onsi, richiko nari rikoreta order. Richiko genda Ekero court. richiko ritari kobwatigwa, Richiko genda ekero court. richiko ritari kobwatigwa, Hold on. togende na discussion buna eye ntoigoendi anywhere. Onye ekero richiko ritari kobwatigwa ande onsi, mochoko tokoba. Ecounty government, egotumeka nonye na ekero okoenda kotini ngotumeka bare richiko ria omogusii ng'aki riarenge, bamanya kogayana ebina. Nonye na ekero boda boda ebwate issues, abarai aba tore ribarogo tokabanda inse yabo, bagwenerete gotumeka richiko riria tobwate, kogayana amang'ana a boda bo. It is upon the county government goikaransia abanto ba epikipiki bonsi pi inse, to sort out omochando oyo once and for all. Yeah. Lakini gotobeka ebikundi kundi ebikundi kundi ekende gochia ng'a oyo nomobe, ng'a noyo ntagete, ichibu ndigotoka. Omorari ntagete Na omonto obwate power, chiokomanage ecounty ya Bosongo, na oyomo na omogabana. Ntagete Alright. koboria gavana tari kogendi pikipiki. Otarakwana boko, ntete koalert omotegereri oito especially omwana bodaboda ng'a nkomoganda ribaga ase chideka ng'a isato chire bosio, ake esimi atotebie ng'a ebirengererio biaye mbire biebi ase obokoreri bwe sector ya bodaboda. Enamba yaito ya esimi ekere 0704 102 102 0785 102 102 inse ye chideka ibere chire bosio. Mono boigo nabo okondikera ujumbe ase omotandao o Facebook ekero ng'anya korigereria sms yane kidogo eh, yatwarire omochando igaa ntakwana yangalia lakini mono kwana nainche ase Facebook na ase line y'esimi ase ekegeteri egetambe. Oboko quickly erinde ng'e omotegereri ribaga. Gokorera omorari Mm. gose gokwana Yes. aria akwanire, aye na omwana boda boda, ere na omwana boda boda, ochire epolice station, osoereire omwana boda boda omwabo. Polisi barikire ekesi kiaye barikire OP number, bafairiri mpaka oirire abasaiti, ekesi giachire kotini. Ng'aki gavana agocha gokerusia kotini? Gavana tari mwana boda boda. Ntetorabwatera abwo toranyore omotegereri 0704102102, 0785102102 especially abana boda boda. Halo. Hello. Yes. Yon Zabron. Yes, Zabron. Achiwairire phone. Wairire buya. Chatara nora boda boda ndoche. Nche Zabron kurugutori. Kukwana une chairman. Yes, Zabron. Machando boda boda ne mengi lakini rende tubwate leadership ere in place. Nobora goika busiku. Anye issues chiro chikogayanu tari ase esegi. There is some bakwiruka barae lakini batabwati nonya chairman batatambweti nonya chairman korwa stage. Onye issues chiroro togocha amo naintwe boda boda abanyene tugambe tuigwane mang'ana ya ebikundi ebi bigokwanwa nari biraere. Bono okonyora ng'a etimu gete ere omorengo oye neye ere omorengo oye bono at the same time ntobwate oborai bore in place issues chire ororo onye opposition ero eche toikaranse amo chichairman chionsi chia stage abarai bonsi pi tosort out issues chionsi ebi chia boda boda erinde chiere. Inki gekogera motarakora bo? Inche maye ne chairman ya stage goika mbangu na leadership ere office. Of which ntobwate congress. Issues ende teyo yane gocha ase congress eba address ne chichairman chie municipality erinde tonye sort out. Namang'ana akonya gokwanwa kando kando eywo totari koumerana nabo. Alright. So goika tocha amo erinde amang'ana aro akoru na oborai bosiku. Thank you. Alright. Asante sana kabisa Zablon. Vuna Radio halo. Hello. Eh. Nje ngoro kwe nsagara. Ensagara no mwana porwa no mora yo town. Onge chiteka ibere ngoreze. Nje nagatokera ofisi ya bus. Uno mu security. Oyokoro ko poko na maede. Oyokoro ko yio na maede. Kero kero to to ngo ko boda. Opoko akatama kuro ofisi bakatama abantu 7. Bakata bus no muve bus awita abantu bakatama kuro ofisi. Bakabaka chikesi. Korwa abwo, inche buna omoraia o bodaboda naenge omosecurity office. The same same ninche ngacha ngatama korwa ofisi eria ya bus, ase engencho ya bus nko tegotegera amang'ana a bodaboda, agakora political, ribaga akore administration, okora political. Abwo okoyora ere igo ogokwana amang'ana a bodaboda, nigo ara nigo arangerigwa, akaegwa chiribu isano, agateba support ya bus. Abanto barente obisi barenge seven, ase abanto seven abakoirana obisi eyio egosupport Abbas goetera ehandout ya 5000. Oyokorokwa Oyieyo orwanere omwana bodaboda korwa 2015 tanya goa chief kende gionsi. Bono oyokomoria oyokomoria amoswali obisi abwo estation okorokwa Opoko, Opoko Nomonto ogorire, nomonto buna Abbas. Intwe nto oborori bwa Abbas bware 2024. Goikera bono iga, oyio bono Opoko tari morai o boda boda. Atigane amang'ana a boda boda, naende nkwaroche amang'ana abete town aa, omo MC agoitwa, omonto obegete amang'ana ayio mbamaete, amang'ana omonto okobanga amang'ana ayio nomonto buna ki? Peter Opoko. Okay. No, Eh, no. nonto base koenda abwo kore ebirengererio biao. Buna omo chairman, esate nere omo vice chairman. Acting obe vice chairman. Ah, ndobasa kogenda gabu mobasa koreta accusations chia abanto bataiyoga. Omanyete ngwane fact. Eh tata. Bono town yaito eye ya Kisii Municipality tobwenerete togende obochori any time for now. Ekiagera obochori boro mboiyo, obochori boro bore political. Etogete etogete abarai bakora administration ya boda boda. Goikera bono iga tobwate abarai babo bare bwate self interest chiabo, chinda chiabo. Oyio okorokwa Opoko omorai, omorai wa omorari bw'amang'ana tokwana ekemanera iga. Omovice chairman bw'etaoni agokwana ki? Moses Ondieki, wakili. Oyio okorokwa Opoko nomorigereria tari vice chairman. Alright. Oyio arenge omoseke omovice secretary bwa David Omozo. Bagatama korwa obisi, aye bwekoiranire korwa abwo ase abanto abwo chisebeni, ochire obisi, oirwe ehandout ya 5000, ong'e gotera Abasi, Abasi, Abasi. Alright. Ong'e koyoka, ong'e koyoka naki nere acting vice, vice chairman. Fair enough. Asante. Eh, asante, asante. Alright. Mbuya mono sana ase gokwana naintwe. Hallo. Rob Bright. Yes, director. Ng'aki naende bwairire studio. Bwairire buya. Oyo nere director Elijah Monyancha. Inche omanyete na omorundia. Yes. Oboko nabarere. Inche na omonto omokoro etown. Igo nabo nkwa nabo ngoteba ng'a oborai obo boro oborai obo bakorire, inche mboranchiera buya. Mbobwati mobango. Egento botabwati omobango omwana ominto omwana bodaboda ntorakonye. Igo togenderete gochandeka ase engencho y'oborai bwabo bore obobe. Inche tintaeti mbaegerere ase engencho mbari kobwatia eprotocol. Yes. Kera omonto iga atagete arokwe omorai, arokwe omorai lakini oyio otamanyeti emechando y'abana bodaboda. In fact inse kobaeresa buya chidaika gete nke igo, igo okonyora ng'a abare isiko pi tibari ime y'omwana bodaboda. Omwana bodaboda iga are independent nebiombe binde bionsi buna matatu. Ekiagera oise korigereria matatu yetenenerete buya sana buna ekeombe kiabo. Omonto ng'onye ndiri bamanya omorai o bodaboda ninki omwana bodaboda atagete, igo bare gokora oborai bore obuya nomwana bodaboda aisaneke. Oise korigereria ekeombe eke kia bodaboda kiamereirwe nabanto bakorokwa abanasiasa. Inche ntagete goteba obomaene ng'a abanasiasa babairire Baebire egasi babwenerete gokora buna abana boda-boda. Omwana boda-boda iga akoegererwa. Omwana boda-boda tari gotumekwa gogoserwa. Omoraai omuya nigo akoegerera omwana boda-boda. Oise korigereria baise komanya ng'a inki gekorokwa oboraai bwa boda-boda, igo bare gokora emeremo emiya gochia ase omwana boda-boda bakagoke. Intwe nomokori ebiasara egento egetang'ani, inche nomokori ebiasara o matatu, boda boda. Nkoru nkobogoria abanto. Inche igo ntagete omwegereri one, ekero ande nabwatirwe nabaanto ba abanto bakongosera ba municipality, abasikari bakongosera, echairman eye yane nchorete ya muni ya municipality, nere ekominyoka bwango yang'egerera, yankonya aaria ase nabwatirwe, polisi. Tari ng'a naende ninche agochia koumisa, tari ng'a naende ninche akorwania kong'ita. Binto buna ebio omanyete mbitakeiri mwana bodaboda aakwe. Omwana bodaboda iga abwate omwegereri, oo ntiga ase nini propriety nchoke abanto abwo. Ntagete mbatebi iga ekero bakorigia chikura gose nogoakerwa chikura nomwana bodaboda okobachora. Oise korigereria oyeyo nateba ng'a nachoretwe. Indi naimogetie chimemba chiane korwa daraja mbiri chikagenda goakera oyeyo chikura. Toka, tokaira richiiko eri bateba bagokora richiiko, tokaira chirechesa echi chiare gochia kobachora, tokabaakera chikura bakarokwa abarai be ba boda boda. Aye omorari nkwaimogete okaigwa ng'a chikura chia boda boda nchikare ase egete ogachia kobwata, obeke amatangaso ng'a abarai aba bachorirwe, tocheti. Indi bachete gochorwa, naende indi Nunde aruete koba overall chairman, oyio yatekete over, indi twamanyete ng'a intwe chime baria bakoragwa, tokamanya ng'a ee babe obeire echairman ya Kisii municipality, tiga batige gotochiesera, naende tiga batige gokorera omwana bodaboda egosori. Omonto noyokwegerera omwana bodaboda, Omonto noyo okorenda omwana bodaboda. Mwana bodaboda abe ne richiiko rigiya goetera ase echairman yaye. Tari ng'a echairman naende ya bodaboda nere etagete gochanda omwana bodaboda oyio ogokora ebiasara. Ng'aki rende oranyare koegerera omwana bodaboda onye gogotiga omwana bodaboda ochandeka naende ochandwa atabwati obosibore bw'ogokora egasi ase etown. Onye bare abanto abaya, igo tiga baroberie ng'aki, ng'aki omwana-bodaboda agokonyeka, ng'aki omwana-bodaboda agotwara, naki agokora akore ebiasara anyore chibesa, ng'aki togotwara chipetrol station, ng'aki togotwara chinyomba chiaito naende chikorokwa ng'a eye neground gia bodaboda in fact wametusumbua na wametutesa mpaka tumekuwa masikini. Ntobwati omorembe. Morembe toiyo bosongo, omonto okwoba ng'a ing'ise gokwana iga rero, mambia igo ngocherwa ang'itwe. Igo omorembe oyio toiyo, tiga batotebie boronge naende inche ndoche kende nkeri batebire kerakonye omwana bodaboda, nokwegerera barabwo abanyene na kwerobereria buna bagochia konyora omwanasiasa abae egento barie, tari ng'a bagere ororo barobererie omwana bodaboda buna agocha gokonyeka. Wawache mchezo saa zingine. Bamanye ng'aki bagotokonya, bamanye ng'aki bakobanga omwana bodaboda akore emeremo ase omorembe, tari agokora emeremo nebisonsogori, ng'a ngocha gokwana gose noyieyo bobe, ngaterung'itwe, ngokwana gose nunde bobe, ngaterung'itwe, ngokwana gose nomorai Abasi bobe, nagaterwa nasunyuntwa. Ng'aki bagokora basirie amang'ana buna ayio, batige gototebia ng'a inche ngakora gento gete, ogakora gento gete inchi gekaba. Tiga amachie esai kabisa. Mbuya mono. Mm. Right. Asante sana kabisa. I hope mwanotiri concern eyio ninga ntikoigwa ng'a mwensi ng'aki morache konyara koba mokoeneki ng'a amang'ana buna ayio tari konyara koba gakoenekigwa ase sector ya bodaboda. Vuna radio halo. Halo Radio Vuna. Ee nere oisineti gose nyakoba egetongo. Nainche tiga ndarare abakwane. Inche ndoche ng'a abarai aba ba boda boda, naende kwansa boda boda anene, abarai babamerire. Mosiri buna estage eyio abanto aba bare Kisii abwo, nkorung'a abwo nabo bagoika abanto. Bono chichairman chire ase estage iga abwo, echibwenerete gotwara obwanchani na omorembe, barore ase rigoso rire, oyogokora rigoso, bamoe nonya ne esuspension y'emetienyi sita, atari kobera ase echipigipigi, ekero omonto akobarwa abwo. Iga agwo, abanto baitirwe sana babunwa baka amagoro. Chichairman echi chire ororo, nachi chikwana inche esegi, ase eng'encho nchibwati morembe. Meanwhile, ekero anyorire omonto abwate akagoso agasinini, Ase engencho barabwo batagete koragera korwa ase aba bande, aba iga aba abake rende ase engencho barabwo nabaanto bagokomandi ng'a goika orugento ki omanye omanye kobera iga estage. Onye tori kong'a tori kobera oo, omonto oyo nere ngosika ore nabwate abana baye bang'ina, buna obogima bokong'ete. Okwanga. Onyore orikeirwe akagosoa osugumirwe ime. Omonto omanye kogenda otenena, meanwhile inse tindi nagachaete omonto oyo. Omanye koimoka omoake efaini enene bagamba na abanto bamoake efaini enene. Meanwhile, onye omonto otabwati besa akorwa epigipigi yaye yabera ororo, mpaka ogende ochi gosira aonie gose na omogondo otakoiri, ekwerende epigipigi yaye. Alright. Abanto abwo chichairman echio bakogwanera onde oteba ng'a ne echairman, onde oteba gose inki. Abanto aba nabo bagoitania abanto. Nigo obwenerete goikaransa abarangeri abana boda boda, bababeke amo, onye bare chichairman chingiya, babatebie gaki, mbobwenerete gotenena iga, na monto tabasi gocha estage onywete marwa. Alright, asante Vinike. Mbuya bono. Alright, alright, asante sana mabu mwamanyekanire bobe mpaka abang'ina ebinyoro, bamanyire ng'a ninwe abarai mokare koroberia abanto goita obosongo oigwete omong'ina oyio akare gokwana korwa aria chisemo chia Nyanko. Radio buna halo. Hello, Omorabi. Yes. Oyo Tiberius. Yes, Tiberius. Morundi epiki korwa campus. So, nainche nabo ngosaba chidakika ibere iga. Erinde ndakwane egento egento boda boda togwetera. Egento ekenge kegochi giachanda oborai bore getii, na abanto abange bare opposition buna yabo oyio eyo bakoebeka oborai batachoriri. Omonto ogoteba ng'a Quickmart okorwa lakini chairman ya Quickmart tomaeti. Ekero ore echairman, aye toakerwe chikura na abana boda boda gose oakerwe na abarai ba kera estage abwo ase tore chistage 67. Bono ase chistage 67 oyio eyo nimoborie iga, namaete omorai o Galilaya, namaete omorai omochairman o o Junction, Mwembe Junction, namaete omorai oyo omonyene ase akobera, namaete rieta, eki negetang'ani takomanya. Egento gekogera oborai bosugete motwe, epresident ya Kisii County ya bodaboda yachete, epresident ya Kenya egacha eyio atebe ng'a Kevin Mbadi. Tokoumerana Karjaoi. Ekerenga kiarenge neki'ogokwana oborai bokorwa. Chichairman chia chistage chionsi pi abarai ba kera estage nigo barenge present. So etwategete abanto aba bache bagwekorwa abarai pande akwo mbe bare abaibi batoke eground batotebie ng'aki inche nkorwa estage gete nkorwa, twaboria omochairman bwe estage, chairman nomaete oyo ne estage ere akorwa? Egento eke gekagera yaboyia eyo bagaaka emete emari kwerende moino. So, negento kende omoraria ase ogokwana ekeene kia Nyasae. Nonya omochief ore obisai goika ogwake neserikari ere present. Omochairman okorokwa ng'a nere apase okorire launching ye chitent chiebirogo, okorire mashauri, okorire nakora pi ondi mwisho ondi naye goika etarahera. Stage yane ebirogo mbiro. Yaani chistage chinyinge, Abasi araakere omochairman, yaani omogavana esimi amotebi ng'a gavana, boda boda mbabwate eronchi, tokonye chibesa gete ache atangase ng'a gavana na support iga, iga eyio mpolitical. Egento gekogera abanto aba abange buna yaba oyio batameti korwa obisi, neri bare gotaka chibesa buna echi Abasi agoteba ng'a donate rikorera bana boda boda omochango, ebare gotaka banyora chihandout echi bariboka. Echio Abasi akorete ki? Agasiima. So bono egento kere ororo nabagaaka buna oyio oyieyo, na abagaaka bande, baesike bagende baritae, babere nyomba, abana abake barunde chipigipigi, gose amang'ana aya ye chisegi mbatige. Mbuya mono omoraria. Okay. Sawa sawa, asante sana kabisa Tiberius. Vuna Radio Halo. Hello, Nigisima. Ono osongo. Omokene pinje stage yane stage miwa. Stage miwa. Eh, nare goteba iga. Ase eng'encho abanto abange bare bana boda boda korogana amasomo taiyo. Eh, mbaro anga ng'a mbachoachi ake. Bagocha batoikaransera. But indete withdraw statement eyio. Bana boda boda nabange basomete. Eh? Withdraw statement eyio. I eat grocery. Very good. Eh, mbare bakwani koba abachuachi, Mhm. bagani go koba frontline, totababegeti ororo. Mhm. Ko, naende mbare bakoba frontline, Mhm. Mm, pole sana obere kobaga kominchoria. Vuna Radio, halo. Halo, Yes. akiwairire studio. Bwaire buya. Ya korokwa Robert Makori. Mm. Arasabete muna chairman ya Kobili stage. Yes, Robert. Etown nibwate emechando Mm. ande ntogokana. Mhm. Lakini kuganya ni emechando ere etown. Na abanasiasa enchera erigiu baratigane koingiriera abana boda boda. Mm. Lakini eyio etabe. Mhm. Etiganire abana boda boda Mhm. nabo bagotoka mapema ekero omwanasiasa ataete ko- kobeka chiagenda chia somewhere Mm. ekero ataete akeri chinkobi goika atumeka abana bodaboda ekiagera nabo bagotoka bare eground. Mhm. Into erio ase chikura ntwagete Mhm. totari gokana togastrain sana togaka chikura Mm. apasi agachora ng'a omochairman Mhm. twensi togaancherana tokamoa okoboko aturae Mm. unfortunately oborai bwerire eduration yaerire Mhm. lakini esauri ng'a ntobwate chi chi interest gete na oborai omanyete oborai na obwansu Mm. oise konyora ng'a echance gete ng'a kwanyore abanto gete basirekire somewhere Mhm. ekero geki tokogetiga goika ogenderere go- gokemaintain Mm. ase ogoteba ekemaene chikura chiaria ntakaire etwake gotatiga bono esauri ya abanasiasa gete abwo totatake gokwana ase embeo orabori ng'a naki gwakwana omwanasiasa gete Mm. abanasiasa nkoinvolve bare ase boda boda yagera yasareka Mhm. lakini bono buya buya esauri ecounty government nere etenenete boda boda ebiasara binde bionsi bigokorekana ase etown ebikorau na egento gekorwa ecounty government Mm. bono egento takeire gekoru oyo oyo ogotogambera bono oywo ore tata oitwe ase abana ase ecounty Mm. oywo ore egavana yaito Mhm. endete ebing'ora igete ng'a yaya abana boda boda aba bonsi na abago onde taiyo okwangete torete amo tokoa omonto oyomo oria ogo- ogo- okoraa eduration gete Mm. aewe katiba ya abana boda boda eyi abana boda boda ba- ba- baancheranete bo- boka Mm. bagateba ng'a eye nere egotoira chikura twaka after 3 years anyetware erinde abana boda boda ntocha gokorobisana omanyete no tokonya goteba nonye koigwete oywo oyo gakoiroka erida omogaka oywo oywo oyo namaete egento agokora kwarorire Mhm. Ege- egento gekogora iroka erida na esauri nyarebe nairogete erida kwarorire Mm. bono nere goika iroka erida mogaka oyo tari mobe gotatiga namaete egento nam- ere bweka nabwate richiko Mm. kera richiko eri riare ko go draft he was among na abanto baria barigete richiko eri Mm. bono naribwatete narimaete o contest for some age duration etaringe bono omogabana oito aikaranse buya na abana boda boda arao twake chikura ng'ora oyo okoira twateba ng'a yaya oyo oirire onde bwensi okocha koiroka naende omwana omwana ng'ere na omorai gete korwa ekiombe gete riori oywo osarire rioka tobwaterane bono eywo ekero omogabana atebire abana boda boda nkoigwera bare egabana egabana etebe ng'a omonto nairwe nyarebe monto onde tari naende orache koira amaramisho ase egabana echi otebe ng'a nere okobaru okobasia ebinto bire etown about about boda boda eki kero kionkeiyo abarai baria bachorire nabarabwo ekero ba- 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 bairire oborai Mm. bagwancha kobwaterera mono Alright. ba baeduration ekaerire nabarabwo bancha bakerwa chikura eria kabere nogoko baerected eria kabere kwabaerected eria kabere Alright. eh. Right, asante sana kabisa nsome ujumbe ibere gasoto ase omotandao Facebook. Eh, Zablon Zalo Koza chairman Botori Boda Boda Stage Municipality eh, goteba I'm watching live eh, ndete kuri ujumbe chiri chigokwanera topic Matt, eh, Matt Boda Boda President Mathias Opoko Opoko ninki obangete. Keragere ebina bichire kotini bia abanto bakweroka abarai, abwo bakorwania abarundia na kobagosereria. I think ne riborio rigocha direct ase ore iga abwo opoko kwarigure akobori ng'a ninki obangete keragere ebina bichire kotini bia abanto bakweroka abarai abwo bakorwania abarundia na kobagosereria. Omorai mbuya mono, naende oyio na omorai one okwanire. Ribori eri nariroche korwa ritang'ani, na inche nkoigwa nkoboria naki, amang'ana aya are kotini, inaki omonto okorokwa oyeyo atekiri an action ase eng'encho ere oerokire koba echairman. Because inche ekero narenge aria, bagoteba kwaigwa ore onde ogoaka agoteba natamete, inche tintameti obisi. Bono nonde nkoacta as the vice chairman. Ya Kisii Municipality, nkogambera 67 stages, nonye ngokwana oborimo, buna ngobakwanera abwo ng'a noborimo ngokora ki? Ngokwana. Nabekire emechanism, nimanyete chisegi chiabeire, abanto barwanire, whereby kwaigure abande bagoteba naki, mbare bakweroka yagera chisegi chiakora ki? Chiaba. The mechanism tobegete, twarigirie leadership yonsi pi. Ye municipality, egochakera omochairman oyio orenge ororo Fred Nunda, lakini bono otigire ochire gokora ki? Koboria obo MCA bogiakumu. Whereby, oyo arure ororo naende oyo apishire ere bieka omonyene kobe echairman. Toisaranse amo, toche tokwane, toigwane. Ing'aki torakonye omwana boda boda torusie ebina kotini? Inaki torakonyane totigane chisegi? Inaki torakonyane omwana boda boda ekero akure, omwana boda boda ekero anyorire accident, omwana boda boda tabasa goakwa because ye reflector. Tokonye abana boda boda baito ekero tore under leadership so that mambia ende totige legacy ere engiya. That is the mechanism mbegete na inche buna omwana boda boda ngokwana today about tomorrow and the future and the generation that is coming. Alright, ribori eri rigorengete oyeyo kobori ng'a honourable oyeyo okwanera nkogoons bare ase esector yaito naende ninki torakore twetenenere totari gwesoanania na siasa. Egento ntagete goteba egetang'ani, nkeri ng'a number one, omogavana o Kisii county, iga akorokwa his excellency honourable Paul Simba Arati. Bodaboda agere developed, iga ere under ecounty government tari national. Tokamanya kobekwa inse ya stakeholder manager. Abwo nabo tokora ense abwo. Aba nabwo ekero tokobanga echi obora chikura babwenerete gotobwatesia, rigere omoraia achorwe bonsi babe oo, barisibwe omonto oria bakoegwa na abarundi. Ekero omonto oyo achorire ore inse ye richiko ria abarundia, emanyekane etamu yaye ekoera ngaki gete, obochori obong'ao bokore gento ki? Bokorekane. Ekero twatwarire esystem buna eywo, nonye na omorai bono ogochorwa, goika asike abanto baria bagochora ekiagera namanyete onye gatagete etamu ende ya kabere, mpaka definitely akore egasi engiya. Egento eke ekero gegochi gokorwa bono gekorwa enchera enga buna richiko ribwatigwe rire ase ecounty, rire ase abarundia, omorai ochorwe etamu yaye emanyire, ekere yaerire obisi eria yasiekwa naende chikura chiariganiwa, batofund ekiagera omanyete nkobatore revenue. In return ase erevenue eria, nebwenerete ekero togokora intwe na obochori bwaito, buna bono bakorete daraja nigo chiiro chinde ngofund bare barwa gento eke getakeri ekio omorai otoka oyo obwate ase echiiro na binto binde, na bodaboda tokore boigo twabaa abarai omanyekaine. Ekero twatwarire omorai oyomo etown, buna bono emunicipality is a is a constituency, municipality, omorai bwa emunicipality bono ekero achorwa na abanto bonsi, aitabirwe, nere bono okoira amang'ana aito ase araria, ase ecounty government. Bono iga as it is, omorai oro ororo, engaki yaye yaerete kare, bwangire obisi. Ekero angererete obisi, buna bono abanto bagocha onde bwensi akobwata chipikipiki chia abarundi, abwo noo chisegi chiokora gento ki? Chigochakera. Abanto bagocha mogaso igoro omoreri, mogaso igoro, baimogetie emete, baimogetie, baenda mpaka estage ya kobiri baita abanto babwate na CCTV, ebi tari buna oranyare ko withdraw buna oyo akogotebia, ebi na ebina bire polisi, bire kotini, buna bono estage ya kobiri am very sorry, ebaitete omogaso igoro saa tano. Abanto bakobaita na abanto barochigwe, CCTV ebabwatete, ebi tari buna orarusie kotini. Ase eng'encho ya oborai bore obe, naende bwangerete bwaendererete kobera obisi. Abanto aba, bagokora ebinto ebio, bamanya gotoka ng'a abarasegete. Oyio noro omochando ota omonto orakore omochando oyo, inche ntagete gosaba His Excellency the Governor, inche timbwati issues na omogabana. Are gotorangeria twensi amo, ekiagera omanyete nkwerwanerera tore torosie omorembe tokore egasi. Korwa 2015, by the way nonye infrastructure nagoteba ng'a infrastructure ya ogokora chikura nchiarenge oo. It is courtesy James Oyaja Aminga. Inche nakorire ebinto ebi bionsi mpaka nkobeka abanto baenda chikura, 2015, 2018, 2022, econstitution inche naye draft naye drafteti, nkasangereria amaoni round, nkarosia chicopy chinke with my own resources, abanto bagaita nkabaikaransia tokayeetia tokayeira chiprocess chionsi, chikura ase bare goakera, inche naetwe nyomba na eserekari ya national government, egatoa obisi, inche yaete inche ndigete rirube nkasign inse bakaenda bakang'aroketie enyomba, nkabeka abanto baria bachoretwe ba ebodi ime, chikura chikabangwa chigakwa, that is 2015. 2022 the same, na echiagetu the same. Emiaka eyio yonsi pi nonye egento gekogera nko nko nkobera ase eprocess eye ime, na ase eng'encho ntagete abanto ba Kisii municipality totware esystem ya oborai, kera omonto amanyete ng'a chikura chia bodaboda omorai chikoera ng'aki gete, abarai abang'ao bakore gento ki bachorwe. Ogende chistage omochando oro, chistage chia bodaboda chire bono iga 67 nchiamentwe chiaika 84, chimentire chire bono iga 84. Abarundi epikipiki barenge 6042, bono iga bare 7011, baria bare municipality ime. Chichairman chigendererete mpaka mbare bakorire 10 years, buna bono for example ere estage ya Emma, echandegete, omonto oro more than 10 years, tari gokwana igoro ya kure tari gokwana igoro ya kende, ere bono enga buna na eduka yaye. Genda estage buna eyaa chistage na enyinge chire ime aria, yaani nonye members mbamaeti ng'aki inki kere, naende mbakoboria. Bono oyo noro omochando bono ntware esystem eyemo, chikura onye chigotangaswa buna echi ense ya Kenya, buna bono chikare 2027. Kera ekero kiabunwa, kera omonto ogende ase abanainchi, onye takorete gasi engiya, abanainchi banyore eopportunity ya okobeka abarai baria barabakorere egasi buna okogania kwabo kore. Egento kia omoerio, naende ntagete gosaba rero, amaruba amange arikire yagosaba ya emekutano tokore na omoko omogabana na abe eserekari yaye toigwane, because ntogochi kobetereria borayi, egento getakeire what is the will of the bodaboda rider, inki abana bodaboda bakorete gento ki eke? Batagete. Ng'aki bara exercise eright yabo, nkoetera ase ogoaka chiku chikura. Onye mbagoaka kura bachore omonto batagete babekere omonto batatageti, morembe togokora gento ki eke? Nonye Kenya eye tore bono iga, 2027 eike, motienyi onane, kura nchiakwa, esegi egochaka immediately. The solution in Kisii town, ne richiko ribwatigwe, etamu ya abarai bare obisi emanyekane, ng'aki yago gekoera okore gento ki eke? Osoke. Egento kia omoiso omorwani ntagete gokwana, egovernment bono goetera ase abarai baria bachorire bare abaronge, chipolicy chiaye chiria ecounty government ebwate, abarai aba nabwo bakoegwa, ba educate abanto ba estage. Batebiwa ng'a chitariki ikomi chigoika obwenerete goakana estika. Estage gete abwo ase ogotenena stage teiyo, obwenerete gotenena ase gete. Gokonyorwa igaa efaini, iga ere eye. Oyo okobwata, na omosikari bwa ecounty. Bono iga ase it is in town, na onde bwensi okobwata abanto. Onde bwensi agokobwata. Naende ekero agoikire okorikera efaini mpaka 15,000. Naende ekero aakire esimi nabo tari monto bwa eserekari, pikipiki tokobwatokerwa. Kwachandwa mpaka kwarara nchara mpaka kwaenda kare namagoro. Ekero otakorigia bono ng'a tiga ng'ende ase eserekari, kwanyora atobaganire, mbaro baria bagotegererwa bare ase eside ya omogabana, mbaro bagorokwa ng'a mbari ase omogabana, mbari ase eserekari. Lakini nateba naki, ori omanyete chikoro chikoro chiaerete, omogabana tobwate ere, nabo enga naki, ase omokungu abana baria agokobiarera, tari bonsi mokoigwana bare mogokora gento ki eke, motari koigwana nyomba. Lakini abana aba bonsi nabang'u bakorokwa, tari abang'u? Ekero okoreta obokima kwabekire emesa igoro na omoseri ng'a moigwanaine, nonya komanyete ng'a ngonya gokomina mina are, bare omwana oyo oyo oyo. Intwe na abanto ba Paul Simba aratite gavana Kisii County, aba epikipiki bonsi pi, mpaka 2027. Egento inche nkomosaba, chikura nache aborie, nonye taiyo okanire, gagocha koboria. Tiga atobeke amo twensi pi, abana boda baikaranse amo, bamoe abarai batagete right from the top, mpaka chistage inse, totware leadership eyemo egochorwa engaki eyemo, na egokoreta amo engaki eyemo ere uniform, rigere abana boda boda bagokere naende babe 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 accountable gochia ase abarai baria babekire barabwo boka abanye abanyene. Thank you. Alright. Alright. Ndete bono koirana ase more rinde kera omonto arwe amang'ana aya omoerio, lakini narorire iga igakorwa ng'a David Omonso, boda boda secretary eh, boda boda general secretary eh, tuned in abwo ase ase omotandao o o o Facebook kabisa korigereria enkwana eye masemo. Eh, nintete gocha asore ekero okorwererania amang'ana ayo y'omoerio oboko Peter. Eh, lakini for fairness allegation nchire chiaruegwa ng'a. Ngwaakanetwe chibesa gete 5,000. omanye gosoa ase ekambi ore bono you Ase can ekambi. respond that for fairness lakini riswali rinde tonyare koba gokoirania neri ase amang'ana aino mwensi mwaitabire ng'a abanto mbaro bakure, abanto mbaro baremaire kobwatekana na okong'usana kore ase esector eye ya bodaboda. Whether nigo ore ase ekambi eria ere abisi whether nigo ore ase ensemo ya upinzani I think it's not right. Monto onde bwensi koremara, monto onde bwensi konyara koba kagokwa, amanyinga goiteka, oyio ore omwana bodaboda ochete nere kwerigeria buna okonyara koba gokwerigeria. In the long run, are you concerned na ki mogokora emechando buna eye teri tebasa koenekigwa ase esector ya bodaboda? Yes, I'm concerned ase eng'encho bono buna nkoacta as a vice chairman ye town, inche nimanyete buna omonto okorokwa bono oyio. His on own nabwate titles chire chinyinge sana, naende na omwana boda boda are within the municipality, naende nimaete bakanka. Tana kweroka naere koba nonye na omokatikista o catholic, lakini obeire nonye na omokatikista obeire nonye na omochairman. Eye boda boda togokwanera, ase eng'encho are goadvise echairman enchera etari endonge. Inche bono ekero nasoire ororo, nkamotebia, chairman we need to have advisers bare abaya bagoto guide in a right way direction, number one. Two, ng'iche egento togokwanera igoro ya 5000, 5000 ching'eiri inche buna Peter Oboko, echi ne chibesa. Omonto arakwane, nonye nere nomobori ng'aki naetwe, atakoeresa. Oyio okwana amang'ana ayio, iga ateba ng'a nere noo arenge esecurity, but do you remember or can you recall ng'a na contesteti as a a top security na omonto one korwa Menyinkwa omobwatiseti as a vice top security okorokwa Mido. Oyio nere okorokwa ensagara. Ensagara latest. Oimokirie mpaka omoyio, ateete kobita abana boda boda estage engima, bamoserire. Ekero bamoserire, rero igo oigwete agoteba nairwe 5000. Inche buna acting vice chairman, goika naborie naki insagara, yes nka ng'ai ndokora, reta rirube ria omogambi oo korwa ekenyoro tomanye na ekebago ore. Tomanye egasi yago nereri boda boda gose ochete kobeta abanto emeyio estage, estage yaye nse enchudi. Lakini ase eng'encho abwate obokebago bwaye, ochire kobangera aria chiogorogoro, na akobangera, eywo stage ki eywo ekobangerwa chiogo? Ekero okoboria igo, oimokie omoyio. Inche ase amang'ana a goons, latest, noroche obogoons bore etown. Abanto aba bakona goteba, oh, Simba nomonto omobe, oh, Abasi nomonto omobe, oh, Nyarebe nomonto omobe, ing'e ere ore omuya. Reason why, okonyora they do organize goons mwa etown, bacha, ekero bachire ase etown, egere barorekane ng'a mbakorete ki? Mbare ororo. While they don't want to respect leadership which is in place. Rero nimotigera. oborai obo, ing'aki ere agocha koba respected, ing'aki ara mistreat omonto one mosike, gokorera, inche kimagenderero, naigure abana boda boda bagokwana, nintete abana boda boda bagenderere, naende ntete gotebia estage ya daraja mbili main, pole sana. Ase eng'encho y'ogoseria omwana boda boda, oyio ore omogetutu ase abeire itini okorokwa sagati. Whereby, ase oyo araborie nonya na obogabana, takwana, araborie nonya na obo MCA, tainyora estage ebwate eproblem. Lakini ekero toinyorete na koreng'ana na ogosirwa koria basirerwe, mbabwate tents, mbabwate ebirogo. Ntaete ngotebi iga, omorari, omwana bodaboda eye ekero arwarete, na omwana bodaboda omwabo ogoakerwa esimi, ng'a chibesa chiaborire nyagetari, eywo ere bosongo, ekero omonyoka gochia oo, okwo tari ogosirana. Onye totarenge amo tosirane, naende mpaka bono iga buna totaete tosirane, tomanye naki efamiri yaye ng'a nki egokora, nki ekonyora, ase eng'encho ere ochire, naende obatigeire epikipiki. We must respect leadership ere in place naende togenderere. Ogokorera pi omoerio, in our leadership, Ase bono iga ndo, goika kera omwana boda boda asikwe, naende ntotageti koigwa egento tokoroka goons in this town. Ase eng'encho twanyorire abanto bagocha kobo gokora goons in this town, abanto bakorwa isiko, ba include na abanto baria bagopinga eserekari ere in place, bacha ba onye nonye na omo MCA nabo bagoaka. Barwa bateba omo MCA oakirwe, ng'a omoaka. Ekero tokorigereria, kwanyora omonto oyo tari nonya within the municipality. We must defend our riders, bakogoaka within the municipality, naende tomanye naki, onye na oyio eyo, oyio eyo nki ogokorera eke? Tomobori, abana boda boda goika baegwe amache, esako egachaka, ere oyomo obo, nere obwate esako yaye, ere totebi chibesa ere enga abegete, aywo naro amagenderero totagete gotebia omwana boda boda, tomoborie naki, omwana boda boda, ng'aki otagete onyore epikipiki yago. Ng'aki otagete onyore obokima obuya so that onye ensha otabwati, buna bono iga chiwelfare nchire office, buna bono iga esaku nere in office, buna bono iga ntobwate secretary, treasurers, bonsi mbabwate egento tokoroka chiwelfare. Omoraria. Oyeyo. Omoraria egento Nonya kera. ne stage yaye taiyo ase ewelfare. Ng'aki otagete ekero atwarire eshida amokonye as an acting vice chairman. Mbuya mono ase ogontegera. Omoraria ntete gokwana amang'ana abere oka, Y'omwerio. ey'omoerio. Nonya ekero omonto akure ekenyoro, totarachaka kobwata chibesa ng'ai togochakera gose ne ekomiti ekorarosiwa. Ekero omonto akure nonya na ekenyoro amatanga twatwarire, gose omwana nkoenda are esukuru, gose ntobwate omorwaire, toete ko involve ecommunity, esoe ime ebeke okoboko. Ase togochakera mbuna nase ecommittee, ecommittee ekorachorwa kwansa na ekenyoro, emanye gochaka gotake responsibility yogosangereria chibesa. Boda boda totarakora kende gionsi, abanto ba epikipiki bonsi bibwate basoe egetii ime, basokie abarai. Abarai aba bagosokigwa. Nario baranyore chinguru chia abanto baria babachorire, omanyete bono oborai tobwate nonya na account mbakonyara go operate, because certificate teiyo ya expired, bono chibesa na emeuko bakogachera ne chihandout, ase bagotoira, ase taiyo pi bagotoira nonya bono obaborie returns banya gokora, emiaka etato babere ofisi, banya gokora nonya na general meeting, teiyo. Mbare answerable to riders? No. Instead bakobwata riders na kobanyanyasa. Ntagete gosaba omo his excellency the governor, onye gatagete anyore chikura aende second term, nonye ninche boyori nabo ndachenchie moakere, arangerie boda boda bonsi pi, ababeke egetii, tomoe omorai totagete oyomo. Na basi oyo bono iga ore ofisi, tiga anche tomoire egetii, tomotinere nse, tobeke omonto oyomo, oyokoraa abana boda boda, agwakirise amaoni ya abana boda boda gochia ase eserekari. Bono iga as it is, chinterest chire ase boda boda na echia bus na abanto baye, tari chia abanto ba epikipiki. Iga egento ngo omanyete natumire amaruba amange sana, naende mambia nkoira ande erinde ase ofisi ya omogabana Monday, come Monday, komo request appointment, naende narabekire korwa magega. Okomo request naki, abanto aba bonsi bono iga mpaka 2027 nere ore ekerogo, ntagete tokwane nere tomotebi emechando togoetera, tonyo bomoe abarai baria bagotogwakirisa goetera ase chikura. Tokwane eriogi erimo etaoni, nario emechando eye abwo nisimwa erakore gento ki eke? Eraere. Egento kia omoiso omoraia akabe naye ogotebi, abanto mbaro bagoitwa omogaso igoro. In fact nonye na ekere goika nkorwanera abanto egesaku eke for all those years, mpaka nangire gotiga mba nti buna oyo ateba mbatigere, is because abanto abange, inche bono omanyete emiaka yane yabeire emenge, abana bane babeire abanene, inche bono omanyete igo nkwerwa ase eng'encho abanto bande boboa gocha, we were many of us twagocha. Lakini aba inche bono ninkwa rero, abana bane abande bakorire university abande bakorire, lakini nonya omoika one mpaka otigare ochande abwo bakong'ita, ekiagera egento nkorwanerera rero, na obomaene bwa abanto baria bare sikari bachandegete abake, batanyare gocha ekiagera babwate abana ebing'werere, abwo abanto bagocha aa. Batagete korwanera chiaki chiabo bechorere omonto obo, oyokoira ebirengereri biabo ase eserekari, buna ebirengererio biabo bakorete nki? Buna ebirengererio biabo bire. Abanto sikari baumiete, abanto sikari banyanyasire, abanto sikari basiekereire. Omogabana natoe appointment, naende riruba engoiro ande Monday, abanto bonsi be ecounty nabaya toikaransie, tomoe abarai abang'ao. Abanto mbaro baumire nabo noyo, omonto naro ogochia James ore omotoki, echairman ya IEBC, agoitwa nyambera mogaso igoro, na abanto barwete ofisi eye ime. Ntobwate omonto okorokwa Vincent Nyariki, nyomba yaye ekayia ekarara nse, mogaso igoro. Ntobwate omonto okorokwa Sylvester Achuka, Agaitwa Denmark mogaso igoro akabachorwa enda amara agaiteka siko, agachia gosonerwa kwende maate bosongo nyagitari. Ntobwate omonto okorokwa Richard Makanda mose, akabutorwa okogoro mogaso igoro. And I want to thank His Excellency the Governor ekero aigwete amang'ana ayio, na facilitate omongwana oria akarwa nyagitari Christa Marian akabekerwa echuma, ero nekerema. Na abanto bande abange baumire goetera ase Bakwana oborai. baka bakure. Mpaka mbaro tegerera ngote mbaro mpaka abande bakorete geki ase eng'encho ya oborai bakorete gento ki bore obobe. Boru oborai obwo ogo- Omo vice mpaka chairman, naye okoimora. omo vice chairman bwa basi oruete otarakora chiwiki ibere, inche ngokwana bono. Nonya nere oye naki ring'o oborai na obobe bore iga aruete oo, agacha asende. Agontebia ng'a omogaka oyo oborai borare na obobe, gaki torwanerere toikere gavana, tomotebie tochenchie oborai. Omo vice chairman for the last three over 3 years But Moses he has naruete been there naende nere Alright. ogoplan Oikire abana mpaka ogorere ki? bodaboda Orisaine. baitu Bono oyo orangeretie buna korwa bagoteba Chingwancha. oyo ne chibesa aetwe 5000 agorire ekero akoegwa abanto mbaro baroche ogorirwe okorire ki? Ochire oo. Nonya ogocha ache agore oche iga atindete. I think norigeretie ng'a atindete. Iga anywa ache koburukania eshow ere very important. Inche timaeti korora monto otindete na amaiso. Natindete inche namororire ngopima ande, oyo nanywete atindete. Alright. Naende atompa purposely, ache koburukania intwe otware egento kere constructive. But for God sake, egento naete go present ase abanto bategererete etown, but naende kwaigure abange baakire chisimi, mbaragwe ng'a oborai bwaerete kare, mbaragwe ng'a oborai babetereirie, mbaragwe ng'a abanto nkobaita bare, mbaragwe ng'a chipikipiki chikobwatwa chiakwa efaini eetaneti eria ye richiko ria ecounty, mbaragwe ng'a omonto nare ogoaka esimi nonya na omodirector onyegeriwa atanyare kogokonya, mbaragwe ng'a abanto mbare etown aria bagochanda abanto bobe, mbaragwe ng'a totangire ntogoikera omogabana tomo omogabana na omonto omuya sana tomoikere tonyore opportunity tomoerese, nimanyete ng'a mpaka akore gento ki eke, mpaka achenche tonyore oborai obong'ao. Naende, aisa gochencha egento eke gioka arusie abamura baria magega aria baake chikura egetii iga toake chikura na abanto batagete, we will consider tomoakere chikura for the second term. Onye gagwancha tokwane nere, toake chikura egetii, aegwe omorai na abana bodaboda boka abanyene, nabo tokorengereria komoa etamu ya kabere. Lakini gakwanga pi, we are going to mobilize numbers, torigie omonto oratotegerere omong'ao, tomoakere chikura, nonye ekero togakwete, mpaka totige abana baito tokoberesa naki, gaki chenchia, gose ntonyore omonto oratotegerere buna bodaboda. Right, asante sana kabisa mwensi nabaganirie amaya Okorera lakini omorari. what we are saying neri ng'a egento kero ki the bottom line nkeri ng'a totete koigwa omwana bodaboda kagokwa gose monto onde bwensi kagokwa Bakure. Morai ase eng'encho tina, ye chisegi. tiga nkwane Chikambi echi erio chiaino omoerio. chionsi ibere we believe ng'a you will be able to sort out those issues. Eh, tiga nkore erio omoerio. Chisekondi emerongo etato. Eh, noroche there is some allegations without a proof. Omonto arakwane ekero twachire. Inche namaete ng'a ere buna omwana bodaboda iga agocha buna omwana bodaboda. Lakini ochire koba omogavana, abe omo MCA, akwane amang'ana a bodaboda. Atagete ademand gavana amotegerere. Naki nkomoboria gavana akogotegerera buna omwana bodaboda ore within the municipality, gokorera omorari, ntaete ng'ake mbuya mono, nase ogototegerera mbuya mono inche tincheti iga iga koburuga, gotatiga egento ntaete gokwana, korasike oborai bore in place, ekero chingaki chigoika tarehe kumi na saba chia omotienyi o ikomi ase emetienyi eye yatigaire motwe iga iga, togende obochore. Egento nare gokwana egento nare gokwana ntabwati obwoba, nkwaigwa oyo gakoboria naki, ng'a nerokire ebirogo ebinge nerokire ebirogo ebinge, 2027 ningochia nde korigia ekerogo ntari ko ntari kobisa, ebi na ebirogo bie bia abananchi, bakoa abanto baria bakoboria, igo ekero kio nto engaki kegoika, ekero biabunirwe bigochi koboriwa bire gwasi, ninche mborie ekerogo. Okay. Eh, Alright. tari tari tafadhali because it's my right. Right, It's asante my sana. constitutional right. Asante sana goika tokore enkware eye omwancho omotegere nigo tokonyenachera gabwo ase enchera bene kegima nkete kwenyorera ribaga riokoigwa nara riaria riagenderete ase sector ya boda boda eye radio buna 102.0 FM moroberi ase mbe nomoroberi bw'abarai na amagenderero inche gokondoka ng'a Bro Bright. Ninki okorina kera ase okogenda? Tiga ngotosike omosayansi. Omosayansi. Eye neyende. Tosike abanto be chipigipigi. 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 Ababoda negasi buna echinde. Oyo bwate obochai karwa asinde. Abarundi ababoda nabanto buna intwe. Babwate chifamiri nabana buna inwe. Ekene gekwanu chiakonyire abange. Naende timweba chiarikire abande. Abande chitaoni abande risabo. Tabarokore noaka chisabu. Ntaete nkwano obuya bwaye. Egokonya omorunge bwagachera mwaye. Akeiri oboibi ase ebinyoro. Chikogenda kera ase mpaka ebigoro. Chikoira abanto chisafari. bechipigipigi tosike abanto bechipigipigi tosike abanto bechipigipigi tosike abanto bechipigipigi oyo maite gosefu nebwate bitoki gogochiesa monero na bego gosoki egendi ng'oraje tonye eminyoki egere edumwe konya goki beke reflecta muneri meti okeyeryo giasereti obwate machiko yoborundi kerore para tegotumia yogosibe gechenga pungusa koranje tabwate bisero birige koranje tirinkerie tari abanto babota nekene ngoteba tobaisa gobota tigango tosike chipigipigi naboiga barundia chipigipigi abantu abaronge tosigete nainwe boigo musigete tosike abantu bechipigipigi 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 tosike abantu bechipigipigi. Ababoda negasi bunechinde oyo bwato buchayi karwasinde abarundi ababoda n'abantu bunaintwe babwate chifamili n'abana bunainwe ekene gekwanu kyakonyera abande nainde timwe bacharikira abande abande chitauni abande risabo tabarokore nwakachisabo ntaite nkwano obuya bwaye egokonya omurundi abagachera mwaya keiri oboi byase ebinyoro chikogenda kerase mpaka ebigoro chikoira abanto chisabari cheira barwaire nyagetari abang'ina boigo chabaira chichiro nainde chakonya gosombe emesigo tosike abanto bechipigipigi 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 oyo maite gosefu nebwate bitoki gogochiesa monero na bego gosoki egendi ng'oraje tonye eminyoki egere edumwe konya goki beke reflecta muneri meti okeyeryo giasereti obwate machiko yoborundi kerore para tegotumia yogosibe gechenga pungusa koranje tabwate bisero birige koranje tirinkerie tari abanto babota nekene ngoteba tobaisa gobota tigango tosike chipigipigi naboiga barundia chipigipigi abantu abaronge tosigete nainwe boigo musigete tosike abantu bechipigipigi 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 tosike abantu ababoda negasi bunechinde oyo bwato buchayi karwasinde abarundi ababoda n'abantu bunaintwe babwate chifamili n'abana bunainwe ekene gekwanu kyakonyera abande nainde timwe bacharikira abande abande chitauni abande risabo tabarokore nwakachisabo ntaite nkwano obuya bwaye egokonya omurundi abagachera mwaya keiri oboi byase ebinyoro chikogenda kerase mpaka ebigoro chikoira abanto chisabari cheira barwaire nyagetari abang'ina boigo chabaira chichiro nainde chakonya gosombe emesigo tosike abanto bechipigipigi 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 oyo maite gosefu nebwate bitoki gogochiesa monero na bego gosoki egendi ng'oraje tonye eminyoki egere edumwe konya goki beke reflecta muneri meti okeyeryo giasereti obwate machiko yoborundi kerore para tegotumia yogosibe gechenga pungusa koranje tabwate bisero birige koranje tirinkerie tari abanto babota nekene ngoteba tobaisa gobota tigango tosike chipigipigi naboiga barundia chipigipigi abantu abaronge tosigete nainwe boigo musigete tosike abantu bechipigipigi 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 tosike abantu bechipigipigi. Ninkio korina keraso kogenda tigango tosike omosayansi. Omosayansi boda boda eye neyende boda boda abamura ba boda boda abagaka ba boda boda tosike abantu b'echipigipigi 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 ababoda negasi bunechinde oyo bwato buchai karwasine abarundi ababoda n'abantu bunaintwe babwate chifamili n'abana bunainwe ekene gekwanu kyakonyera abande nainde timwe bacharikira abande abande chitauni abande risabo tabarokore nwakachisabu ntaite nkwano obuya bwaye egokonya omurundi abagachera mwaye akeiri oboi byase ebinyoro chikogenda kerase mpaka ebigoro chikoira abantu chisabari chaira barwaire nyagetari abang'ina boigo chabaira chichiro nainde chakonya gosombe mesigo tosike abantu b'echipigipigi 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 oyo maite gosefu nevate bitoko gochesa monero na bego gosoki egendi ng'oraja tonye minyoki egere dumwe konya goki beke reflecta moneri meti okeye gyasereti obwate machiko yo Burundi kerore para tegutumia yogosibe gechenga pungusa koranje tabwate bisero birige koranje tirinke rietari abantu babota nekene ngoteba tobaisa gobota tigango tosike chipigipigi naboiga barundi achipigipigi abantu abaronge tosigete nainwe boigo musigete tosike abantu b'echipigipigi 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 tosike abantu b'echipigipigi. Ninkyo korina boda boda keraso kogenda boda boda tigango tosike boda boda abagaka ba boda boda ninkyo korina boda boda keraso kogenda boda boda tigango tosike abamura ba boda boda abagaka ba boda boda tobasike boda boda abantu ba boda boda abamura ba boda boda abagaka ba boda boda. Ninkyo korina keraso kogenda tigango tosike omosayansi. Omosayansi boda boda eye neyende boda boda abamura ba boda boda abagaka ba boda boda tosike abantu b'echipigipigi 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 ababoda negasi bunechinde oyo bwato buchai karwasine abarundi ababoda n'abantu bunaintwe babwate chifamili n'abana bunainwe ekene gekwanu kyakonyera abande nainde timwe bacharikira abande abande chitauni abande risabo tabarokore nwakachisabu ntaite nkwano obuya bwaye egokonya omurundi abagachera mwaye akeiri oboi byase ebinyoro chikogenda kerase mpaka ebigoro chikoira abantu chisabari chaira barwaire nyagetari abang'ina boigo chabaira chichiro nainde chakonya gosombe mesigo tosike abantu b'echipigipigi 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 Tosike abantu bechipigipigi Oyo maite gosefu nebwate bitoki Gogochiesa monero na bego gosoki Egendi ng'oraje tonye minyoki Egere dumwe konya goki Beke reflecta muneri meti Okay yeryo gyasereti Obwate machiko yo Burundi Kerore para tegutumia Yogosibe gechenga punguza koranje Tabwate bisero birige koranje Tirinke rietari abantu babota Nekene ngoteba tobaisa gobota Tigango tosike chipigipigi Naboiga barundi a chipigipigi Abantu abaronge tosigete Nainwe boigo musigete Tosike abantu bechipigipigi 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 Ninkyo korina Boda boda Kirasa kogenda Boda boda Tiganko tosike Boda boda Abagaka ba boda boda Ninkyo korina Boda boda Kirasa kogenda Boda boda Tiganko tosike Boda boda Abagaka ba boda boda Tobasike Boda boda Kobwatia nigo nsirete eng'uko terisi ase emenyete kogwancha emegoko koba omotaka gogwekoyaga origia omogaka amang'ana okoigwa tomente echumbi ogechi abantu bagwaka engumbi omobani ase obo nigo akwangwa tonyenye eng'ombe gotaete risangwa renda tobaisa gotinda esoda orama abantu sari erieta abachokoro muranche mbagaidi abachokoro muranche mbagaidi abachokoro muranche mbagaidi abachokoro muranche mbagaidi isaransanse igora amato tigango mbasemie isaransanse igora amato tigango mbasemie oyo oraire tomotura oyo okirete tomokura omonyenye manyinga gosiarokera tosaria oboraro okwambokera gokorama emamba notambokoroche orasuma omouko narororoche tomera chindero chayo omosi genda nse ourongwara amase orwembe narwo ogenda ogwatioroko eng'ombe bitega tonyeire oboko tobaisa koriere echape gechiko koranche gakikwarenda amachiko abachokoro muranche mbagaidi abachokoro muranche mbagaidi abachokoro muranche mbagaidi abachokoro muranche mbagaidi isaransansi igora amato tigango mbasemi isaransansi igora amato tigango mbasemi isaransanse igora amato tigango mbasemie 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 Ebi n'ebintu esize yabarayi ebintu esize Nche narora iga. Nche narora iga. Araiga. Nche narora Iga, tati mbuya. Tingo tingo kwa 25. Kirigereria ng'ombe, rigereria gaki eng'ombe engima. Rigereria. Eya bono, ande ogocha kong'a omosuya. This cage is dope style butterfly. Masters family. Tunateketeza tena. Yeah. Ebirengererio, gakirende birengererio, bigoita. Ebirengererio, gakirende birengererio, bigoita. Ebirengererio, gakirende birengererio, bigoita. Ebirengererio, gakirende birengererio, bigoita. Bangaine bangaine basire lyabo genda karie kyago okoigukwa beire akamwago beko mosike redio oyunge ng'ora igoto chegionde rero nomogoko mama watoto moekiae nerakire lyabwo obogima obo ndimokomenya ase igo tiweng'ata tiweng'ata omwabo tiweng'ata ayo mwana ominto tigakorera emechando yenze yetekoera ayo mwana ominto tigakorera emechando yenze yetekoera ebirengererio gakirende birengererio bigoita ebirengererio gakirende birengererio bigoita ebirengererio gakirende birengererio bigoita ebirengererio gakirende birengererio bigoita kuchirigirigirigi kila lituko manjira isana ngenda kuchabungako njimbwegetale igoro baba kuchirigirigirigi kila lituko manjira isana ngenda kuchabungako njimbwegetale igoro baba ngenda kuchabuntinana ngenda kuchabuna turungana kwakachisabu njirigosoa kumetingie nakole ayo mwana minto tigakorera emechando yenze yetekoera ayo mwana minto tigakorera emechando yenze yetekoera ebirengererio gakirende birengererio Kama kawaida omwanche mutegerere kera rituko ria Jumamosi ase omorobori bwa abarai na amagendero noko omwanche mutegereri okonyora ribaga kabisa riokonyora amang'ana buna are gwanchereria gogochora gotayo negendere ng'a ase obotuko bwa rero kwenyorera ribaga gotegerera esector ya boda boda onye tonyorete nkwane Yesu bwaikire na bokire naria ase omotandao YouTube gose ase omotandao Facebook onyare koba gokonyerigereria kabisa na sisi tumepatia nafasi sawa ase chinsemo chionsi naiweka kweigwereire wanasema namna gani ng'aki obokereri bore changamoto ziko wapi koigena gweto ng'a mbanyare koba bakogayana bono okong'usana nokwonde bwensi tanyare koba gakoumia amana muna gani onse nase omorobori bwa abarai na amagenderero by the way nyore babere batato gaiga ase ombwaterete korwa ase ebiro binka buna ebi ntarakora korera kabisa egepindi ase obotuko oboiga bwa rero na ondoke gwataka gokwana igoro ye nkwano tobwate ase obotuko bwa rero tonyorete ribaga Naweza sema na mimi kidogo alafu itakuwa ni sawa kabisa mna mna gani 0704102102 alafu 0785102102 ikirangonya gocheki ga SMS line mlikuwa mnasema na namna gani? Mwalimu Charles Luanga all the way korwa Nyamira County Kenyerere basement. Alex Mauti korwa chisemo cha Maro Kisii County amo na Pastor David Mauti Nyakwewa. Caleb Siocha korwa Matieko Bosamo alikuwa anafuatilia. Alafu nere Emmanuel Mwaka gotebanga nere incoming MCA Sensi Ward. Evelyn Misiani alikuwa anawakilisha maeneo ya Marani, alafu Giri Zoro alikuwa kuwakilisha kurwa sensemeli ya Esamba. Halo Vuna. Hello. Yes. Yes, kuru South Mugirango. Nyamondo tiandara gukoni. Kwani mama zerubu na mungina na liji. Bonsi batoro butuko bia. Batoro butuko bia. Safi, asante sana kabisa my brother all the way kurucheza machire cha South Mugirango. David Omonso boda boda general secretary au nilikuwa nimesoma hii Akairi Joel Mogere kurucheza machia liga chaliana nimekucheki. Halo. Hello Funa. Kwata chitense mane ya Buruma. Yes. Oyakro kumichu Kenya omuburera. Michu Kenya korwa Buruma. Korwa Buruma. Aha. Njino msanii ndo muziki ngoko ng'onda kabisa. Ah. Yeah, yeah. Muzimu muziki oroyoyo we gospel gozo bwensiba. Okay, ye muziki ngwaka noyo kisasi kipya lakini kwa advice ngorwa se community. Kara kunangwe wane raini throgo. Aye babo kagenda twenyerete ase gwatutigete ogatige biseke korea ndubwate mekoro kwegesingororo egesingororo obeire egesingororo egesingororo manya kundi ekikororo na ekino kirari omutandao YouTube ari New Generation Empire. Ah, YouTube ng'egothe buguruka New Generation Empire. New Generation Empire. Bono ninkora tokoreta gogotera na Danli. Twakora no ku gesingoro tokorete na MC Kudu. Egesingoro nakio sigete kabisa ba. Egesingoro togwana na kia basubati basinyira ase enyomo. Bacha tokobareta bacha kutusumba enyomo ime. Ke amang'ana gweterete gose okoigwa. Aya na amang'ana neeteire. Whatever new generation Empire. New Generation Empire. Tenda ara gose ninyoro kama bwana rende turago promote naye gose ng'akirwa. Rebuya sana. New Generation Empire. New Generation Empire Kenya. Nabo okonyora gotera okorikire egesingororo featuring MC Kudu. Okora kuosigete kabisa ba. Most nakuo kunsigete sana. Nganyone ngatige tabi musacha inje neretereire mukungu ngabwate nchera gonchori ngori gotiero mbekereire kerubo sete kiroko ngete gwa kororera bonye konye kuibu Pole sana bwana. Iga mang'ana yonsi omokungu omosubati gakoire tobobe bwana. Omusubati oroche namaretire ngari ochakire gochenchia etabi buna naroche ng'a nomuyara ase esura Ari boruma. Boruma etundubari. Pole pole sana omogaka bono nabe nabe nabeko baigo bwana. Nabikora baigo bono. Lakini nabo ogochenji. Nabo egochenji. Abakore abakorete omong'ao. Okonde nkorabwo kogotera ng'a are ndugu tebia mama ncharande atomekende motebie mama ncharande ngang'anya korunga maete tauni ngonyorande kagenda na kere kiane motebiera nyabere motebia onie morie rienke antomere rinde ntonde motebia igaga sinchiyo nenyumba ngochiekerwande ebinte byangete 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 ebese nyangete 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 ayonsi nore mutandao YouTube. Omurae no mokong'u nakoigure bwana. We ni musanii, musanii. Msanii hatari sana. Msanii hatari sana bwana. Ng'aro ogochia bwana wewe zidi bwana. Bono omoraria. Safi yaye ngotemande iga nkogoikera nkobugeria okoma bwana. Asante sana, nitashukuru sana. Sawa. Naontegera tu tingo pandu. Safi, safi bwana. Asante. Lazima nikuachilie moja bwana nzito zaidi. Asante sana kabisa, huyu ni msanii. Karo chia boroma. Ai. Safi kabisa mwanchi mutigiri yonse nime yomoro buli bwabara ina magendo lendi katura promote by the way lende talent yeyo. Kudu. Yeah. It's the new generation empire. Musacha inche neretereire mukungu kabwate nchera konchori korigo ndiero mbekereire kerubo ete kerubo teribo osoko kyobaye kwandetereire mugambira ngirie emitingi mukana tarantiri kundandikira zibunereti sukari aguntiri esakasaka kindwe anyesiaga tari kwa ng'ombe ipara agwikaransa ebikaro akunduka ncheke babo kumubuli bunchuli bao egetingororo obeire egetingororo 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 manya kundi obororo kundi obororo egetingororo obeire egetingororo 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 manya kundi obororo kundi obororo Ninju, abantu ninju, omukungu oyo ninju, ng'omuwakande baju, barasa narange irigaiga. Ninju tukwanire, amang'ana mwabo mubulera, ninja nsumbuire, babwatuka murusi sobo, acha gosibege bintu, agaika gatwara obong'ondo, achunge timwaka chinyundo, kwanza tiga nche mbatebi, naigung'ere nomorebi, amagoko baringa tomoseri. Wow, wow. Egetingororo, obeire egetingororo, egetingororo, manya kundi obororo, kundi obororo, egetingororo, obeire egetingororo, egetingororo, manya kundi obororo, kundi obororo. Onakio yaye kwagwera, asora tari gokoigwera, igakia gogotanda kendo koreta nyomba tari goisaneka, otamba gokobitera, tagete chibesa chigotarera, n'abasani baye baumukeira, bamung'ainire gakia kogosakora, agokoa amachiko, tari gotinonya mogondo, embaka wakasa abantu, mwagotasi binonye binto, eriomana mwago botambe kumba gengire na babo kiambe, orage chigwo mosambe kwagerire. Aina gendo kabisa lendo mongwana sule kwa alijisema cha Boroma imewakilisha kabisa ndani ya Radio Vuna 102.0 FM. Ama namna gani ba? Eh, gendera kontebia sonko mbatre kurwa sebero binka bune biga karote tukukura kolera kabisa kipindi ka Radio Vuna. Halo. Aye tata omuntu. Eh, magukuru sarange. Uyoli. Injende sambamba kabisa. Aye. Naonde buya tata omuntu. Eh, Ine bono gatene etũrire iga naragirira wondegerete radio buna. Ah. Buna ekonyakoreta tata ominto amang'ana amaya amang'ana yogosamora amang'ana yogosesenia bono amang'ana ogoseseniwa bono iga ere yonsi. Ii. Iga eredio eye iga mbuna goteba ng'a tigenia gochi motwe. Amina. Twabeire rero moyo tata gati konyora twakure. Emebere yare gotonyusa boki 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 rero buna togotea radio buna twaseka bono bono mogosokia amang'ana bakemeseto matwe ebu buya. Safi. Ii tata ominto inche ning'anchete tata ominto bura buraite egepindi kiao bono gonkobuya buna ntimogete iga. Very good. Ii bono igo ngocha gocha ndagokwania. Eh. Inche ndigie orweni na koboko iga na omuongo iga ekegoko nchigwate neki ndakorete nenderema na omotere onyakori. Nawe igo magokoro koraba bwango. Ii ngocha gocha ande tata. No ndetere narende kinywaji keri kanyerere iga. Yaya keri yaya. Keri igo nkobwata. Magokoro agokombekera esaro iga eh. Goche tosibe intwe tweka babere. Vuna radio ala. Yes, Propriety. Oh, Mambo vipi bwana? mimi niko sambamba bana. Pia mimi niko fiti. Ehe. Ni Nyakurigire Fred kutoka Suneka. Yes, Freddy. Mwaka nakugwatire biyara udanikiri yangu gwatire kuri Suneka. Eh, Naenda buri gonje no murundi o boda boda ase Kisii Yaito municipality. yes. Oigo is to thank you so much ase mang'ana maya gwatoreteire abamura aba babonyiego na poko. Abategerera loud and clear, nimejaribu kupiga simu lakini sikukupata. Fact that man who is called Ponyiego Yes. is a man of people, is a man who is intellectual, is a man who is eloquent. That man speaks the truth of the matter and kero natema kumutegerera buya n'omusacha otemire boda boda otemire kulika marube otemire kwegerera boda boda. In one way or the other, in fact, what is needed, no way karansa of all parties, the opposing party and the parties that is in the leadership. Baikaranse bakwane baigwanane nani kibone tokorwa ase Kisii Kisii yaito yasarikire abana bamura bagoituna wande then onye tobwatiri batire stage ogoitwa onye tobwati onye tori mulengo gete ogoitwa yani like abanasiasa basonanire amang'ana boda boda nche nari kuburia sama sikenia manene. Toikaranse buna abana boda boda torigereria na yaye ekiombeke kia boda boda ekere independent igere tokonye ekiombeke gieito ase eng'encho iga tokorusia sector nero tokorusia ebesa twasomeria nore abana twakora noene progress ase obogima bwaito. Very happy Propriety. I love you so much. I love Radio Vuna. You've been with me. I've been hearing you. Mwansomire nande mwansemire ase ebintu ebinge. Amina. Thank you so much. Let God bless you so much. Bless you Mbuna. Bless all the family of Radio Vuna. Thank you so much bro. Thank you so much. Right, asante sana kabisa kurujisa mocha Sunika. Radio Vuna, hello. Erwoti. Nakibona. Ndi sambamba. Ndasukuloka. Omwana Nyasaye. Ero yu ebinte size yabarai. Kama kawaida ba. Ogotoire buyo mogaka no muntu omuya. Very good. Asante sana kabisa omwana Nyasaye Bosongo Chiduka. Akorokonga Linet Cherono. Barae tuko mpaka na Cherono korwa ari chisemo chiekerenyo ari Nyamira. Thank you so much alafu nero omosori bwegesusu kama kawaida omochie botegekeri rituko ria Jumamosi ase omorobori bwa abarai na amagenderero tunaongea kidogo muziki inakuwa kwa wingi ama namna gani? Yazidi Classic, muziki modern kwana ya kabate bikende timbwatye kinabwategeke indu kyombe inkabwatanga mwenja buno mokogoti yanikera lituko bwanjani botambe nabo tukonje tindikorara nabarantongia maiso Eh, yani akondama akwate bitina na mama musubatikyo yogotumana imaigoletire chimuma yani akondama akwate bitina na mama musubatikyo yogotumana imaigoletire chimuma itagete totigane itagete totigane itagete totigane itagete totigane aigere tabi itaeta aigere tabi aigere tabi itaeta aigere tabi. Omoisi bosa ninjogosere limosubatyo minto lisacha bosa konye tole banka yotware binto yani chugu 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 korumambi korondo totaiti kogenda mogondo marogoba kwa motacha nechitaikondo orabuge nga nkomando omokonarolira kasegi kagochaka nae mwana mitutalenkeigekera gosoka ae kwamoitire kwamotongire kwamorutire kwamobanire enyumo Nigo tegererete Nyachae Brian aka Bro Bright Aigere tabi, itaeta aigere tabi, aigere tabi, itaeta aigere tabi. Sisi wanasiasa ni kama shetani. Ndio. Na sasa muachane na wanasiasa. Wanasiasa wanasiasa ni watu wa kutapika. Hapana. Sisi wanasiasa ni kama shetani. Ndio. Na sasa muachane na wanasiasa. Wanasiasa wanasiasa ni watu wa kutapika. Hapana, hapana. Ala. So hapana, hiyo maneno mtawacha. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Nashukuru nyinyi kwa ujasiri wenu kisiasa. Na mitego yote iliwekewa William Ruto na nyinyi mliruka yote moja kwa moja. Sisi wanasiasa ni kama shetani. Emechanda yogwetera motigera omonene yonsi mwanya banto bagochongeirie baroche tokonyara bionsi nokobotaranyora omwana barobu baseka enainde bagoka kamokumana munaye torasoka bagotema koigora ebiashara gakibareta sara ebinto gochaiga bakobesa amadeni gakiabucha korwabu bachaka kogosekerera amakurime bagokogamba Naende bachaka kogochecheria ebuna nyarebe igo bia mosamba. Enseye tore moyo nase kigosokorera. Aye tore moyo nase kigosokorera. Enseye nogotema, wetera matemwa. Enseye nogotema, mwana omintorema. Enseye nogotema, wetera matemwa. Enseye nogotema, mwana omintorema. Abana bago baserigwe esukuru bakonywa echang'a abagambi bacha babaira nechinguru baika batama erandirodi yakwangire torarure ntio goseririe korigie egasi ero yaborire bono oroche gwachandekire gakitwechayayeyaya gakitorera tibwebochake gotayaya naende toreka koroboikobo bwenseye manyaye tata nakomanyete tosemerie ebibi enseye omotongere nagwanchete enseye tore moyo nase kigosokorera aye tore moyo nase kigosokorera enseye nogotema wetera matemwa enseye nogotema mwana omintorema enseye nogotema wetera matemwa enseye nogotema mwana omintorema koroboikobo bwenseye manyaye tata nakomanyete tosemerie ebibi enseye omotongere nagwanchete enseye tore moyo nase kigosokorera aye tore moyo nase kigosokorera nogotema wetera matemwa enseye nogotema mwana omintorema enseye nogotema wetera matemwa enseye nogotema mwana omintorema Radio Vuna Nkiwaro kiarenga 102.0 bagambi baraega bare community policing abatureti aye mogambi oncherende yonsi okogambera abanto gose nkwabe orae kende kora buya takoba omorai ekero chingaki chigoika gose nkoritaya kware ekero abanto bakoborigwa ng'a naki moroche basinywa goteba ng'a ng'onye chingaki chire nyasaye atorokeire ndiriri kaba omogambi abanto bagoteba ng'a eh twarachorire abatureti ekenyoro kamotureti taiyo oraike ere orori eh mang'ana aywo are ase egetabu gia Samuel entang'ani ikomi na ibere kebungo ekemo mpaka bine. Samuel ekero agokora, iyakobaboria ng'a mbere kirori, onde nare naurereti, onde na yaani naende bakana buya igo ng'aki, mang'ana ayio takoreti ki? Takoba omogambi okori kabere, orie echia omosoi na omosoerwa, kina kegoika kwarara osundogete, gokoborigwa ng'aki ng'aki rende otundo ng'aki kwaba mh. Ng'a ate nachia nataboka botuko, ng'a chitoro chiria chia botuko mbono chiakorire ki? Gwasinywa goteba ng'a goriete echi'omosoi na monto ki oyo? Aye karie echimo, erinde onache ekina buna amariko agoteba Timotheo entang'ani isano ebungo kumi na saba. Ee, karie echimo, kora buya ase borai bonde bwensi ogokora, erinde keaba ng'a bono nkobeka ore egutwa nse, obeke egutwa nse, na igoro echenge, etebe ng'a ng'onye chingaki chire omogambi atimokire ndiriri. Takoba omogambi abanto bakoreera, bakonya goteba ng'a aye eki akonyora na eke takonyora. Mariko agontebia ng'a kwairire amaragererio bwoo goetera ase enchera okogamba. Abakungu mbare bakoegwa obotureti, oegwe obotureti, igo Isaya isato ebungo kumi na mbili nachire, oegwe obotureti, orwe ororo orusie obotureti obisi oretaka. Omanye gotebia omosacha ng'a ngogotacha buna chinsa chire oo tochiesa, to to maete tomanyeti, naende korwa riria naegwa obotureti igo natingoka, tomanyeti. Naende orwe okwana buna echeche, omoerio esegi yaba, ogenda aaria bogambi omanya goteba ng'a igo ntagete momondetera. Momoake ebiboko buna chinsa chiroo. Bamoaka ebiboko, naende koirana gocha, naende gwateba ng'a bono inki kiarenge oo, gose aye nkune nonkuna, naende chisimba noo chikorete ki? Omanyete aria aro oririete. Ngosoma kwange Isaya, ebungo ikomi na bibere. Soma kwarenge. Onye kwairwe obotureti mokungu, manya ng'a obotureti obokoerera obisi, ekero ore ka, aye ngento ki ore? Ee, omosacha nere omotwe bwenka. Soma, abanto bane Abanto bane Eh. nigo bagochandwa nigo bagochandwa nabana, nabana na abakungu ba- na- nabakungu Eh. nabwo bakobagambera. Ee. Yaani otagete ogambe, ogambe aaria ase okaire ekerogo naende ogambe arari. Igwa! Mariko agoteba ase egetabu gia Genesis ibere ebiungo kumi na nane ng'aki, omokungu iga atongetwe abe monto ki? Omokonyi, tari omogambi. Radio Vuna. Nigo nkorokwa George Mosori Mtetezi korwa ase Keranyo Ward, naende emega igana na ebikoro bionsi bie chibuti ntegererete omochie bwa abarai namagenderero na omwana ominto Bright oyio ore erigoti y'amang'ana ya oborai obuya ase Gusii engima naye neredio eye yabeire Gusii amache amaingi. Mwanyagetinge sukange tokwane ng'ana neraika nyikwete tosange rero nyikwete toringori amaswali bunaya torebori obuyo nebando byagenda nse ebando yabwatero yarunse yakina yatiga obuyo nse obuyo bweboria nkieke gose ekuto yegasa yaroisie ngoro ekerongo giacha kiabera roro ekuto tebwatie kiambori seng'enche eboria koba engori yani ni shoti enseye nabe ogokonya omontero okweba obwatoki nogenda gochiaya kwaba obuyo kwabansa tobaisa wancha koba obuyo koba obuyo tobaisa wancha koba obuyo koba obuyo tagokinia banta ayotigarense ayotigare tagokinia banta ayotigarense ayotigare tagokinia banta ayotigarense ayotigare tagokinia banta ayotigarense ayotigare abantu mbarororo bange birongo abandi mbarororo bange chibando bataitebuka bagenderere bakoyusi bakinosokerere onde bwensora live ande kikingi temerangerie meeting life tegwake beating ase ng'encho tataitigire owingi kabeke meringo nayo kine tarere ngasi nayo rini toroka bantu ebyongosi onde bwensi ati mweshiga kinsoti tobaisa bwancha koba obuoyo nekele ngoteba noborioyo endungu tagwancha otigarense toba obuoyo osirerense tobaisa bwancha koba obuoyo koba obuoyo tobaisa bwancha koba obuoyo koba obuoyo tagokinia banta ayotigarense ayotigare tagokinia banta ayotigarense ayotigare tobaisa bwancha koba obuoyo koba obuoyo tobaisa bwancha koba obuoyo koba obuoyo tagokinia banta ayotigarense ayotigare tagokinia banta ayotigarense ayotigare tagokinia banta ayotigarense ayotigare tagokinia banta ayotigarense ayotigare. Bang, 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 bang. Nerikire omobere omwanya bantu igo tongira ase omobwekano. kiabeire ense yaito no yaiteire iparagweta moikaranserete mitandao ninche mobokerete motare gwanchaga timotigane oyo ntongetere namanyete tiga twanchane totigobochai embeo tokoeana neyemo nobo omwenge nabore igo nobo motambe nabore igo nobo monyerere nabore igo nobo monetu nabore igo amaisa matogoro ngabwate inche baki batebie nabonde igo ebiaro magana ngabwate inche baki batebie nabonde igo bateba ndomwenge bune nyundo mwabo batebie nabonde igo amaino mbwate bune mbeche baki batebie nabonde igo tiga kongamba nabonde igo tiga konchencha nabonde igo tiga konchaya nabonde igo nabonde igo tiga kongamba nabonde igo tiga konchencha nabonde igo tiga konchaya nabonde igo nabonde igo intongire igo Ntegerere ya aminte nseye nabere igo emereria ya manyang'e nseye nabere igo ore bizi kugamba omonto gete korenda yo monyene tibwero ebisega gotarenge nchogete nyamaiso ntogoro tibwero chimbwe chicheo chogochecheria bande achotige pi nyare nobwate chikasoro chiao tori perfect ntegerere ya taturamorosia emereria ya ebinto buna ebiti bikogosa amaisa matogoro ngabwate inche baki batebie nabonde igo ebiaro magana ngabwate inche baki batebie nabonde igo bateba ndomwenge bune nyundo mwabo batebie nabonde igo amaino mbwate bune mbeche baki batebie nabonde igo tiga kongamba nabonde igo tiga konchencha nabonde igo tiga konchaya nabonde igo nabonde igo intongire igo tiga kongamba nabonde igo tiga konchencha nabonde igo tiga konchaya nabonde igo nabonde igo intongire igo. Uyu no mwizi omutambi ngejimunizo Hello nduguna kiure amaiga mungu nakie ndio gocha gocho toire aige ncharango tuitere mama mbuyane na tata mbuyane ande taiya kerenyo mbuyere moka ugizane tumaetia sare inkaiga ng'anyete kare tukaigwororekanire nyamira tugoika morore tauni ya bela ebirabu noera kobera ingamwagotanya kurara obere bad company siku hizi gagotantani abasacha bwate tatani kegodiuki na purayani igabariraya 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 otagochomorore. Bana baminto abakene abanene mwachire ase amatanga aya. Abakene abanene muri iga iga, abarogi mwesi mwikaransete iga iga, abasuki amarimo, abaegi mwensi mwachire iga, abanyamoko mwensi, abanyomonywa moche mogaseria, abamotigire, abamwaretire ria kabere, abanyamisira muri iga iga mwensi, abaoni mwensi chituka, na abaoni chipaa amarume changa. Bana baminto abakene abanene mwachire ase amatanga aya. Abakene abanene muri iga iga, abarogi mwensi mwikaransete iga iga, abasuki amarimo, abaegi mwensi mwachire iga, abanyamoko mwensi, abanyomonywa moche mogaseria, abamotigire, abamwaretire ria kabere, abanyamisira muri iga iga mwensi, abaoni mwensi chituka, na abaoni Baba chipaa obwate amarume omonwa changa. omobe perepere amang'ana okoria egune eng'oto perepere baba eh tokatinyeti baba omonwa obwate perepere boiye boire omogaso omosi bati oyo perepere pere tari gokinakiri omonu perepere pere wa Hizi programs mnaona zinafanyika hapa Tesla ndio zilikuwa on the beat. Bakuru bagateba bakungumbaya komeluya basaidi okoreta kwaburanga kungukaya kumbe kokweretereire chekibona bunarabugete mirundo chekibunarabugete bunegekondo chekibuna mang'ana mengereto mutumba kwekumbire buno maeta korwa mogongo kirasi nukugambana amang'ana y'abantu bakona kwambana barabibanjana barabibangana yani ebiti nebike bike nakogengana pere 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 angine city gange pere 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 ochiroche pere pere etuke pere pere etundubale pere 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 esarunde pere pere epurotie pere pere monomotambe pere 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 mukungu naraiga seito sio matimaetia sera komanyera warugeirwe mang'ana yekenyura kona kubungabunga tageta manyeng'ang'ini kyaro warugeirwe omono motambe bunege chibi nande gogotoka maino tarigosibi amang'ana bwatakorura bunekeibi amaisa kwarete bunesesenyibi ebitina byoka byamoreire nonya yanga tabwatisha mogoteire ekenyambi mogondo kyamosinyire yani nebitina byokera saraire pere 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 angine city gange pere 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 bochiroche pere pere etuke pere pere etundubale pere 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 esarunde pere pere epurotie pere pere monomotambe pere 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 mingi onapendanga yani kila place unaendanga ni muntu gani gakatakupendanga yasema kila muntu atakuanga anginezimosubati wachanda nakigakikwanchanda ekenyoreke kimoko na kongamba kabiringetunsamba mimi sitaki no maneno mingi no pere pere mingi no got to leave me alone pere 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 angine city gange pere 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 bochiroche pere pere etuke pere pere etundubale pere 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 esarunde pere pere epurotie pere pere monomotambe pere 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 pere. Bikone, bikone, kobone, bikone, bindene, bikone, binene, bakungu. obwate kieni negekone Otoro mokungu obwate kieni nabe ngosimeke emesiang'ene sukuru ondore ncharo sanero sensero tema koiba omare tiga komenya tambo mokungu karatambe Omare tiga komenya tambo mokungu karatambe Masasa lera beire bune bisase Masasa lera beire bune bisase Achara chara gaso esere Tinaina chara chara gaso emurume Mokungu taliero boti Orana gosuka sukia nerimoti Goiko ikange Omotabererie Omwebererie Ege siangoka Sia sia siangoka Sia sia siangoka Togende mwabunchweri Toyo bokumba bototo No mwogo gosamba Sia sia siangoka Sia sia siangoka Watwara mafungwa kwatekeni kwa munara kwa mochaya toko wakere simi toliko imoke simi yaye anino mwana gwekore chobegete garime umare manya bochera manyo twekeire enda bochere biya musitonti biya tomochwara chwara amakorwa koure moirande mogorere kende moikange omokumbatere omotaterere tomwebererie omosingerere tobonomarea totindo bayokomo epini empesa totindo bayokomo epini empesa sia sia sianguka sia sia sianguka togende mwaunchweri toyokumobototo nomwogogosamba sia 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 Very important pin ya Mpesa unahakikisha umechunga. Eh? Mare ya gwali pin ya Mpesa. Mwire saruni mumini Eh? kutamina musambera kanyama nagachumbari musibya mariga yekemuni enkoretereme kaigotira motenge butatenga kaigotira motenge butatenga Uh! sia sia sianguka sia sia sianguka togende mwabunchweri toyo bokumba bototo no mwabogosamba sia sia sianguka sia sia sianguka Omare, omare, omare ya, omare. Onye tomanyeti ogwanja ninge ndokigende sukuru osome chinuguta. Onye tomanyeti ogwanja ninge ndokigende sukuru osome chinuguta, osome chinuguta. Thank you, Jambo Radio Vuna. Nakupenda. We love you. Radio Vuna. Bakwaraza, tiga komenya tambo mukungu karatambe. Tiga komenya tambo. Eh, kama kawaida every Saturday mwenye mutagiri lazima tuweze kuwakilisha karongo kora koreraga sasa. Hii ni katika hali ya kumalizia. Amaisano leo, ibe kawaida yonsi gagokorekana Gusii seito hapa Kisii ndio nyumbani Kabisa, you must be proud of Gusii. You must be proud of home. Let me speak in this colonialistic language. Correct, kama kawaida mwancho mtagi lazima tuwe proud of home. Hapa ni nyumbani. Kama kawaida ishatosha. Asante sana kabisa mwancho mtagi asukupatia tariki meyomoroberi bwa baraina amagendero exclusively every Saturday omwelio. Aba minto mutigale bya mulemi gwe mabe no moyo yomo. Menya so mulembe na nyasebe obwancheni no bwo mulembe abe nainwe. Obuya bumone Yesu Kristo no mwancheni wa Nyasaye nokopatana kome komo chino biba mona inwe mwensi. Amina. Inchego kondo kanga Robright neke neke banyo rasmi kabisa ngomoroberi bwa baraina amagendero asubotuko boiga bwe kitariki isano na mucho mutinyo gatano limo mwaka oigo 2026 oikeiro mwelio. E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano, iwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uso kwa uso nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyoyatuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa pahali mbinguni. Toma toma aye nyumba gokirete kwewe dansere siko nigagochesane tirisa bugu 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 gakiyere mono manya bantasirire Oletirene chidini chidini chadevo waspapakomonia abamabo banyora chibesa bono babera batene bagorire chipachero bagachire chigoro botuko barararoche bagambana machini bagambane bikono bakwana nechisokoro bakwana noborogi obamaenero sirire obamaenero sirire manya bantasirire baretirene chidini chidini chatevo wasipa bakonia bamabo babarwane bing'wanso batwarirene chinibo bagachire chigoro bagorirene chigari chigari chipachere botuko barararoche bagambane chisokoro bakwana na machini bagambane bikondo obe mwanya bantu sirire obe mwanya bantu sirira bamito banenko batebya Enchara bwone nigo yarekera omwaka ye makweri bwone nigarengekera omwaka ye marwaire bwone nigarengekera omwaka ye olende yesu wantinyiri amaliga ye olende tata wantinyiri amaliga olende bono wantinyiri amaliga omonenone wantinyiri amaliga ae nyasaye wantinyiri amaliga ae tatone wantinyiri amaliga amaliga yanarerire emyaka emenge amaliga yanarerire emyaka emenge. Bakando kanje no moibi Nchomonyene bakando kanje no moibi Olende bono wantinyiri amalige Olende Yesu wantinyiri amalige Olende tata wantinyiri amaliga Omone none wantinyiri amaliga Ae Nyasaye wantinyiri amaliga Ae tatone wantinyiri amaliga Amaliga yanarerire myaka emenge Amaliga yanarerire myaka emenge Omogakone agantigera abana Omong'inone agantigera abana Endugu yane egantigera abana Indoche bono gakibonzi babyokire Indoche bono gakibonzi basomire Indoche bono gakibonzi barikirwe Korende bono watinyiri amaliga Korende Yesu wantinyiri amaliga Korende tata wantinyiri amaliga Omone none wantinyiri amaliga Ae Nyasaye wantinyiri amaliga Ae tatone wantinyiri amaliga Amaliga yanarerire myaka emenge Amaliga yanarerire myaka emenge Etugo yane nare gotugero yakwa Bimeria byane nare gosimeka byoma Nyumba ngwagacha gakia twerwero yagwa Olende bono wantinyiri amaliga e Olende Yesu wantinyiri amaliga e Olende tata wantinyiri amaliga Omone none wantinyiri amaliga Ae Nyasaye wantinyiri amaliga Ae tatone wantinyiri amaliga Amaliga yanarerire myaka emenge Amaliga yanarerire myaka emenge Nyasaye mbuya mono ondete yokobweka eno monene one kwabeire omotori one omonene one abana bane basomire amarwaire aerire bwone amakweri asirire bwone aye Nyasaye omotoria bari bonsi baganetie enkwendu ense omonene wankonye kwabekire emesa bosi bwababisa bana omonene igo nkoragera baroche igo ngotara baroche igo nkorandia baroche Nyasaye nomuyaha ondete yokobwekaine Yesu haleluya Ae Nyasaye wantinyiri amaliga Ae tatone wantinyiri amaliga Amaliga yanarerire myaka emenge Amaliga yanarerire myaka emenge Omone none wantinyiri amaliga Ae Nyasaye wantinyiri amaliga Ae tatone wantinyiri amaliga Amaliga yanarerire myaka emenge Amaliga yanarerire myaka emenge Vuna FM 102.0 Radio Toronto. Atotegerera twenzi Vuna FM atoseseni wamo twenzi tokuneke minero. Asamatera amayana amatoereru. Wananiambia kile kilichokufanya. Yawezekana, yote yawezekana. Amatera akugusigita. Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Majaribu ni kama moto. Ayonsi nigoranyanyore ase omoroberi Ovuna Express. Kera rituko gochakera chinsa isano nemo chia botuko goika chinsa ikumi nemo chia mambia. Inyora nime ya Radio Vuna 102.0 FM. Tuseseniwe kerengaki. Radio Vuna. Radio Vuna. Minto mwenye bitinge litukuli lyanchiralile likuwayilila likuminyoka umutinyo gatano na gatatu umwaka uyu 2026 igituli ky'abasacha men's conference Ine aye n'omusacha twakwariganire oje tusangamo ase omuriko bene o men's conference ase turanywore ribaga rigokwanera amakongo togwetera buna abasacha okwagachana chinkoro konyora obosemia bwa bene korwa ase abamanye nabo igo konyora esegeto y'obogima eri ne ribaga riogwesomia kobweni gwake birengererio gokina kemoika nabo igo kwagachwa buna omusacha bwekene ebesa yokwerikia ne chishiringi chimisano chioka akanagwetera epaybill number 552800 eakaunti number nigere 103103 enekierieta Radio Vuna tobaisa kogosa ribaga eri rieng'encho riogochenchia obogima bwao umutinyo gatano na gatatu umwaka uyu 2026 erikie mapema Radio Vuna toseseniwekera engaki. Mighty Records. sio kufika baba, usijivune we. Kutangulia sio kufika mama, wacha maringo we. Kutangulia sio kufika ndugu, wacha kiburi we. Kutangulia sio kufika baba, usijivune we. Kutangulia sio kufika mama, wacha maringo we. Kutangulia sio kufika ndugu, wacha kiburi we. Ukitaka mali ni lazima unyenyekee kwanza. Nyenyekea, Mungu atakuinua we. Ukitaka hekima ni lazima unyenyekee kwanza. Nyenyekea, Mungu atakuinua we. Ukitaka cheo ni lazima unyenyekee kwanza. Nyenyekea, Mungu atakuinua we. Ukitaka gari ni lazima unyenyekee kwanza. Nyenyekea, Mungu atakuinua we. Ukitaka nyumba ni lazima unyenyekee kwanza. Nyenyekea, Mungu atakuinua we. Ukitaka mchumba ni lazima unyenyekee kwanza. Nyenyekea, Mungu atakuinua we. Ukitaka heshima ni lazima unyenyekee kwanza. Nyenyekea, Mungu atakuinua we. Nyenyekea, Mungu atakuinua we. Sure. mashahidi wawili au watatu, kila neno lithibitike. Ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata, kama yeye hatasikia, chukueni mtu mwingine kwa mashahidi wawili au watatu, kila neno lithibitike. Nimsamehe mara ngapi anaponikosea? Nimsamehe mara ngapi anaponikosea? Yesu asema ndugu yako, ndugu yako akikosa, akikosa, akirudi kuomba msamaha, msamehe hata saba, hata saba, mara sabini, akirudi wewe msamehe. Ndugu yako, ndugu yako akikosa, akikosa, akirudi kuomba msamaha, msamehe hata saba, hata saba, mara sabini, akirudi wewe msamehe, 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 msamehe na kumpokea, msamehe, msamehe, msamehe na kumpokea. Msamehe na kumpokea. Msamehe, msamehe, msamehe na kumpokea. Enentereba yane tata kuba kwomonene etayokobweka inonga buna Jehova. Mighty Records. Entereba yane Yesu ndagusabire, entereba yane Yesu ndagusabire, ayongelie sabari gwikansa bokiorogendo, ayongelie sabari gwikansa bokiorogendo. Entereba yane omonenone, entereba yane Nyasaye one, ayongelie sabari gwikansa bokiorogendo, ayongelie sabari gwikansa bokiorogendo. Bange bachakire bakure mioyo, na bange bachakire bakure mioyo, na bange bachakire bakure mioyo. Tata na jirasu enatirasu, ayongelie sabari gwikansa bokiorogendo, ayongelie sabari gwikansa bokiorogendo. Moruoti tontiga kabamona njasorogenda ase nkogenda totiga omosomba ogo kegera nchera matobe nareo takonyara gwetonya tokoba monene. Bitiro nebinge tata ndwanerere, ebitiro nebinge tata ndwanerere, ebitangombileo tata ndwanerere, ebitangombileo tata ndwanerere, ayongelie sabari wikanta bokiorogendo, ayongelie sabari wikanta bokiorogendo. Egali eyo nengiya, egali eyo nengiya, egali yagaya nengiya, egali yagaya nengiya. Tata yengelie, ogoika nkororogendo. Tata yengelie, ogoika nkororogendo. Ababisambara enchera, ogoika nkororogendo. Ababisambara enchera, ogoika nkororogendo. Ayongelie sabari, goika nsabokiorogendo. Ayongelie sabari, goika nsabokiorogendo. Nane abanokora munkole chinchera mwone nasabira nkonye mwabolemere kango kora emirimo yawe nakora ngeri tata tigoike uteri namona inje tata. Marore namenta tata kabana inje, amarore namenta tata kabana inje, inje zikumoyo ngendera monayo, inje zikumoyo ngendera monayo, ayongelie sabari wikanta bokiorogendo, ayongelie sabari wikanta bokiorogendo. Wake up. Egari eyo, egari engiya. Egari eyo, ebwachachari. Egari eyo, erigokwama. Egari eyo, makwerete yo. Ayongelie sabari, goikanta bokiorogendo. Ayongelie sabari, goikanta bokiorogendo. Osororo mwana mito, osororo. Osororo motelio mito, osororo. Osororo jabete mito, osororo. Egalie igakineki, egalie igakinekiya, egalie yekomekameka, egalie yekomekameka, egalie yogotera weka, egalie yogotera weka. Ah, osororo, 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 osororo. Osororo baba, osororo. Tigo borogi bwabo baba, osororo. Tigo bonyaka bwabo baba, osororo. Tiga chinabi chao mugaka, osororo. Tiga ebitina byao baba, osororo. Tigo bochai bwao tata, osororo. Ayongelie sabari, goikanta bokiorogendo. Ayongelie sabari, goikanta bokiorogendo. Mbuya mono omonene ekeene naye bweka nyasaye uri moyo goika kare na kare twakoirana ring'a mbuya mono nasekera ring'ana ntokoirana ring'a mbuya mono ekiagera ore nyasaye oito haleluya. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, Nyasaye. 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 Mbuya mono tata, mbuya monsino bwa tata. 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 Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, eh eh. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, eh eh. Eh, mbuya mono, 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 eh, mbuya mono. Chinguru chaito naye weka Mbuya mono, Nyasaye. Obotamero bwaito naye weka Mbuya mono, Nyasaye. Obosemera bwaito naye weka Mbuya mono, Nyasaye. Mbuya mono tata, Mbuya monsino bwa tata. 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 Mbuya mono, mbuya mono, eh eh. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya Ebakone siko byonsi nebyago. Mbuya mono Nyasaye. Aye nomonene bw'abanene. Mbuya mono Nyasaye. Mbuya mono omotoria. Mbuya mono Nyasaye. Mbuya mono tata. Obuya bonsi nobwa tata. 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 Mbuya mono. Yesu. Lazima tumwimbie Yesu. Kweli ametukomboa. Lazima tuungane pamoja. Ah, lazima tumsifu Yesu. Lazima tumwimbie Yesu. Kweli Uniongoze Baba, uwe nami, uniongoze. Yesu nipe uvumilivu, nivumilie shida zote ninazozipitia maishani. Uniinue ninapoanguka, Mungu wangu, unifunze kunyenyekea mbele zako Baba. Unipe kiu cha maombi, niwe na kulilia. Unipe kiu cha maombi, niwe na kulilia. Nivumilie shida zote ninazozipitia maishani. Uniinue ninapoanguka, Mungu wangu, unifunze kunyenyekea mbele zako Baba. Unipe kiu cha maombi, niwe na kulilia. Unipe kiu cha maombi, niwe na kulilia. Mimi ni mnyonge, peke yangu sitaweza. Mungu wangu niwezeshe, unifunze kushinda majaribu. Baba uwe nami, uniongoze. Baba uwe nami, uniongoze. Mimi ni mnyonge, peke yangu sitaweza. Mungu wangu niwezeshe, unifunze kushinda majaribu. Baba uwe nami, uniongoze. Baba uwe nami, uniongoze. Mimi ni mnyonge, peke yangu sitaweza. Mungu wangu niwezeshe, unifunze kushinda majaribu. Baba uwe nami, uniongoze. Baba uwe nami, uniongoze. Oh, Yesu ni mwema, njooni kwake, maana yeye ni maji ya uzima wa milele. Yesu yu mwema, yu mwema, anaongoza. Yesu yu mwema, Yesu yu mwema, yu mwema, anaongoza. Yesu yu mwema, anaongoza. Njooni kwake, yeye ni maji ya uzima wa milele. Maana Biblia inasema vyema katika kitabu cha Isaia 55, njooni kwake Yesu, maana atakupa maji ya uzima. Wacheni kununua vitu ambavyo haviwezi kukushibisha. Haleluya! Kaeni katika Bwana. Amen. Vuna FM 102.0 Radio Toronto. Atotegerera twenzi Vuna FM atoseseni wamo twenzi tokuneke minero. Mighty Records. Nyandirikwaleko baratata ebibe byane unanga tindigo Radio Vuna. Radio Vuna. Minto mwenyegetinge rituko riria rire rikwayirira rikominyoka umutinyo gatano na gatatu umwaka uyu 2026 igituri ky'abasacha men's conference. Ine aye n'omusacha twakwariganire oche tusangamo ase omoriko bene o men's conference ase toranywore ribaga rigokwanera amakongu togwetera buna abasacha okwagachana chinkoro konyora obosemia bwa bene korwa ase abamanye nabo igo konyora esegeto y'obogima eri ne ribaga riogwesomia kobweni gwake birengererio kokina kemoika nabo igo kwagachwa buna omosacha bwekene ebesa yokwerikia ne chishiringi chimisano chioka akana gwetera epaybill number 552800 e-account number nigere 103103 enekierieta Radio Vuna tobaisa kogosa ribaga eri rieng'encho riogochenchia obogima bwao. Umutinyo gatano na gatatu umwaka uyu 2026. Erikie mapema. Radio Vuna toseseniwekera engaki. Asa matera amayana amatoereru. Kile kilichokufanya yawezekana, yote yawezekana. Amatera akugusigita. Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Majaribu ni kama moto. Ayonsi nigoranyanyore ase omoroberi o Vuna Express. Kila rituko gochakera chinsa isano nemo chia botuko goika chinsa ikumi nemo chia mambia. Inyora nime ya Radio Vuna 102.0 FM. Toseseniwe kerengaki. Jehova nisi, bendera ya wokovu wetu ndiwe, ndiwe, ndiwe Mungu. Jehova nisi, bendera ya wokovu wetu ndiwe, ndiwe, ndiwe Mungu. Utoshelevu, furaha, msamaha, upendo vyatoka kwako e Bwana. Ndiwe, ndiwe, ndiwe Mungu. Utoshelevu, furaha, msamaha, upendo vyatoka kwako e Bwana. Ndiwe, ndiwe, ndiwe Mungu. Jehova nisi, bendera ya wokovu wetu ndiwe, ndiwe, ndiwe Mungu. Jehova nisi, bendera ya wokovu wetu ndiwe, ndiwe, ndiwe Mungu. Jehova narereta yaye. Munene w'ebiro byonsi, Jehova narereta ryaye. Munene w'ebiro byonsi, Jehova narereta yaye. Munene w'ebiro byonsi, Jehova narereta ryaye. Munene w'ebiro byonsi, Jehova narereta yaye. Munene w'ebiro byonsi, Jehova narereta ryaye. Munene w'ebiro byonsi, Jehova narereta ryaye. Munene w'ebiro byonsi, munene narereta yaye. Munene w'ebiro byonsi, Jehova narereta ryaye. Munene w'ebiro byonsi, Jehova narereta ryaye. Munene w'ebiro byonsi, munene narereta yaye. Asante, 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 asante Bwana. Asante, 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 asante Bwana. Ulinipenda kabla nikupende, ninasema asante. Ulinifia msalabani kwa ajili ya dhambi zangu mimi. Asante kwa wema wako na fadhili zako na upendo wako. Asante kwa hifadhi yako Baba, nasema asante. Oh, asante Baba. Oh, asante Baba. Oh, asante Baba. Asante, nasema asante. Asante, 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 asante Bwana. Oh, ninasema asante. Asante, Oh, asante. asante, Asante Baba. asante, asante Bwana. Uliyoyatenda tunasema asante, asante kwa baraka zako, asante Baba yetu. Oh, tunasema asante, asante kwa fadhili zako, furaha mioyoni mwetu. Asante, asante Baba, asante Baba, asante. Asante, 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 asante Bwana. Oh, ninasema asante. Asante, Asante Baba. asante, Asante Yesu. Asante. Oh, asante. Asante. Baba, asante. Asante. Asante Bwana. Oh, ninasema asante. Asante. Oh, asante. Asante. Oh, asante Yesu. Asante. Asante Bwana. Asante. Asante. Oh, asante. Asante. Shalom. Iwe Jireh. Iwe Mungu wetu, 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 iwe matendo yako Bwana yashangaza, Mungu mwenye enzi, iwe Mungu mwenye nguvu, iwe Mungu wetu wako, iwe Mungu mwenye enzi, iwe Mungu wetu wako, iwe Mungu mwenye uweza, iwe wewe washangaza, iwe Mungu mwenye enzi, iwe matendo yako makuu, iwe Mungu wetu, iwe Mungu wetu, iwe Mungu wetu, iwe Mungu wetu, iwe Mungu wetu. Wajibu maombi, ewe Baba, wajibu maombi ya wanao wakuitapo, wajibu maombi, ewe Baba, wajibu maombi ya wanao wakuitapo. Wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mungu unayejibu maombi. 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 Wewe ndiwe Mungu, Ee Jehova, kuna tumaini kwa yeyote aliye kati ya walio hai, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Kwa harufu tu ya maji utachipuka kutoa matawi kama mche. Hata Ibrahimu aliamini kwa kutaraji yasiyowezekana kutarajiwa. Hata Ana alikutumainia wakati hakuwa na mtoto, ukamjibu kwa kumpa Samueli mpendwa. Hata ukiona umefika mwisho, bado kusema ni mwisho. Tayari yeye ni Alfa na Omega, ametutangulia huo mwisho, ndiye mwisho wa mambo yote. Ee Bwana, hata mawimbi yakiinuka, dhoruba zikija, kwa wakutumainio unainua kiwango na kuwakomboa. Hakuna jambo linalokushinda. El Gibo, mwenye nguvu na uweza, wewe ndiwe Mungu wetu unayejibu maombi yetu. Wewe ndiwe Mungu wetu unayejibu maombi, unayajibu maombi yetu, Mungu wetu. Asante kwa tumaini tulilo nalo katika wewe. Asante Bwana, asante Mfalme. Mungu kwenye kiti cha enzi Jehova, Jehova wabudiwe kwaketie kwenye kiti cha enzi Jehova, Jehova usifiwe Jehova wewe wabudiwe Jehova wewe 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 usifiwe. Tuliotekeleza umetutendea, mkono wako wa kulia, mkono wenye nguvu. Tuliotekeleza umetutendea, mkono wako wa kulia, mkono wenye nguvu. Kama sio wewe Tungelemewa, Mungu wetu, twakushukuru. Kama sio wewe Tungelemewa, Mungu wetu, twakushukuru. Jehova wewe, wabudiwe. Jehova wewe, FM 102.0 Radio Totegerera twenzi Vuna FM. Atoseseni wamo twenzi. Tokuneke minero. Thank Radio Vuna. Radio Vuna. Minto mwenyegetinge rituko riria rikwayirira rikuminyoka umutinyo gatano na gatatu umwaka uyu 2026 igituri ky'abasacha men's conference. Ine aye n'omusacha twakwariganire oje tusangamo ase omoriko bene o men's conference ase toranywore ribaga rigokwanera amakongo togwetera buna abasacha okwagachana chinkoro konyora obosemia bwa bene korwa ase abamanye nabo igo konyora esegeto y'obogima eri ne ribaga riogwesomia kobweni gwake birengererio kokina kemoika nabo igo kwagachwa buna omosacha bwekene ebesa yokwerikia ne chishiringi chimisano chioka akana gwetera epaypal number 552800 e-account number nigere 103103 enekierieta Radio Vuna tobaisa kogosa ribaga eri rieng'encho riogochenchia obogima bwao. Umutinyo gatano na gatatu umwaka uyu 2026. Erikie mapema. Radio Vuna toseseniwekera engaki. Asamatera amayana matoereru. Kile kilichokufanya yawezekana, yote yawezekana. Amatera akugusigita. Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Majaribu ni kama moto. Ayonsi nigoranyanyore asomoroberi Ovuna Express. Kila rituko gochakera chinsa isano nemo chia botuko goika chinsa ikumi nemo chia mambia. Inyora nime ya Radio Vuna 102.0 FM. Tuseseniwe kerengaki. Samaya wankoleire atati kweba. emenge Nkaeta chinyagitari Tinawena Nkaeta chinyagitari Tinawena Kakorera omonene Kakorangeria Yeso Lakibana iga Bayande Tatabana iga Bayande Tatinkweba Ansama ya wankoleile Monene tinkweba Sama ya wankoleile Monene tinkweba Asobare kwandusi Tinkweba, omonene tinkweba. Tinkweba, omonene tinkweba. Asobare kwandusi, omonene tinkweba. Asobare kwandusi, omonene tinkweba. Tata, bakitikweba Omonene one, yaya tikweba Kaira abana bane, kabakora basomba Kaira abana bane, kabakora basomba Inde tibasoma, hankyo bachegonkonya Inde tibasoma, hankyo bachegonkonya Kakorera omonene, kakorangeria omonene Kakorera omonene, kakorangeria Yeso Gakibono iga, nabo bisabae Gakibono iga, emeremo mbabwate Tata tigobakwe, omonene tigobakwe. Omoche o Bethlehem, rituko rya Krismasi. Abamaraika baterano mogoko asomokonyi oyo rituko rya Krismasi. Omochengere oyore getare. Egetare kiogotoreka, egetare kiogotoreka, egetare kiogotoreka, egetare kiogotoreka oito. Egetare kiogotoreka, egetare kiogotoreka, egetare kiogotoreka, egetare kiogotoreka oito. Radio Vuna. Radio Vuna. Minto mwenyegetinge rituko riria rikwayirira rikominyoka omotinyo gatano na gatatu omwaka oyo 2026. Egeturi kia abasacha Men's Conference. Ine aye nomosacha twakwariganire oche tosangamo ase omoriko obene o Men's Conference ase toranywore ribaga rigokwanera amakongu togwetera buna abasacha okwagachana chinkoro konyora obosemia bwa bene korwa ase abamanye nabo igo konyora esegeto y'obogima eri ne ribaga riogwesomia kobwenigwa kebirengererio gokina kemoika nabo igo kwagachwa buna omosacha bwekene ebesa yokwerikia ne chishiringi chimisano chioka akana gwetera e-PayPal number 552800 e-account number nigere 103103 enekierieta Radio Vuna tobaisa kogosa ribaga eri rieng'encho riogochenchia obogima bwao omotinyo gatano na gatatu omwaka oyo 2026. Erikie mapema Radio Vuna toseseniwekera engaki. Asamatera amaya n'amatoereru. Wananiambia kile kilichokufanya. Yawezekana, yote yawezekana. Amatera akugusigita. Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Majaribu ni kama moto. Ayonsi nigoranyanyore ase omoroberi o Vuna Express. Kila rituko gochakera chinsa isano nemo chia botuko goika chinsa ikumi nemo chia mambia. Inyora nime ya Radio Vuna 102.0 FM. Toseseniwe kerengaki. Vuna FM 102.0 Radio Atotegerera twenzi Vuna FM. Atoseseni wamo twenzi tokuneke minero. Imelikumba dunia. Mungu shetani, daktari ameshindwa. Sasa dunia yaelekea motoni. Itaanguka, haitainuka tena. Gonjwa la kansa limeikumba dunia. Mungu shetani, daktari ameshindwa. Sasa dunia yaelekea motoni. Itaanguka, haitainuka tena. Inaomboleza dunia ya waya waya, na itaanguka, haitainuka tena. Kila kilichoko duniani kitakwisha. Macho ya dunia kwa baya la kutisha. Inaomboleza dunia ya waya waya, na itaanguka, haitainuka tena. Kila kilichomo duniani kitakwisha. Macho ya dunia kwa baya la kutisha. Madaktari bingwa wameshindwa kuponya magonjwa haya. Tunakuachia Yesu Kristo kwamba wewe ndiye mponyaji mkubwa na wewe unaweza kila kitu, katika jina la Yesu mwokozi wetu, amen. Amen. Conceive and believe. We'll achieve it for you. Mochorere oronde Karasoe kina akoure bintu byao Motigere Nyasaye Erusere gesiomba. Anjaba bisaba inomo basabere Elio moro kwa bana ba Nyasaye Ekiagera Nyasaye nigakobabareria Omobaso ababe amo nabaya Anjaba bisaba inomo basabere Elio moro kwa bana ba Nyasaye Ekiagera Nyasaye nigakobabareria Omobaso ababe amo nabaya Tiberuseria yaya Tiberuseria gesiomba Omonto karabo ake Mochorere oronde Karasoe kina akoure bintu byao Motigere Nyasaye Eruseria gesiomba. Rora chinyoni chikoragera buya Tichirikorema tichirikogesa igo chire n'obwanchani Korende intwe mwanya banto tore n'obong'aini Titori n'obwanchani Titori n'amabera Titori n'obwanchani Titori n'amabera. Rora chinyoni chikoragera buya Tichirikorema tichirikogesa igo chire n'obwanchani Korende intwe mwanya banto tore n'obong'aini Titori n'obwanchani Titori n'amabera Titori n'obwanchani Titori n'amabera. Tigatwabere Tobabere ababisa ababisa Nomonene tata Nyasaye ore igoro agotwabera Tigatwabere Tobabere ababisa ababisa Nomonene tata Nyasaye ore igoro agotwabera. Kuna mji unaokuja tutaenda kuishi. Kuna mji unaokuja tutaenda kuishi. Kwa furaha na amani siku zote. Aliko jina lako limeandikwa kitabuni. Hakikisha jina lako limeandikwa kitabuni. Kitabu cha mbinguni, kitabu cha uzima. Kitabu cha mbinguni, kitabu cha uzima wa milele. mfalme wa Wayahudi, neno lake Mungu likatimia. Pilato aliandika anwani, akaiweka juu ya msalaba. Yesu mfalme wa Wayahudi, neno lake Mungu likatimia. Asokwegena. Emechando nebemenge tigakorera eomoyo yominto ase Yesu byanyarekana eomoyo ayo yominto tigakorera konyarekana bire byonsi pi byanyarekana asokwegena byonsi byanyarekana asokwegena. Igena tigakorera igena ye Yesu moyare yomito tigakorera emechando yarero mambyaye nogoke byonsi pi konyarekana bire Yesu kare moyo byonsi byanyarekana byonsi byanyarekana byonsi byanyarekana asokwegena. maishani mwangu nikae nyumbani mwa Baba siku zote. Jambo moja mimi naomba maishani mwangu, nikae nyumbani mwa Baba siku zote. Jambo moja mimi naomba maishani mwangu nikae nyumbani mwa Baba siku zote. Jambo moja mimi naomba maishani mwangu, nikae nyumbani mwa Baba siku zote. Mimi ninafurahia wokovu ule Bwana Yesu Nasi tuna jukumu kueneza neno la Mungu wetu. Upendo, anatupenda. Upendo, anatupenda. Yevuna FM 102.0 Radio Toronto. Atotegerera twenzi Vuna FM atoseseni wamo twenzi tokuneke minero. Thank Shukran msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza Radio Vuna 102.0 FM. Tunadhamini ubora na ili kuboresha zaidi vipindi vyetu tunahitaji maoni yako. Kama unayo maoni, malalamishi, maswali au pongezi, tujuze kupitia barua pepe info at radiovuna.co.ke. Piga simu 0703 102 102 au 0705 102 102 ama tutembelee katika ofisi zetu Galilaya, Mwembe University Way off Kisii Kilgoris Road. Asante sana msikilizaji. Radio Vuna tosesenigwe kera engake. Toseseni wa motwensi tokuneke minero Asamatera amayana matoereru. Kile kilichokufanya yawezekana, yote yawezekana. Amatera akugusigita. Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Majaribu ni kama moto. Ayonsi nigoranyanyore asomoroberi Ovuna Express. Kila rituko gochakera chinsa isano nemo chia botuko goika chinsa ikumi nemo chia mambia. Inyora nime ya Radio Vuna 102.0 FM. Tuseseniwe kerengaki. Radio Vuna. Radio Vuna. Minto mwenye gitinge rituko ryanchirarire rikuwayirira rikuminyoka umutinyo gatano na gatatu umwaka uyu 2026 igituri ky'abasacha men's conference Ine aye n'omusacha twakwariganire oje tusangamo ase omuriko bene o men's conference ase turanywore ribaga rigokwanera amakongo togwetera buna abasacha okwagachana chinkoro konyora obosemia bwa bene korwa ase abamanye nabo igo konyora esegeto y'obogima eri ne ribaga riogwesomia kobweni gwake birengererio kokina kemoika nabo igo kwagachwa buna omusacha bwekene ebesa yokwerikia ne chishiringi chimisano chioka akana gwetera epaypil number 552800 e-account number nigere 103 103 enekierieta Radio Vuna tobaisa kogosa ribaga eri rieng'encho riogochenchia obogima bwao umutinyo gatano na gatatu umwaka uyu 2026 erikie mapema Radio Vuna toseseniwekera engaki. Ekeningoetakere ayenyora Ekeningoetakere inyora yenegesicha Asekiayo ekebekuba Akiayo mungwana Asekiayo ebano gwetogia Akiayo mungwana Asekibana yo gwetogia Akiayo mugaka Asekibana yo gwetogia Akiayo mungina Chibesa manena koire Inyora chansinchiete Chigario manena koire Chansinchiere Amaremo aye kwagorire Masingo etare Chigari aye kwagorire Chansingo etachire Chigoroba aye kwagachire Chansingo erachire Chigoroba aye kwagachire Chansingo erachire Ochansingo etachire Ogakimanya Chindege kwagorire Egakinyora Ochitinga ngo etachire Egakimanya Ochigoroba nkogwachire Ogakinyora Ochigoroba nkogwachire Oinyora yenegesicha Sekiyo wekegekuba aye oyo mito Byosingo etabire ayenyora Byosingo etabire ayenyora Ekeningo etakere ayenyora Oinyora Ekeningo etakere inyora yenegesicha Onasekibona yogwetogia nebinto mone nakoire Asekibona yogwetogia nebinto mone nakoire Onyore aye waseseniwe iga yegwetogia Abantu mbarokonyora ekero baseseniwe Bachaka barabwo gwetogia nagochaka barabwetogia Bachaka barabwo gwetogia nagochaya batabwati Bakigo ikomanye ebyonsi nkoeragire Echayo yomino ebyonsi nkoetabire Nochayo yomino ebyonsi nkoerabire Ebyonsi ngoetabire ogakimanya Obyonsi nkoerabire ogakinyora Ochigali ngoetachire Oinyora nyanegesicha Nasekiyo wekegekuba aye oyo mito Byosingo etabire ayenyora Byosingo etabire ayenyora Ekeningo etakere ayenyora Ekeningo etakere inyora enegesicha Abantu barakonyora bagochaya abamwabo Abantu barakonyora bagochaya abamwabo Ekero baseseniwe bachaya abamwabo Ekero baseseniwe bachaya batabwati Ekero banyorire bachaya batabwati Omunda goikenyore koerabi Omwena goikenyore koetabire amariko y'obobani aye manya. Korona naikwabereire korona omenyo bwao maikore nigo tokoboria wachakera China kwaranire ense engima oyogosoma amariko y'obobani aye manya. Obe ekerero ekenene ekerero ase ense engima amabeire abanetwe n'ababani ase amariko twayarorire maiso ebirage n'amakunya byabanetwe ase amariko twabirorire maiso marore. Korona naikwabereire korona omenyo bwao maikore nigo tokoboria wachakera China kwaranire ense engima oyogosoma amariko y'obobani aye manya. Korona naikwabereire korona omenyo bwao maikore nigo tokoboria wachakera China kwaranire ense engima oyogosoma amariko y'obobani aye manya. Korona yanyegeirie chinse chionsi pi yanyegeirie nonyana bagambi korona yanyegeirie amasomo ense engima yanyegeirie nonya n'ebigambo korona yanyegeirie chiobisi chinene yanyegeirie obosomi bwonsi korona yanyegeirie ebiasara ense engima yanyegeiye emisangerereko emisangerereko yogosasi marende yonsi pi yateneniwe korona yakanire nonyana makwanya. Korona naikwabereire korona omenyo bwao maikore nigo tokoboria wachakera China kwaranire ense engima oyogosoma Emarwaire ichoire emereria abaminto toremererie tosabe omonene noare. Bachingige chiachire emereria abaminto toremererie tosabe omonene noare. Ebachingige chiachire emereria abaminto toremererie tosabe omonene noare. Yohana akarora eng'iti egosoka korwa ase enyancha, na eng'iti eyio nigo yaetwe ribaga ri'okorama na eri'okorwania abachenu. Abanto bonsi mbayesasime otatiga abwo amarieta abarikire ase ebuku y'obogima. Oyore namato akoigwa, tiga aigwe. Buna birecha atemete Yeso goetera obonda na amaruoti y'ense, korende Yeso akabua birecha. Birecha boigo nagendererete gotema abange erio bamosasime, ase okobang'aina ne chibesa, chigari chingiya, ne chinyomba ebi bwango iga birasirwe. Bare negesio abwo bagosasima Omonene Nyasae oito, na abwo amarieta abarikire ase ebuku y'obogima y'Emanwa y'Eng'ondi. Haleluya! Amen. Birechosoire ase chinchera mobaso botuko nibireruboka banto bomonene barue bimwanso ase enchera yemebasokano ogoika sariga nebirerubioka ogoika ntubele naomenyete daraja mocha bosongo nobomenyo bwao birecha bono twakomanire ogoika sariga ebirero byoka ogoika ntulele naomenyete daraja mocha bosongo nobomenyo bwao birecha bono twakomanire. Illuminati, Birechasoka bono twakomanyire Birechang'anya korwa abana baito Birechasoka twakomanyire Illuminati, Illuminati, enchera yogosasima ebirecha. Abantu abange bamusirwe basoirororo, obe obe bono basire. Illuminati, Illuminati, enchera yogosasima ebirecha. Abantu abange bamusirwe basoirororo, obe obe bono basire. Endokwegena tochagosira Ekietigaretekegochina masabo Saba mono tomobuebirecha Ebienseye maene ngoetabire Endokwegena tochagosira Ekietigaretegusina masabo Saba mono tomobuebirecha Ebienseye maene ngoetabire Endokwegena tochagosira Ekietigarete Kenya yaitu n'amasabo Saba mono tomobuebirecha Ebienseye yominto ngoetabire. Endo kwegena tuchagosira. Ensemo yabo nenyanja yo. Nadia Hardware and Electricals neduka ekoonia ebinto bionsi bi'obwagachi, yaani all construction materials buna chisimiti, chichuma, emesumari na binding wires, plumbing materials mbabwate chitangi, waste pipes and all fittings, electrical accessories nchireo buna cables, bulbs, downlighters na consumer units, fencing materials babwate chipost, barbed wires na chain links, ase interior finishers nchireo paints, tiles, PVC ceilings, handles, locks na flush doors. Mbabwate boigo emachine yokomix chirangi. Nadia Hardware and Electricals nigo togotoka Kijauri na Keroka. Ase orosege rwa Kijauri ase bare kobwatani Keroka na Chebirate. Twakere esimi ase namba 0718 530 990. Main branch bono yaigoirwe ime y'omochie o Keroka ase ensemo ye ribwago. Mbarabare nenyagetari enene ya Keroka level 5, ebara enene ya Keroka Metamaywa. Twakere esimi 0715 553 775. Nadia Hardware and Electricals nao oranyore ebinto bionsi bi'obwagachi. Karibu sana. Chimboro chi'abanto abaina chiabeire chingwango. Chikanisa nao bare bakweroka abachenu bagosoka nechisese chiorosana ime yabo ching'encho chiabo chiabakana baichire ribero enda mwamu nobochenchi obwanchani tibabwati ime yabo ramokia maisabo bakorore ramokia maisabo bakorore kima. Igoro riao bayogosiereria moneno tebire incho togamberane ere no bwamabera nakwabere ebibe ere no bwamabera nakwabere ebibe. Chikoro chiabantabaiga chiabere chinkonu twasabire tatabantabaiga bakomanye bare na maisakorora tibarikorora bare na matakoigwa korende tibarikoigwa bare na maisakorora tibarikorora bare na matakoigwa korende tibarikoigwa. Ekegori eke kia bono, ekegori eke kia bono, ekegori eke kiangire omonene, yatugutire chinsa chiabo ase ogochati, yatugutire chinsa chiabo ase Facebook, ribaga riogosasima nogobeti gwoka, barine ribaga riogosasima omonene, babwati ribaga riokogenda ekanisa. Igoro riao bayogosiereria moneno tebire incho togamberane ere no bwamabera nakwabere ebibe ere no bwamabera nakwabere ebibe. Chikoro chiabantabaiga chiabeire chinkonu twasabire tatabantabaiga bakomanye bare na maisakorora tibarikorora bare na matakoigwa korende tibarikoigwa bare na maisakorora tibarikorora bare na matakoigwa korende tibarikoigwa. Chikoro chiabantabaiga chiabeire chinkonu twasabire tatabantabaiga bakomanye bare na maisakorora tibarikorora bare na matakoigwa korende tibarikoigwa bare na maisakorora tibarikorora bare na matakoigwa korende tibarikoigwa. Thank FM 102.0 Radio Toronto. Atotegerera twenzi Vuna FM. Atoseseni wamo twenzi. Tokuneke minero. Abantu ba Sodomu bagakora ebibe, abantu ba Sodomu bagakora ebibe, barabo bakamugecha omonene aligo, barabo bakamugecha omonene aligo, omonene agachika bamalaika baye, omonene agachika bamalaika baye, basaye omuchuria o Sodomu. Basaye omuchuria o Sodomu eliosire. Sodom, Yesu nkoiranare igana nebibetamero omonenuto gochare oya bachore baye gochare oya bachore baye baire igoro. Ase amatera amaya n'amatoereru. Kile kilichokufanya yawezekana, yote yawezekana. Amatera akugusigita. Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Majaribu ni kama moto. Ayonsi nigo ranyanyore ase omoroberi Ovuna Express. Kera rituko gochakera chinsa 5 chia botuko goika chinsa 11 chia mambia. Inyora nime ya Radio Vuna 102.0 FM. Tuseseniwe kerengaki. Radio Vuna. Radio Vuna. Minto mwenye gitinge litukuli lyanchirarire likuwayirira likuminyoka umutinyo 53 umwaka uyu 2026. Igituri ky'abasacha Men's Conference. Ine aye n'omusacha twakwariganire oche tusangamo ase omoriko bene o Men's Conference ase turanywore ribaga rigokwanera amakongo togwetera buna abasacha okwagachana chinkoro konyora obosemia bwa bene korwa ase abamanye nabo igo konyora esegeto y'obogima eri ne ribaga riogwesomia kobweni gwake birengererio gokina kemoika nabo igo kwagachwa buna omosacha bwekene ebesa yokwerikia ne chishiringi chimisano chioka akana gwetera ePayPal number 552800 e account number nigere 103103 enekierieta Radio Vuna tobaisa kogosa ribaga eri rieng'encho riogochenchia obogima bwao. Umutinyo 53 umwaka uyu 2026. Erikie mapema Radio Vuna toseseniwekera engaki. nikate kiu. Imekuwaje wewe Myahudi waniomba maji? omotori omwanya bantu Nigo twachire kumusasima Mayare omotori omwanya bantu Nigo twachire kumusasima Banga bangaini koromoja Bagacha Yerusalemu bakoboria Mayare omotori omwanya bantu Nigo twachire kumusasima. Basirire abamura abwo, bono omong'ina oyo iga Naomi atigarete ore amo nabarabwo babere. Omong'ina oyo iga kare nobokong'u obonene, akanacha ekiina gi'okoirana enka yabo boronge. Baminto bane buna abateri aba batereire ase amang'ana ande bataratera, nigo agoteba iga, ng'a kanachire ekiina koirana gochia ase enka yabo bono, akamanya gokana tarokwa Naomi, ekiagera nigo anyorete obokong'u obonene. Agateba ekero abamwabo bachia komorora, tiga akamotebia Naomi, Ominto ochire. Ee mwanyabanto, mwang'ainikire kegima, timomanyeti ng'a gose amakweri naro ororo. Nigo okonyora omonto akwe iga are ekero are buya, oteba inche tingokwa. Bono tiga ngokwa ngotebie ominto, amakweri nigo are ororo nigo are gesieri na monwa. Ne rituko ritaraika ne chinsa, nigo orarangerigwe ekero kende gionsi. Tiga ngotebie ng'a onchoka, otooreke kegima, erinde ocheneke imeo ase enkoro yao, erinde nario orache kogenda igoro. Onye gokwegara ominto, namari obwate, gose kende gionsi obwate, nigo oranyare gosirana kero kia naende ogende iga aria Kusumuni. Ase igo abaminto bane, nigo nkobaraneria ase rituko ria rero monyare gotooreka kegima, erinde nario morache kogenda Paradiso. Oh, haleluya! Nadia Hardware and Electricals neduka ekoonia ebinto bionsi bi'obwagachi, yaani all construction materials buna chisimiti, chichuma, emesumari na binding wires, plumbing materials mbabwate chitangi, waste pipes and all fittings, electrical accessories nchireo buna cables, bulbs, downlighters na consumer units, fencing materials mbabwate chipost, barbed wires na chain links. Ase interior finishers nchireo paints, tiles, PVC ceilings, handles, locks na flush doors. Mbabwate boigo emachine yokomix chirangi. Nadia Hardware and Electricals nigo togotoka Kijauri na Keroka. Ase orosege rwa Kijauri ase bare kobwatani Keroka na Chebirate. Twakere esimi ase enamba 0718 530 990. Main branch bono yaigoirwe ime y'omochie o Keroka ase ensemo ye ribwago. Mbarabare nenyagetari enene ya Keroka level 5, ebaara enene ya Keroka Metamaywa. Twakere esimi 0715 553 775. Nadia Hardware and Electricals nao oranyore ebinto bionsi bi'obwagachi. Karibu sana. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Ndiyo Baba, wewe ni Mungu mwenye enzi na mamlaka yote. Wewe ndiye hufunga na kufungua milango, na mlango ulioufunga Baba, hakuna yeyote awezaye kuufungua, na ule mlango unaofungua hakuna yeyote awezaye kuufunga. Sasa Baba, ninakusihi ukapate kuufungua mlango uliofungika mbele ya mtumishi wako kwa utukufu wa jina lako. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Nakumbuka Baba, mtumishi wako Petro alipohubiri injili yenye nguvu na uweza, wakachomwa mioyo yao, wakamkamata na kumweka gerezani wakisubiri kumuua. Lakini Bwana, kwa mkono wako wa nguvu ukamtuma malaika wako na kumtoa Petro gerezani, na milango ya gereza ya chuma ikajifungua yenyewe mbele zake. Vivyo hivyo Baba, ninakusihi ukaufungue mlango uliofungika mbele ya mtumishi wako kwa utukufu wa jina lako. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Kuna mtu Baba anangojea Ameomba kwa muda mrefu na kulia, lakini bado milango imefungika mbele yake. Sasa Baba, ninakusihi kwa neema yako na rehema, ukapate kufungua mlango uliofungika mbele ya mtumishi wako kwa utukufu wa jina lako. Baba, nifungulie mulango, Baba, nifungulie mulango, Baba, nifungulie mulango uliofungika. Baba, nifungulie mulango, Baba, nifungulie mulango, Baba, nifungulie mulango uliofungika. Baba, nifungulie mulango, Baba, nifungulie mulango, Baba, nifungulie mulango uliofungika. Tafakari upendo, upendo wa Mungu. Anatupenda wanadamu, nasema upendo, upendo wa Mungu. Anatupenda wanadamu, tafakari mapana, mapana ya pendo. Yapita kina cha bahari, nasema upendo, upendo wa Mungu. Anatupenda wanadamu, hata ukichafuka kiasi gani pendo li pale pale. Hakuna dhambi asiyoweza kusamehe, pendo la ajabu. Upendo hauna kipimo, anatupenda sote, anatupenda watoto wake, Mungu anatupenda. Tafakari upendo, upendo wa Mungu, anatupenda wanadamu. Nasema upendo, upendo wa Mungu anatupenda wanadamu. Tafakari mapana, mapana ya pendo yapita kina cha bahari. Nasema upendo, upendo wa Mungu anatupenda wanadamu. Twiga na urefu wake msituni si kama mwanadamu. Chui na uzuri wa madoa yake si kama mwanadamu. Tausi na uzuri wake si kama mwanadamu. Anatupenda watoto wake, Mungu anatupenda. Tafakari upendo, upendo wa Mungu anatupenda wanadamu. Nasema upendo, upendo wa Mungu anatupenda wanadamu. Tafakari mapana, mapana 2.0 Radio Atotegerera twenzi Vuna FM. Atoseseni wamo twenzi tokuneke minero. 102.0 FM. Kila rituko Jumapili chake mambi yao asokonyera amasisinia achunchukire miye mambi ngiyo Jumapili inyura ngochakire chinsa 12 chili mambia goika chinsa 4 chili mambi. Yesu Kristo ndilo jibu la kweli. Boka mambya, mambya chuni, Ase entunda entang'ani nonyore amatera y'ogosesenia na komanyigwa korwa ase Ebibilia. Na bono ase entunda ya kabere nonyore ribaga ri'okobwatoka ekebungo, okoina nomoyo, obosemia, boigo nonyore ribaga ri'okomoakera Nyasae ng'a mbuya mono ase aria agokoreire. Nase entunda ya gatato ase omoroberio otorimanye ring'ana, nase entunda y'omoerio noimanye amange korwa ase abateri ao ao amo ne chikwaya ao ao ime na isiko ya gusii. Mambia engiya Jumapili, nyora amasesenia achunchugire. Ametuletea kweli uzima. 102.0 FM. 102.0 FM. Kira rituko ria Jumapili chaka emambia yao ase okonyora amasesenia achunchugire. Miya emambia engiya Jumapili. Inyora ngochakera chinsa ikomi na ibere chirimambia goika chinsa enye chirimambia. Yesu Kristo ndilo jibu la kweli. Boka mambia, mambia chuni. Ase entunda entang'ani nonyore amatera y'ogosesenia na komanyigwa korwa ase Ebibilia. Na bono ase entunda ya kabere nonyore ribaga ri'okobwatoka ekebungo, okoina nomoyo, obosemia, boigo nonyore ribaga ri'okomoakera Nyasae ng'a mbuya mono ase aria agokoreire. Nase entunda ya gatato ase omoroberio otorimanye ring'ana, nase entunda y'omoerio noimanye amange korwa ase abateri ao ao amo ne chikwaya ao ao ime na isiko ya gusii. Mambia engiya Jumapili, nyora amasesenia achunchugire. Ametuletea kweli uzima. 102.0 FM. Emambia engiya Ejumapili yachakire boka. Viumbe vyote vinakuabudu Yesu. Sifa. Yesu. Viumbe vyote vinakuinua Yesu. Sifa. Viumbe vyote vinashangilia Yesu. Sifa. Yesu. Viumbe vyote vinakurukia Yesu. Mesia. Wewe. Viumbe vyote vinakuinua Yesu. Wewe. Wewe. Ndege angani wanashangilia Yesu. Sifa. Bwana. Mimi ni nani nisikurukie Yesu? Yesu. Mimi ni nani nisishangilie Yesu? Yesu. Bwana. Emambia ya ejumapili ya chakire boka. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau.